Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 5. mars 2019. Forseti vill minna á að frummælendur fá í dag 15 mínútur. Eins og á síðasta fundi. Þá gengið til útsendrar dagskrár. Fyrst til umræðu ný starfsemi sem heldur utan stuðningsþjónustu á vegum velferðarsviðs, samanber 3. lið fundargerðar velferðarráðs frá 7. febrúar 2019 að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Fyrst til að taka til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mér fannst mikilvægt að fá að ræða þetta mál, þetta mikilvæga mál hér í borgarstjórn, þó að það sé í rauninni samþykkt og þetta þar af leiðandi bara umræða. En við samþykktum í byrjun febrúar eins og forseti kom inn á að setja á stofnun nýtt samstarfsnet í Reykjavíkurborg til þess að styrkja enn frekar stuðning við börn og fjölskyldur í borginni. Við erum að huga þá sérstaklega að fötluðum börnum, börnum og ungmennum sem búa við erfiðar félagslegar aðstæður, börn sem að glíma við hegðunarvanda og annað slíkt. Og já, fátt nú mikilvægara en það. Þar sem að tillagan upphaflega var lögð fram hér í borgarstjórn á síðasta ári, þá fannst mér bara mikilvægt að við kæmum með þetta hérna inn og fengjum þá kannski smá umræðu meðal borgarstjórnar í hvaða átt við erum að þróa þessa mikilvægu þjónustu. Og hvort sem að það kemur fram hér eða síðar, komin til fulltrúa í velferðarráði, þetta eitthvað sem að mér finnst að öll borgarstjórn eigi að geta sameinast og staðið mynduglega að. Og svo hefur það reyndar alveg verið. Ég vildi gjarnan sýna ykkur hvaða starfsemi velferðarsviðs við erum að tala Sem sagt, við erum í rauninni að fjalla þessar efstu 3 einingar, skólaþjónustuna, barnavernd og stuðningsþjónustuna. Þar sem við erum að tala í dag auðvitað fyrst og fremst stuðningsþjónustan, en auðvitað tengist þetta allt saman. Þetta tengist líka þeim breytingum sem í gangi eru á skólaþjónustunni og þetta tengist líka fyrirætlunum okkar að gera framkvæmdaáætlun í barnavernd. Þannig að við séum að ná svona heildstætt utan fjölskyldunar og börnin í borginni sem á því þurfa að halda. Stuðningsþjónustan, þetta auðvitað ekki kannski nýtt, þetta auðvitað búið að vera að þróast svolítið lengi. Ég flutti eins og við munum hér örugglega öll vonandi tillögu í október á síðasta ári, en við erum auðvitað búin að vera að vinna í þessu miklu lengur en það. Þetta hófst í rauninni á síðasta kjörtímabili. Við sáum að það var bið eftir stuðningsþjónustu sem okkur fannst óviðunandi. Við settum inn aukið fé, settum inn 100 milljónir til viðbótar inn í málaflokkinn og það breytti ekki svo rosalega miklu. Við í rauninni ákváðum að setja sérstakan fókus í velferðarráði í lok síðasta kjörtímabils á börn og ungmenni og á það hvernig við getum mætt þeirra þörfum betur. Við fengum fyrirtæki sem heitir Naskur til þess að gera stöðumat á þjónustunni. Við fengum Capacent og RR-ráðgjöf til að gera úttekt á barnavernd og við höfum reynt að standa þessu eins faglega og mögulegt á allan hátt. Við auðvitað fyrst og fremst kannski unnið með bæði notendum þjónustunnar og auðvitað starfsfólkin okkar og öllum þeim sérfræðingum sem þar eru. Þannig að ég setti upp þannig að þið sjáu að þetta verið heilmikinn undirbúning og fæst af þessu hefur verið kannski akkurat velferðarráð unnið þó við höfum sjálfsögðu fylgt þessu fast eftir og fólk úr öllum flokkum í rauninni alveg sammála mikilvægi þess að við stöndum vel að þessari þjónustu. Það var til dæmis eftir það að við tókum þessi ákvörðun í borgarstjórn í október var haldinn mjög stór og fjölmenn fundur þar sem var farið í alls konar greiningar og þær tillögur sem útkomu miðast svolítið út frá útkomin af þeim fundi meðal annars og auðvitað þeim greiningum sem lágu fyrir. Ef ég kannski fer aðeins í stöðuna
þá það ekkert launungamál að við erum að þjónusta mikið af fólki. Við erum að þjónusta yfir 1000 fjölskyldur á ári hverju, sem frábært. Við viljum að allir sem að þurfa stuðning eða aðstoði eitthvað komi til okkar. En það engu að síður fólk sem hefur þurft að bíða eftir stuðningi og í svona allri þjónustu við börn og barnafjölskyldur mikil áhersla á það núna að fólk þurfi ekki að bíða. Félagsráðgjafar héldu sína árlegu ráðstefnu hér á dögunum í febrúar, þar sem að yfirskriftin var einmitt börnin geta ekki beðið. Og ef börnin geta ekki beðið, þá geta fjölskyldunar heldur ekki beðið. Og þess vegna höfum við lagt svona mikla áherslu á þetta. Og teljum að með þessari breytingu sem við erum að leggja til, getum við í rauninni þjónusta fleiri fjölskyldur með þessum skipulagsbreytingum. Það líka ákveðin svona kannski breyting á þjónustunni að við erum kannski í meira mæli að horfa á þetta sem stutta, fljóta, öruggan stuðning. Við erum að koma inn með valdiblandi hætti og kannski bregðast við, ekki setja barn á bið eftir því að fá sálfræðilega greiningu endilega á sínu vanda strax, heldur reyna að koma inn og styðja barnið og fjölskylduna með það sem þarf. Hér sjáum við kannski aðeins metri svona greiningu á hvaða þjónusta, stuðningsþjónusta við fötluð börn. Þið sjáum að þar auðvitað færri. Og að þessi tillaga sem að við í rauninni komum okkur niður á samþykktum í borgarstjórn á síðasta ári var auðvitað að við myndum fókusera á þjónustuna sem fyrir þá reyndar yngri en 18 ára, þó þessi glæra sig fyrir 20. Þannig að áskorunina sem við stöndum frammi fyrir í rauninni og ástæðan fyrir að við höfum lagt svona mikla áherslu á þetta auðvitað bæði það að við erum að tala um lögbundna þjónustu sem að við eigum að veita eins hratt og örugglega við getum. Við viljum gera það, við erum með þjónustustefnu Reykjavíkurborgar, það stefnan okkar að veita snögga og góða þjónustu, aðgengilega þjónustu og við viljum líka að starfsumhverfið sem að starfsfólki okkar vinnur í sé aðlaðandi og gott og það var kannski eitt af því sem kom svolítið út úr þessum greiningum að það eru gríðarlega margir starfsmenn í litlu starfshlutfalli. Þannig að með þessum breytingum vonumst við til þess að geta ráðið fleiri starfsmenn í fullt starf og einhvern veginn svona náð samlegar áhrifunum á milli hverfa og það var í rauninni bæði niðurstaða NASKs ráðgjafarinnar og hjá ráðgjöf og Capacent. Það voru allir sem að lögðu í rauninni þetta til að það væri mikilvægt að það væri samræmt alla borgina, hvaða stuðning við erum að veita og að það væri einhver sem hefði yfir það yfirsýn. Þannig að tillagan í sjálfu sér sú að við gerum þetta í 2 áföngum. Við í rauninni komum á fót núna, bara hefjum það á þessu ári að koma á fót stuðningsþjónustu fyrir börn og tökum inn í það alla þjónustu við börn, bæði fötluð börn og ófötluð börn. Við erum ekki að tala um að flytja starfsmennina eða starfsemina á einn stað, það mjög mikilvægt. Við erum að tala um að mynda í rauninni samstarfsnet borgina og sem mest af þjónustunni sé veitt í samræmi og í samvinnu við skólaþjónustuna og aðra félagsþjónustu sem veitt í þjónustumiðstöðunum og út í hverfunum og á vettvangi þar sem að börnin og fjölskyldirnar eru. Við sjáum fyrir okkur að byrja í rauninni í ár og svo verði svona kannski fyrsta starfsár almennilega þessara þjónustu verði á næsta ári. Við erum ekki að leggja til aukið fé að þessu inn í þetta núna. Við erum einfaldlega að upplýsa hér það að við höfum ákveðið að breyta þessu svona. Við munum auglýsa eftir framkvæmdastjóra sem að mun síðan leiða vinnuna sem framundan Til þess að fara eins yfir hvað inn í þessari þjónustu, þannig að allir viti hvað við erum að tala þá erum við að tala mjög fjölbreytta þjónustu. Stuðningsfjölskyldur, þar einmitt reyndum við að grípa til aðgerða á síðasta kjörtímabili með að hækka verulega laun þeirra sem að taka að sér að vera stuðningsfjölskylda.
Þar eru núna fjöldi, nærri 200 börn sem eru með stuðningsfjölskyldu í Reykjavík og það þjónusta sem veitt á grundvelli laga þjónustu við fatlað fólk. Við erum auðvitað að tala liðveislu sem svona stuðningur til samfélagsþátttöku. Þetta í rauninni heitir allt stuðningsþjónusta núna í nýjum lögum félagsþjónustu en til þess að glögg borgarfulltrúar átti svona á hvað ég að tala þá ákvað ég að taka þetta saman. Við erum líka að tala helgar skammtímavistun sem mikilvæg fyrir sum börn sem það eingöngu veitt helgar og þetta svona í formi hópastarfs sem byggt á svona félagslegum grunni þar sem verið að efla fólk í hóp til samskipta og félagslegra þátttöku. Við erum með stuðningin heim sem gríðarlega mikilvægt og var einmitt farið yfir á fundi velferðarráðs sem stuðningsþjónustu sem við heldum í upphafi þessa árs. Þetta oft í stuttan tíma fær fólk stuðning heim við það sem þarf. Það getur verið einhvers konar stuðningur við að setja mörk, aga, vakna á morgnana, hvað sem fjölskyldan þarf fær hún stuðning við að koma á. Fengum við mjög skemmtilega sögu þetta á sem opna fundi velferðarráðs sem stuðningsþjónustu. Tilsjón og persónulegur ráðgjafi, það líka undir þessu. Þar eru árið 2018 voru það 192 börn og unglingar og 90 fjölskyldur sem fengu þjónustu í gegnum með tilsjón og persónulega ráðgjafa. Við erum líka að tala dvöl í unglingasmiðjunum. Það eru tvær, ein í Breiðholtinu og ein í miðbænum. Það fengu 40 börn þjónustu á árinu 2018 og þetta fyrir ungmenni á aldrinum 13 til 18 ára og hefur virkað mjög vel fyrir einmitt félagslega einangru börn sem hafa orðið fyrir einelti, eru með þunglyndi, kvíða eða einhvern nátt þurfa styrkingu og stuðning í félagsleg samskipti. Nú svo erum við að tala öll námskeiðin sem við höfum verið að efla kannski enn frekar og það þessi foreldrafærni. Það auðvitað stóri hlutin af þessu að við foreldrar kunnum það að vera foreldrar og þessi PMTO og PMT námskeið hafa einfallega sannað sig virkilega og ég get mælt með því að ef borgarfulltrúi vilja kynna sig betur að þá líka sagt betur frá þeim á opnum fundi velferðarráðs sem við heldum og það komu það líka foreldrar sem hefðu reynslu af þessu. Klókir krakkar, mér líður eins og ég hugsa sem fræðsla fyrir börn með kvíða og depurð, fjörkálfar sem fyrir 8 til 12 ára og svo framleiðis. Við sjáum fyrir okkur að allt þetta verði inn í þessum fyrsta áfanga. Við í rauninni skiljum þá eftir, ef svo má segja, þá þjónustu sem fyrir börn sem eru þessi svona vistun utan heimilis, þar sem það eru svona svolítið stóra rekstrareiningar. Við vildum einhvern veginn byrja á að horfa á samstarfið og netið og þjónustuna heim og á vettvangi og setja það í forgang og setjum þá þennan rekstur á þessum utan heimilis kjörnum inn í seinni fasa og við gerum ráð fyrir því að það þurfi inn á 5 ára áætlun næst þegar við ræðum fjármálin að gera ráð fyrir þessari þjónustu. Það ekkert víst að hún verði endilega dýrari en við viljum gera hana aðgengilegri, opnari, rafaðu umsagnaferli og viljum flagga því að það getur vel verið. Markmiðin eru þá bara einfaldlega þessi. Við viljum í rauninni setja fjölskylduna í fókus í Reykjavíkurborg. Við viljum að allar fjölskyldur í Reykjavík vita af því að þær geta leita til þjónustumiðstöðvar, námsráðgjafa í skólanum, kennara, þess sem að þeim best hugnast í hverfinu til þess að fá heildræna þjónustu. Við viljum að hún komi fljótt, hún á að vera góð og örugg, hún á að vera samræmd í allri borginni þannig að þú getur gengið að því vísu. Við viljum meta árangurinn af þessu og sníða hann út frá þörfum hvers og eins. Við viljum ekki einhvern veginn bara setja upp eitthvað sem á að keyra, heldur meta árangurinn með notendum auðvitað og starfsfólkinu okkar. Við viljum efla samstarf við aðra sem eru að veita þjónustu innan borgarinnar sem og utan borgarinnar og þar eru við kannski ekkert síður að tala
önnur svið og þá kannski nefni ég ekki síst skólafrístundasvið eða íþrótta- og tómstundasvið til þess að taka betur utan börnin og fjölskyldunar í borginni. Og þannig erum við auðvitað líka svolítið að styðja við og styrkja þetta frumkvæði og nýsköpun og þróun í þjónustu sem að við viljum að starfsfólki okkar hafi tækifæri til þess að standa að og gera. Þannig að bara stutt til þess að ramma þetta inn, þá þetta tímalínan, þetta í rauninni sá hluti sem búinn. Við segjum að við höfum byrjað hérna í júní, desember 2017 með þessi samráði, stöðumati 2018 og núna erum við í rauninni komið þessa tillögu og framundan þá í rauninni, já, við erum búin að kynna þetta, við erum búin að samþykkja og framundan þá í rauninni þessir þættir sem eru þessi praktíski undirbúningur, ráðning, framkvæmdastjóra og svo bara fara af stað. Og ég vona það að við getum staðið þétt á bak við þetta, allir borgarfulltrúar, því að börnin okkar og fjölskyldunar í borginni þurfa á því að halda. Ég held að verði bara mjög góð skilaboð frá okkur í ráðhúsinu að sameinast það að þetta sé eitt af okkar forgangsatriðum, að börn sem að upplifa eða fjölskyldur sem upplifa sig einhverju vanda, að við séum virkilega að hlusta á það sem að þau hafa sagt okkur, sagt borginni og við ætlum að bregðast við. Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarfulltrúar og áheyrendur. Við viljum náttúrulega öll vanda til verks í þessum málefnum og hér verið að boða miklar og stórar skipulagsbreytingar og það jákvætt að sjá að það metið sem svo að þetta leiði til aukinnar yfirsýnar yfir þjónustu þarfir og jafnræði í veitingu þjónustunar. Og það gott að sjá að með þessu verið að vinna því að einfalda aðgengi foreldra að þjónustu og upplýsingum sem að mér skilst að sé stór áherslu þáttur í þessari tillögu. Og tillagan gengur út á að þjónusta við börn og barnafjölskyldur verði skipulögð og veitt út frá einni starfseiningu sem vinnur þvert á borgina og í nánu samstarfi við þjónustumiðstöðvar og barnavernd. En svona eftir kynningar sem við höfum fengið og eftir því að hafa íhugað þetta betur að þá bara verði ég dálítið að viðurkenna að ég hef kannski dálítið hlaupið á mig með því að samþykkja þetta í velferðarráði án þess að ræða veikleikana sem að gætu mögulega komið fram og eru kynntir með þessu fyrirkomulagi og það margt það sem maður hefur áhyggjur af. Þar stendur í minnisblaði með tillögunni áskoranir og sem að gætu komið fram og þar eru veikleikar nefndir með leyfi forseta sem geta þá verið tengslarof við starfsmenn þjónustumiðstöðva, fjarlægð frá starfsumhverfi og nærumhverfi, flóknar að nýta úrræði í nærumhverfi, staðarþekking nýtist ekki eins vel, hugsanlega minni viðbragðsflýtir í þjónustu, dregur úr þverfaglegu samstarfi innan þjónustumiðstöða, starfsmenn þurfa að fara langar vegalengdir til að veita þjónustu og aukin yfirbygging á kostnað fjármagns í grasrótina, tilvitnun lýkur. Og ég veit að þetta sett fram sem hluti af þessu svót mögulegir veikleikar sem að gætu sprottið fram sem við þurfum þá bara að vera meðvituð En þetta eru mikilvæg þættir sem að ég tel að við getum alls ekki glata þegar við byggjum upp starfsemi þessarar mikilvægu stuðningsþjónustu og ég veit að þetta sett fram til að leitast við að einmitt bæta hlutina en maður hefur áhyggjur af því að ef þessir veikleikar verði að veruleika þetta sé þá ekki besta uppsetningin á veitingu þessarar mikilvæga þjónustu og það sem maður óttast kannski helst aukin miðstýring og miðlægt vald sem gerir það þá kannski meðal annars að verkum að þjónustu miðstöðvarnar og þeir sem starfi þar kannski
glati sínu rými til þess að skapa og þróa hlutina áfram og vinna með nýjar hugmyndir eða verður svona of mikil stöðlun í veitingu þjónustunnar. Og það auðvitað gríðarlega mikilvægt að þetta sé allt samrýmt og allir fái sömu þjónustu. En maður svona hefur áhyggjur af því að það sé verið að færa dálítið valdið frá þeim kannski sem að veita þjónustuna dagsdaglega og þeirra sem að koma til með að mögulega móta hvernig hún veitt. Og svona eða eitthvað sem að við sósíalistar leggjum áherslu á og í trúi borgarstjórn að færa svona valdið til borgarbúa, til fólksins, til þeirra sem að nýta þjónustuna. Þannig að ég hef áhyggjur af þessu og vil svona við færum þjónustuna nær fólkinu en ekki fjær. Þannig að það eru þessir veikleikar sem eru nefndir í þessu minnisblaði sem ég finnst að við þurfum að ræða hér þegar borgarstjórn samankomin. Og svo vildi ég bara svona varpa fram þeirri spurningu inn í þessari umræðu hvort að það sé dæmi hvernig þetta virkar erlendis og þá helst einmitt í þá svona stofnunum sem veita þessa þjónustu af því fyrir mér þá virkar þetta dálítið svona mjög mikið eins og markmiðasetning fyrirtækja og mér finnst mikilvægt að við séum að skoða þetta í samhengi við þjónustu þarfir fólks sem eru oft í mjög viðkvæmri stöðu. Takk fyrir. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarfulltrúar, já, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir las upp veikleikana í SWOT-greiningunni sem gerð var. Ef ég les upp styrkleikana, þá var það aukin yfirsýn við þjónustuþarfir, jafnræði þjónustunni milli barna, sama þjónusta allstaðar, samræmt gæðaviðmið og árangursmat, betri nýting fjármuna, þjónustan sett upp á hærra plan, fleiri fá þjónustu, biðlistar styttast, meiri sveigjanleiki, aukin fagmenntun starfsfólk, sérhæfing, áhersla á starfsfólk, ráðningar, handleiðsla og stuðningur og starfsfólk fær hærra stöðuhlutfall. Þannig að þetta rauninni styrkleikarnir sem að borgarfulltrúi Sanna Magdalena las upp veikleikana í sömu SWOT-greiningu. Þessi SWOT-greining var meðal annars ástæða þess að ákveðið var að mynda ekki eina starfsstöð, að færa fólkið ekki af þjónustumiðstöðunum, þannig að það verður ekki tengslarófið starfsemi þjónustumiðstöða, það verður ekki fjarlægð frá samstarfsaðilum, þar sem að starfsfólki verður ennþá staðsett í hverfunum. Það verður í rauninni ekki flóknara þá að nýta úrræðin í nærumhverfinu þar sem að staðarþekkingin helst. Við munum þannig halda viðbragðsflytinum. Við viljum ekki draga alls ekki úr neinu þvegfalli og samstarfi innan þjónustumiðstöðuna, þannig að þeim veikleika var líka mætt með því að hafa starfsfólki í hverfunum og starfsmenn þurfa þá ekki að fara lengri vegalengdir heldur en þeir hafa þurft og yfirbyggingin ekki meiri. Þannig að svona greiningar, SWOT-greiningar eru nefnilega mjög gagnlegar þegar maður að gera svona, því að annars það sem að fyrst við horfum mikið á var einmitt hvernig Stokkhólmur hefur verið að vinna að þessu og þau fóru í það að gera eina svona staðsetningu fyrir þjónustumiðstöð þar sem að börn og fjölskyldur geta komið en við ákváðum sérst að halda þessu áfram út frá SWOT-greiningunni. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Við erum hér að fylgja eftir mjög umfangsmikilli vinnu og metnaðarfullri við endurskipulagningu á þjónustu sem skiptir íbúa í borginni miklu máli. Mér finnst við kannski ættum að fókusera á það, alla sem eru að nýta stuðningsþjónustu og í þessum fyrsta áfanga börn sem nýta stuðningsþjónustu og foreldra þeirra. Hverfavæðing þjónustu borgarinnar á sér talsvert langan aðdraganda og orðið nokkra áratuga gamalt verkefni sem byrjaði með tilraun upp í Grafavogi á sínum tíma. Þar sem verið að færa þjónustuna nær íbúanum.
Ég hef verið talsmanneskja þess að íbúar geti sótt sér þjónustu í nærumhverfi, hvort sem það eru leikskólar, skólar, velferðarþjónusta eða önnur hverfatengd þjónusta. Það sem hefur síðan einhvern veginn gerst í framkvæmdinni það að hvar eitthvað starfsfólk með skrifstofu eða hver hefur titilinn deildastjóri eða framkvæmdastjóri og svo framvegis, hefur í gegnum árin skipt meira máli varðandi hverfisvæðinguna heldur en aðgangur íbúa að þjónustu. Og það mín skoðun að það sé miklu auðveldara fyrir starfsfólk að flytja sig á milli staða til að þjónusta íbúa þar sem þeir búa, heldur en fyrir íbúa að færa sig á milli starfsstaða borgarinnar til að hitta starfsfólkið. Þetta að mínu mati tímamóta vinna fyrir margar sakir. Hún átti sér langan aðdraganda. Mig minnir að ég hafi komið sem varamaður í velferðar fyrsta skipti í kringum 2007 og þá var verið að ræða vandamálin við það að vera með misræmi í stuðningsþjónustu eftir hverfum. Ekkert gerðist síðan í svolítið langan tíma og fólk var í vandræðum með þetta, þannig að það virðist oft vera ansi ósamræmanleg markmið, eins og kom fram áðan í yfirferð bæði borgarfulltrúa Sönnu Magdalena Mörtudóttur og borgarfulltrúa Heiðu Björg Hilmisdóttur þær kröfur að veita þjónustuna sem næst íbúum og þær kröfur að miðlægt þjappa saman fólki á skrifstofur. Núna búum við bara við svo góða tækni að við höfum ágætis samgöngur og tölvupóstfjarskipti og síma og fólk getur unnið svona hér og þar bæinn og fært sig á milli. Þannig að gamla skrifstofan orðin kannski svolítið barn síns tíma eins og vinnuaðstaða borgarfulltrúa ber merki. Og það sem kannski stærst í þessu að þarna verið að samhæfa kröfuna það að íbúar borgarinnar fái sambærilega þjónustu óháð því í hvaða hverfi þeir búa og að þjónustan sé veitt í nærumhverfi íbúa. Ég hérna mjög stolt af þessari vinnu. Mér þykja þetta metnaðarfull og flott markmið, þó að það sé að sjálfsögðu ýmislegt þarna sem að beri að varast eins og fram kemur í þeirri úttekt sem var gerð á þjónustunni og var ítarleg og vönduð, að þá eru líka fjölmörg tækifæri. Og þess vegna skiptir máli að þegar að farið í breytingar að árangurinn sé metinn reglulega og farið yfir allt sem verið að breyta og aðlaga því að þörfum raunveruleikans. Þannig að þó að það sé hafin þessi vegferð þá finnst mér vera inn í tillögunni rými til að endurskoða og laga það sem þarf að laga til þess að tryggja íbúum þjónustu við hæfi í nærumhverfinu. Þannig ég ætla bara að gerast svo frökk að hér í pontu óska borgarbúum til hamingju með þessa tillögu. Ég held að hún verði bara nokkuð góð fyrir þá sem eru að nýta sér þessa þjónustu og við sem eigum að fylgja þessu eftir, það fyrst og fremst okkar verkefni að sjá til þess að markmiðin sem sett eru fram í þessu náist og að verkefninu sé alls ekkert lokið á innleiðingafasanum, heldur sé það eiginlega bara svona rétt að byrja. Takk fyrir mig. Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Hvert hlutverk sveitarfélags? Hvaða hlutverki gegnir Reykjavíkurborg, borgarstjórn og starfsfólk borgarinnar?
Þessara spurningu spurðum við þegar farið var af stað við að innleiða þjónustustefnuna eða notanda með nálgun í þjónustu. Og í grunninn svarið einfalt. Hlutverk Reykjavíkurborgar að veita borgarbúum lögbundna þjónustu og við það bætast svo ýmis verkefni sem vissulega ekki lögbundin en gera borgina skemmtilegri, samkeppnishæfari og eftirsóknari stað til að búa á. En í dag erum við hins vegar að ræða lögbundna þjónustu. Þjónustu við fötluð börn og fjölskyldur þeirra. Og skipulag samstarfsnetsins sem hér lagt til byggir á 3 lykilstoðum. Á þjónustu, á mannauð og þróun og nýsköpun. Og raunveruleikin sem við búum við í dag í stöðugri þróun. Hann rauninni síbreytilegur og kannski sem betur fer. Og hann hefur örugglega alltaf verið það þessi blessaði samtími. En tækninni fleygir fram og aðgengi að upplýsingum eykst og örar breytingar verða á framboði eftirspurn og þjónustu og þannig mætti lengi telja. Við hér í borginni höfum metnað til að vera í farabroddi. Reykjavíkurborg höfuðborg landsins á einfaldlega að vera fremst í flokki þegar kemur að góðri þjónustu við fatlað fólk og allt fólk, alla íbúa borgarinnar. En í dag erum við að tala stuðningsþjónustu fyrir fötluð börn og fjölskyldur þeirra. Við viljum vera leiðandi í rafrænum lausnum og skýrum þjónustuviðmiðum. Og við viljum mæta þörfum fatlaðs fólks og fækka skrefum og stytta bið og þetta þekkjum við. Og mér langar að fara aðeins svona í þessa áhugaverðu svótgreiningu og kannski setja þetta svolítið í svona samhengi við þessar notendamiðuðu nálgun sem við viljum og erum á fleygiferð í að þróa og hanna og innleiða. Það áhugavert að þegar talað ógnanir í svótgreiningunni þá meðal annars pólitískur áhugi sveiflukendur. Og það þess vegna mikið fagnaðarefni hér að við séum að gera breytingar til framtíðar. Varaborgarfulltrúi Elín Oddný kom inn á það að þetta væri búið að vera lengi í undirbúningi og það ýmislegt búið að gerast á pólitíska sviðinu. Þess vegna skiptir verulegu máli að horfa til langs tíma, skipuleggja hann að þróað kerfi sem miðar að notendamiðrar þjónustu fyrir fatlað fólk og fjölskyldur þeirra, þannig að pólitískur áhugi sem getur verið sveiflukendur að hann hafi þar ekki áhrif. Það annað sem áhugavert inn í ógnunum og það samkeppni starfsmenn. Ég held einmitt að þetta umhverfi sem erum að fara í núna með þessari tillögu sé gríðarlega áhugavert þegar kemur að samkeppni starfsmenn. Hér verið að leggja til eins og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir fór yfir áðan, verið að leggja til stærra starfshlutfall. Það hefur áhrif á það að það verður auðveldara að fá inn fagfólk sem að byggir upp góðan þjónustugrunn fyrir þennan þjónustubasa. Og þetta gríðarlega áhugaverð þróun sem við erum að sjá. Hún gerðist í málefnum heimaþjónustu og heimahjúkrunar fyrir mörgum árum síðan og komu upp fagstéttir sem í dag eru grunnurinn að góðri þjónustu í þeim málaflokkum og grunnurinn að þróun þar líka. Það ýmsir styrkleikar eins og komið hefur fram, góð fagleg þekking og innsýn í þarfir borgarbúa. En það sem ég finnst áhugavert í dag að sjá gríðarlega mikinn áhuga hjá velferðarsviði til þess að taka þessa þjónustu áfram, vera í nýsköpun og þróun og ekki síst að tengja hana við notendavænaða hönnun. Í undirbúningsvinnunni fyrir þessar tillögur var einnig gerð svokölluð PEST-greining og fyrir þá sem ekki þekkja það, þá það greining af því hvaða pólitísk áhrif hún getur haft, hvaða fjárhagslegu áhrif, hvaða félagslegu áhrif og hvaða tæknilegu áhrif. Og hvernig síðan þessi þættir hafa líklega áhrif á framtíðina. Og það mjög áhugavert að skoða þessa þætti líka því að við sjáum strax þegar kemur inn í tæknilega áhrif, þá sjáum við allt sem snýr að tækni, rafrænum ferlum, að nýsköpun og að gagnvirkni tækni, svo ég tala nú ekki inn í framtíðina mögulega einhvers konar farþjónustu. Eins og varaborgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir kom inn á að þá þjónustan hreyfanlegri og íbúarnir geta verið á sínum stað. Það einnig aukin virkni fatlaðs fólks í samfélaginu og aukin meðvitund réttindi sem gríðarlega góður grunnur og í dag búum við á upplýsingaöld sem sýnir það og segir okkur það að við að nýta okkur þá tækni til fulls og ég held að tækifærin þar séu gríðarlega mikil. Mér langar að færa þetta aðeins í takt við það sem kannski hefur verið á borðinu hjá okkur út frá innleiðingu þjónustustefnu.
og það er þessi notendameða nálgun. Við tökum dæmi úr þjónustu við fötluð börn. Hvernig er þetta ferli að sækja eins og kom hér fram áðan, þá var ársþing félagsráðgjafafélagsins það að börnin geti ekki beðið, eða engin beðið fyrir börn. Og þá skiptir máli að horfa á skrefin og við höfum ítrekað sagt fækkum skrefunum. Og í dag til þess að sækja einfalda þjónustu, einfalda stuðningsþjónustu eru nokkur skref. Og markmiðið náttúrulega ekki síst að mæta þeim þannig að þau séu færri, en það sem við sjáum gjarnan í þjónustukönnunum, hvort sem það hjá Reykjavíkurborg eða annars staðar, það að það ánægja með þjónustuna. Það hins vegar ekki eins mikil ánægja að bíða eftir henni. Það erfitt að vera í þeirri stöðu að bíða eftir þjónustu og vita ekki hvar maður hvenær hann maður vænta, hvar maður mögulega í röðinni. Þannig að allt þetta skiptir gríðarlega miklu máli og að hanna þetta út frá notendameðaði nálgun. Þess vegna það mér mikil ánægja að fylgja hér eftir þessum breytingum á stuðningsþjónustu með tilkomu samstarfsnetsins. Tillögu þar sem lögð stór aukin áherslu á þjónustu mannauð, þróun og nýsköpun, með sérstakri áherslu á notendameðaða nálgun, skilvirka rafrænar lausnir, fækkun skrefa og einfaldari ferla þannig að allri þjónustu við fatlað fólk verið betur fyrir komið. Breyting á stuðningsþjónustu fyrir börn og fjölskyldu þeirra stórt skref í átt að þjónustuborginni Reykjavík, þar sem þarfir og væntingar íbúa eru settar í forgang og ég hlakka mikið til að fá að fylgjast með þessari þróun. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, eins og borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur áður bókað að þá þetta ágætis tillaga og margt í henni mjög gott og metnaðarfullt. Borgarfulltrúi Flokks fólksins samþykkti þessa tillögu á sínu tíma í velferðaráði. Ég verð þó að segja að eins og þegar þetta búið að skoða þetta aðeins betur að þá vil ég segja eins og borgarfulltrúi sagði áðan að það svona spurning hvort maður hafi aðeins hlaupið á sig. Hvort að það við hefðum mátt eitthvað aðeins að skoða þetta betur en auðvitað ekki endalaust hægt að bíða og það kannski komin tími á breytingar. En það sem eftir tekið í gögnum eru þessir veikleikar þó að styrkleikarnir séu sannarlega margir líka en það sem kannski mest sláandi það sem segir að tengslarofi starfsmenn og eins það þetta með yfirbygginguna. Því að staðan í dag svo að það mikið flækjustig og þetta orðið býsna stórt bákn. Það hafa alveg komið kvartanir að erfitt sé að ná í starfsfólk og skeytum eða erindum sé ekki svarað og það kannski bara vegna þess að starfsmenn eru undir miklu álagi og leiðirnar eru flóknar. Það langt á milli notandans og starfsmannsins. Með því að ráða nýjan framkvæmdastjóra þá spyr ég mig hvort að þetta flækjustig muni bara kannski ekki aukast og báknið og fjármagnið sem mun þá fara í yfirbyggingu frekar heldur en einmitt í grasrótuna eða til notendana sjálfra. Það eru svona þessar vangaveltur þegar farið að rýna í þessi gögn nánar en Flokkur fólksins hefur alltaf sagt það að við munum styðja góð málefni og það var þess vegna sem ég samþykkti þetta fyrir okkar hönd í velferðaráði að samþykkja þetta og sjá að þetta eitthvað sem komin tími á. En það þetta tvennt aðalega sem ég hef miklar áhyggjur af núna og spyr mig hvort að hefði þurft að skoða þetta eitthvað betur en auðvitað það svo sem orð og seint, það búið að samþykkja þetta. Það heldur ekki almennilega ljóst hvað að verða þjónustumiðstöðunar, verða þær áfram eða sameinast þær, hvernig mun þetta þróast og það þyrfti kannski að skerpa á því hið fyrsta því að þetta svo mikil óvissa og
Við vitum það alveg að óvissa og óöryggi eitt af því versta sem starfsmenn að upplifa og hvað þá þeir sem að nota þjónustuna. Ég spyr mig líka hversu mikið hefur verið rætt við notendur þjónustunar, foreldra og börn þar sem og aðra sem að koma inn á þjónustumiðstöðina núna eftir þjónustu. Eitthvað að þessu unnið í samráði við notendur? Því að eins og við vitum að þá þetta notendasamráð eitthvað sem að ég held að við séum öll sammála að setja á oddinn. Það kannski ekki alveg ljóst hver staðan á þessari samvinnu. Þannig að það vantar kannski að tala bara aðeins hreina út hvernig þetta á að vera á þessu stigi, skerpa á þessu, hvað raunverulega verið að segja. Það eftir 1 til 2 ár, það búið að þá sameina þjónustumiðstöðvar eða komið nýr framkvæmdastjóri, aðri forstöðumenn í sínum störfum. Mér finnst svona margt óljóst þegar að hugsa fram í tíman, en eins og ég segi þá höfum við viljað styðja all góð málefni og heilbrigð málefni og allt sem bætir þjónustuna fyrir fólkið og þess vegna samþykktum við þetta, en það svona nokkrir bakþangar núna sem hafa komið upp og það greinilega ekki bara ég sem hér stend sem hefur þessa bakþanga. Þannig og sérstaklega hvað varðar peningamálin að þau skili sér til fólksins, barnana, biðin. Börn þekkja ekki annað í Reykjavík en að bíða. Það hefur verið endalausir biðlistar og það eru biðlistar upp á marga mánuði í suma þjónustu. Núna allt í einu erum við að fann að Guðs í lof að tala börn ekki að bíða. Það datt inn núna á ráðstefnu bara með krafti og allt í einu það núna börn ekki að bíða. Auðvitað eiga börn ekki að þurfa að bíða og þau hafa aldrei átt að þurfa að bíða. Aldrei. En þau eru búin að bíða og bíða. Þau bíða svo lengi að þau eru orðin fullorðin þegar kannski loksins kemur rauðin að þeim að þau komust aldrei að. Og hvernig á að leysa upp þessa biðlista á no time? Það myndi ég gjarnan vilja sjá sett í forgang og til þess þarf fjármagn að einmitt að taka á þessum biðlistum og eyða þeim út hið fyrsta. Og það hefði átt að vera gert fyrir mörgum árum síðan. Þannig að eins og ég segi, heildarmyndin góð og hugsunin sannarlega falleg og ef við ættum að setja orku og fjármagn í eitthvað þá það akkurat í þetta, en það þarf að gera það líka þannig að það virki og einmitt að við séum hérna eftir ár með sömu biðlistana og báknið hafi bara stækkað og flækjustigið sé orðið meira og svo framvegis. Þannig að það mætti skerpa á nokkrum þessum atriða og þá held ég þetta sé bara nokkuð gott í grunninn. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar fellur frá honum. Mælendaskrá. Borgarfulltrúin óskar eftir frá mælendaskrá. Næst á mælendaskrá það Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi. Já, þar sem að fleiri hafa ekki beðið orðið í þessari umræðu, þá bara langaði mig að fá að rúna þetta aðeins inn. Mér finnst mikilvægt að taka hér inn í borgarstjórnarsalinn svona þróun á velferðarþjónustu. Mér finnst þetta tengjast að margan hátt okkar stefnu. Mér fannst mjög mikilvægt að við sameinumst þetta í velferðarráði. Mér finnst ég almennt finna sterkan samhljóm þar, bæði á síðasta kjörtímabili og núna það að börn eigi ekki að bíða. Og það hefur sannlega síðan að ég kom inn í velferðarráð allavega alltaf verið áherslu atriði. Og sannlega hefur náðst árangur, en við viljum meira og við viljum koma ennþá betur til mótsið þörf barna í borginni. Það auðvitað alls ekki svo að börn fái ekki þjónustu og þau bíði þá til að vera fullorðin. Það auðvitað ekki satt. Við sáum að það voru 1200 börn sem að fengu þjónustu á síðasta ári. Ég veit að það eru margir hérna inni meðal borgarfulltrúa og þeir sem eru að horfa og hlusta sem hafa fengið þessa þjónustu. Þetta ekki þannig að maður fari og fái stuðningsþjónustu og sé svo bara þar. Þannig að þetta yfirleitt í styttri tíma og fyrir fötluð börn og ófötluð börn. Þetta mjög mismunandi eins og ég fór í gegnum áðan. Þegar það eitthvað svona aðkallandi
að hjá barni í fjölskyldu þá yfirtekur það eftir alla fjölskylduna. Og þetta verður einhvern veginn svo miklu stærra mál heldur en að maður getur sjálfur borið. Og þess vegna finnst mér ótrúlega mikilvægt að við ræðum þetta svona og einmitt veltum okkur aðeins upp úr þessum svotgreiningum og ekki síður kannski pestgreiningunni okkar hversu mikilvægt það að við pólitísku fulltrúar, hvaðan sem við komum, úr hvaða flokk við komum, að við getum einhvern veginn samanast það að þróa þjónustu við börnin okkar því að það þarf samfélag til að ala upp börn og við erum þetta samfélag í Reykjavík að ala upp börnin okkar í sameiningu og að það verði ekki einhvern veginn sviptingar þó að nýjir aðilar komi inn eða meirihlutaskipti verði eða eitthvað slíkt. Við eigum líka að gefa starfsfólkinu okkar tækifæri. Það er ofboðslega mikið af hæfu og flottu starfsfólki í Reykjavíkurborg sem vinnur í stuðningi við börn og barnafjölskyldur með mikið af hugmyndum og mér finnst mikilvægt að þau fái verkfærin og tækifærin til þess að skapa eitthvað nýtt og þróa og gera þessa þjónustu betri og ennþá nær börnunum og fjölskyldunum í borginni. Við erum einmitt að stytta boðleiðir en frekar. Við erum að gera það til þess að einfalda kerfið, til að færa það nær og stytta boðleiðirnar. Það hefur verið samráð, ég þakka borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir að koma inn á það. Ég kannski nefndi það ekki nógu vel í upphafsræðunni minni, en það var auðvitað samráð við notendur og hagsmunaaðila á öllum stigum. Eins og fram kemur í gögnunum, þá er bæði í þessum úttektum sem gerða voru á stuðningsþjónustunni og barnavernd og öllu það og síðan hafa verið málþing líka þar sem vinnustofa segir, þar sem að fjölda fólks var boðið til þáttöku. Þannig að bæði notendur þjónustunnar, börn og fullorðnir og hagsmunaaðilar hafa tekið þátt í þessari þróun og munu gera áfram. Mér finnst, ég ætlaði bara að fá að þakka fyrir umræðuna, þakka ykkur fyrir að gefa þessu rými á borgarstjórnarfundi og ég vona innilega að þetta muni verða til þess að börnin okkar upplifi það að þjónustan sé nær þeim og þau upplifi það að þau þurfi ekki að tala við marga fullorðna áður en þau fá stuðning með það sem þau þurfa. Ég hef alveg persónulega reynslu af þessari þjónustu bara sem foreldri og hún er ótrúlega mögnuð. Kannski bara 4-5 skipti, þá getur það breytt ótrúlega miklu fyrir fjölskyldur. Og ég held að sama hvað við erum að karpa hér, ég þekki ótrúlega marga sem hafa nýtt þetta og ég mæli með því fyrir borgarfulltrúa að koma á opna fundi velferðarráðs og hlusta á. Við erum alltaf með notendur þar sem að segja sögu sína. Það var til dæmis einn faðir sem kom að sagði okkur sögunum um stuðningi sem hann hefði fengið inn á heimili og alls konar klukkur og alls konar dót sem honum var kennt að nota og ég hveti ykkur til þess að mæta á þá fundi og einhvern veginn að við sýnum fjölskyldunum í borginni að við stöndum öll á bak við þetta. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, ég vildi bara aðeins leiðrétta eitt að það hefur náttúrulega gerst ítrekað og oft í gegnum árin að börn hafa mist af lestinni vegna biðlista. Ég þekki mörg dæmið sjálf úr mínu gamla starfi þar sem að barn náði ekki að komast í það sem þurfti hjá skólasálfræðingi sem dæmi fyrir grunnskólalok og var þá búið að bíða í 2 ár á biðlistanum. Og það var ekki þinn eftir grunnskóla barnið fór þá á stofu út í bæ sem kostaði fjölskylduna mikinn pening og sumir foreldrar hafa ekki efni á svona. Þannig að það hefur oft gerst að þar sem biðlistin hefur verið svo langur að barnið fékk aldrei þá þjónustuna, það sem sagt var síðan komin á þann aldur þar sem að átti ekki lengur rétt á henni. Eins með talmeinafræðina. Ég veit börn sem hafa komið upp í grunnskóla og það hefur ekki náðst að sinna þeim hjá talmeinafræðingi á þeim aldri sem að það var hægt og þeirra
vandamál eða málvandi náði ekki að leiðréttast þar sem að biðlistinn var svo langur. Og svona gæti ég svo sem talið upp margt fleira, þannig að það er alveg raunveruleiki að biðlistarnir hafa verið svo langir að barnið og hafi hreinlega mist af lestinni og orðið fullorðið án þess að fá þjónustuna. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ekki skal ég nú fullyrða eitthvað sem hefur einhvern tímann gerst í Reykjavík. Það getur vel verið. Hér erum við að tala stuðningsþjónustu. Síðan að ég fór að fylgjast með velferðarmálum í Reykjavík hefur ekkert barn ekki fengið stuðningsþjónustu, orðið fullorðið án þess að fá stuðningsþjónustu. Það hefur ekki gerst. Það getur vel verið að Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, sé að vitni eitthvað úr skólaþjónustunni sem hafi misfarast, en þar einmitt búið að vera mikil vinna í að innleiða Reykjavíkurmódelið og yfirstandandi í öllum borgarhlutum. Þannig að vonandi, ef að svona atvik hafa átt sér stað einhvern tímann í fortíðinni, þá vonandi komum við að fyrir að það gerist í framtíðinni. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og telst það umræðu lokið. Þakka ég fyrir góða umræðu. Þá verður haldið áfram. Næst á dagskrá er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins kjarapakka Reykjavíkurborgar og er það Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, sem hefur leikinn. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Hér erum við að ræða tillögu kjarabætur. Hvað getur borgin gert? Borgin hefur algjöra sérstöðu með önnur sveitarfélög. Borgin er ekki bara langstærsta sveitarfélagið, borgin er með hærra útsvar heldur en nágrannar sveitarfélögin. Borgin er líka langstærsti hlutafinn í Orkuveitunni sem sinnir ekki bara Reykvíkingum heldur mörgum öðrum íbúum annarra sveitarfélaga og síðan hefur borgin tækifæri til að skipuleggja hagstæð svæði í borgarlandinu sem að önnur sveitarfélög hafa ekki, þar að segja, í miðsvæðis. Skipulagsvaldið skiptir mestu máli í Reykjavík. Það hjálpar okkur ekki þó að skipulagsvaldið á Norðausturlandi sé til staðar. Hér er þunginn og hér er massinn. Ég ætla að byrja á bara að lesa tillögurnar upp og síðan að fara yfir nokkra glærur hérna. Tillagan hljómar svona. Lögðu fram eftirfarandi tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem innlegg Reykjavíkurborgarinn í kjaraviðræður sem stendur yfir. Tillagan er sett fram sem heildstæður kjarapakki í 4 liðum. Tillagan felur í sér að álagningarhlutfall útsvar fyrir árið 2019, það er að segja það sem eftir lifir, lækki sem nemur 84.000 krónum á ársgrundvelli sem tekið mið af meðalaunum ársins 2017 á fjölskyldu með 2 fyrirvinnur og lækkun gjaldar sem nemi tölunni 36.000 krónum á ársgrundvelli á heimili borginni að jafnaði hins vegar. Aðgerðina munu auka ráðstöfunartekjur heimilis í borginni árlega 120.000 krónur eftir skatta með uppgefnar forsendur. Þá er lagt til að Keldnalandið verði keypt af ríkinu án skilyrða og tafarlaust verði hafin skipulagsvinna á svæðinu. Farið verði þá aðgerð sem sérstaka áherslu á lóðir fyrir hagkvæmt húsnæði en auk þess lóðir fyrir stofnanir og fyrirtæki, en jafnframt lagt til að falli verði frá innheimtu sérstaks innviðagjalds á svæðinu. Þá er lagt til að byggingarréttargjöldum verði stillt í hóf í borgarlandinu með því að tryggja nægt framboð fjölbreyttra lóða. Tillagan er sett fram í 4 liðum sem eru svohljóðandi. Fyrsta borgarstjórn samþykkir að álagningarhlutfall útsvars fyrir tekjuárið 2019 verði 14,0% frá með 1. maí næstkomandi en útsvarið er nú í lögbundnu hámarki 14,52%. Annað, borgarstjórn samþykkir að lækka rekstrargjöld heimilanna sem nemi tölunni 36.000 krónum á heimili í borginni að jafnaði á ársgrundvelli. Það verði gert með lækkun arðgreiðslu áformar Orkuveitu Reykjavíkur, fjármálaskrifstofu og stjórn Orkuveitunar verði falin nánari útfærslu á lækkun rekstrargjalda heimilanna. Stefnt er að því að lækkunin taki gildi 1. maí næstkomandi. 3.
Borgarstjórn samþykkir að semja við ríkið kaup á Keldnalandinu án skilyrða aðrar fjárveitingar ríkisins. Borgin hefist tafarlaust handa við skipulagningu Keldnalandsins fyrir stofnanir, fyrirtæki og heimili. Umhverfis- og skipulagssviði verði falið að leiða skipulagsvinnuna. Ennfremur verði lögð sérstök áhersla á skipulagi lóðir fyrir hagstætt húsnæði sem sárlega vantar í borginni. Jafnframt verði fallið frá sérstökum innviðagjöldum enda álíta mál hvort slík gjöld standist. Aðgerðin í heild sinni verði liður í innleggi borgarinnar í kjaraviðræður. 4. Borgarstjórn samþykkir að stilla byggingarréttargjöldum í borgarlendun í hóf með því að tryggja nægt framboð fjölbreyttra lóða. Greinargerð. 1. Lækkun launaskatts. Launaskattur, útsvar, í löglefðu hámarki Reykjavík. Borgin tekur meira af launum fólks en nokkurt annað sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu. Reykjavík tekur meira en ríkið af launum. Því ekki eingöngu sanngirnismál að ræða, heldur mikilvæga aðgerð til að bæta kjör launafólks og draga samt úr verðbólgu áhættu. Áætlað að útsvarslækkunin nemi 1,9 milljarði á árinu 2019. Lagt til að aðgerðin verði fjármögnum við bættum innkaupum sem felast í auknu aðhaldi, hagræðingum og útboðum hjá öllum sviðum borgarinnar. Heildarinnkaup borgarinnar á ársgrundvelli nema milljörðum. Með því að nýta stærðar hagkvæmni Reykjavíkur borgar við innkaup og önnur mál fara í útboð, auka aðhald, má gera ráð fyrir að hægt verið að spara það fjármuni sem þarf til að mæta umræddri lækkun. Annað. Lækkun rekstrargjalda heimilanna. Í kjölfar hrunsins réðst Orkuveitan í aðgerðir til að rétta við reksturinn. Stærstu aðgerðirnar fólu í sér gjaldskrárhækkanir, lán frá borgarbúum og frestun nauðsynlegra innviða fjárfestinga. Nú þegar reksturinn hefur náð jafnvægi, rétta borgin leggi sitt af mörkum til kjarasamninga með lækkun á rekstrargjöldum heimilanna. Lagt til að borgarstjórn Reykjavíkur samþykkja að lækka rekstrargjöld heimilanna sem nemi 36.000 krónum á heimili í borginna jafnaði á ársgrundvelli. Þetta í gert sem innlegg inn í kjaraviðræðunum og fjármagna með því að borgin falli frá hluta arðgreiðslu áforma Orkuveitu Reykjavíkur. Fjármála- og skrifstofu og stjórn Orkuveitunar yrði falin nánari útfærslu á lækkun rekstrargjalda. Stefnt að því að lækkunin taki gildi 1. maí. Hagspá Orkuveitunar gefur fyrirheit 15 milljarða arðgreiðslur til eigenda hennar á næstu árum. Þegar hafa 2 arðgreiðslur farið fram sem samsvara 2 milljörðum króna. Áform standa til ríflega 13 milljarða arðgreiðslna næstu 5 árin. Sömu fjárhæð mætti nýta til gjaldskrárlækkana sem að meðaltali myndi spara hverju heimili í borginni á bilinu 50 til 60.000 krónur árlega. Hér hins vegar lagt til að lækka rekstrargjöld heimilina sem nemur tölunni 36.000 krónum á heimili í borginni á jafnaði á ársgrundvelli. Hægt að lækka rekstrargjöld heimilana í borginni á marga vegu, en meðal þess sem hægt að líta til upphitun og kostnaður og raforkuverð. Í Reykjavík upphitun húsa til að mynda dýrari en á Selfossi, dýrari en á Akureyri og dýrari en á Egilsstöðum. Kostnaður við að kynda hús í Reykjavík 30% hærri en á Egilsstöðum. Í Reykjavík raforkuverð einnig hærra. Einingaverð hjá Orku náttúrunnar 6,43 krónur á kílóvastund, meðan einingaverð hjá Orkubúi Vestfjarða 5,9 krónur á kílóvastund. Ef reiknum við meðalnotkun Reykjavík á ári fyrir 60.000 heimili í fjölbýlum annars vegar og 25.000 heimili í sérbýlum hins vegar, má sjá að með því að kaupa raforku af Orkubúi Vestfjarða myndu heimilin spara sér 420 milljónir króna á ári en keypt væri orkan af Orkuveitu náttúrunnar. Þá rétt að benda á að orkukostnaður hluti af neysluvísitölu Hagstofunnar og mun því lækkun gjalda þessa hafa áhrif til lækkunar á verðtryggðum lánum, en það eitt af því sem einmitt hefur verið rætt í tengslum við kjaraviðræður. Að hverfa frá arðgreiðslum og lækka rekstrargjöld heimila í Reykjavík pólitísk ákvörðun. Svo ákvörðun létta byrðar heimilanna í borginni og auka kaupmáttinn. Samþykki borgin fyrst á annan lið kjarapakkans mun það jafngilda því að fjölskylda með 2 fyrirvinnur meðallaunum með árið 2017 fái það bil 200.000 krónur í viðbótar launagreiðslur á ársgrundvelli. Aðgerðirnar auka ráðstöfunartekjur þessari heimila 120.000 krónur eftir skatta. 3. Hagstætt húsnæði. Það rétt að geta þess að í kjaraviðræðunum sérstök áhersla á húsnæði, hagkvæmt húsnæði og húsnæðislausnir og það hefur verið fullyrt að ekki verði lokið við samninga nema það verið leyst. Þetta hefur ekki gerst í hálfa öld að þetta sé sett oddinn. Mikil þörf fyrir hagstætt húsnæði en nýtt húsnæði í Reykjavík að langmestu leyti byggt á dýrum þéttingasvæðum. Húsnæðisverð hefur hækkað 100% á 8 árum. Formenn verkalýðsfélaganna hafa meðal annars sagt að ekki verið skrifað undir kjarasamninga nema fyrir liggi skuldbindingar
skuldbindandi samkomulag að bæta aðstöður fólks á húsnæðismarkaði. Samkvæmt nýútkominni hagspá Landsbankans hefur kaupverð lítilla íbúða á höfuðborgarsvæðinu hækkað mun meir en leiguverð á lítill íbúð á sama svæði á síðustu 8 árum. Þrátt fyrir þessa þróun hefur verið mun óhagstæðara að leigja á þessu 8 ára tímabili en að kaupa samanber Hagsjána sem var unnin að hagfræði til Landsbankans. Við þessu þarf að bregðast enda hefur húsnæðisverð bein áhrif á kaupmátt launþega í borginni. Aðgerðir í húsnæðismálum gætu þess vegna haft mjög mikla þýðingu sem innlegg borgarinnar í kjaraviðræður. Höfuðborgin á að vera leiðandi þegar kemur á húsnæðismálum í niðurstöðu átakshóps húsnæði sem borgin hafði aðkom að frá 22. janúar lögð sérstök áhersla á Keldnalandið. Sjálfstæðisflokkurinn leggur því til að borgarstjórn samþykkja semja við ríkið kaup á Keldnalandinu án skilyrða aðra fjárveitingar ríkisins. Þá jafnframt lagt til að borgin hefjist tafarlaust handa við skipulagningu Keldnalandsins fyrir stofnanir, fyrirtæki og heimili. Samhliða þarf að fara í samgöngur með stórátaki vegaframkvæmdum og bættum almenningssamgöngum. Slík uppbygging minnkar skipulagshallann í borginni og mun létta talsvert á umferð. Lagt er til að borgin beiti sér fyrir því að byggingarskilmála verði með þeim hætti að kostnaður byggingar verði í lágmarki. Þá beiti borgin sér enn fyrir því að afgreiðslutími skipulagssviðs og byggingarfulltrúa verði styttur talsvert frá því sem er. Það sem hér er lagt til samrýmist vel kröfum verkalýðsfélaganna í húsnæðismálum sem byggir meðal annars á að ríki og sveitarfélög tryggi lóðaframboð, tryggðu verði forgangur í skipulagsvinnu og slegið verði af kröfum byggingarréttargjald. Fjórði og síðasti liðurinn fjallar síðan þessi gjöld. Byggingarréttargjöld í Reykjavík hafa veruleg áhrif á húsnæðiskostnað, hvort sem viðkomandi að greiða af lánum eða leigja. Sem dæmi má nefna að 25.000 kr. lækkun á byggingarréttargjald á fermetr myndi lækka leigu á 90 fermetr íbúð 100.000 kr. á ári. Sérstök innviðagjöld hafa sömu áhrif. Skortur á hagstæðum lóðum í Reykjavík hefur leitt til þess að byggingarréttargjald hefur haldist hátt og í fyrsta sinn frá því lýðveldi var stofnað fjölgar meira á landsbyggðinni heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Markaðsbrestur hefur verið á eðlilegu framboði á fjölbreyttum lóðum á hundafundum árum. Því lagt til að borgarstjórn samþykkja stilla byggingarréttargjöldum í borgarlandinu í hóf með því að tryggja nægt framboð fjölbreyttra lóða. Þetta er tillagan og greinargerðin. Hérna, eins og ég sagði, við erum með nokkra glærur hérna. Fyrsta lagi er það útsvarið. Reykjavíkurborg er með hæsta útsvarið af öllum sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu. Við erum þarna í bláu súlunni 14,52% og okkar tillaga er að við smegjum okkur neðar, verðum samt með hærra heldur en Seltjarnarnes og Garðabær og förum í 14% útsvar frá með 1. maí. Það er okkar tillaga. Hérna er rétt að muna það að þegar að prósentan er svona há að þá er borgin að fá meira til sína launatekjunum heldur en ríkið og við skulum ekki gleyma því að ef það verða launahækkanir, ef að kjarasamningar verða með þeim hætti að það verða myndarlega launahækkanir, þá mun Reykjavíkurborg fá 14% af þessum launum, viðbótarlaununum. Ef launahækkunin er upp á 10.000 krónur, þá er það 14% af 10.000 krónum og svo framvegis. Hérna, stóra myndin er líka svo, já við erum búin að reykja þetta við greinargerðinni, en stóra myndin er svo að ef að kjarasamningar nást án þess að stöðugleika sé raskað, að allt fara á hliðina með gjaldþrotum fyrirtækja, fjöldagjaldþrotum eða verðbólgu. Ef það tekst að þá fær borgin ávinningin. Borgin fær ávinningin eða tekst að forðast samdrátt og ná vexti á ný. En borgin fær líka skellin ef þetta gengur illa. Ef við sjáum fjöldagjaldþrot eða verðbólgu skot með tilheyrandi vanda, þá fær borgin líka skellin. Þannig að borgin hefur gríðarlega hagsmuni af því að þetta gangi upp, þetta dæmi. Og við sjáum að það er mjög tæft. Hér sjáum við síðan að ríki borgar persónuafsláttinn þannig í gulareitnum, þannig að borgin og sveitarfélögin fá að fyrstu krónu sem að launþegar fá greitt, en ríki borgar það tilbaka, þannig að svigrúm ríkisins er takmarkað þarna á fyrstu krónunum, en borgin fær alltaf 14,52 eins og þetta er af fyrstu krónu. Svona myndi þetta vera meðal launum, þá myndi meira vera eftir. En svo ef við komum í gjöldin hérna, þá erum við að leggja þetta til að 36.000 krónur sitji eftir, sem náttúrulega er þá eftir skatta. Og þá er rétt að minna þetta að Orkuveitan stefnir á að greiða 13 milljarða í arð og við leggjum til að helmingurinn fari í að lækka gjalda heimilana
Orkuveitan sinnir stóru svæði og ábyrgð borgarinnar er því ekki bara á borgarbúum, heldur á mjög stórum hluta landsmanna sem að greiða eftir gjaldskrá Orkuveitunar. Gjaldskrá Orkuveitunar er hluti af neysluvísitölunni, hækkanir á gjaldskrá hækka lánin, verðtryggðu lánin, lækkanir á gjaldskránin eins og við erum að leggja til, lækka lánin eða minnka allavega hækkunina sem að kannski í pífunum. Þannig að þessi aðgerð, hún uppfyllir ýmislegt sem að verkalýðsfélögin hafa verið að tala fyrir. Við leggjum til að tempra þessar arðgreiðslur. Nú, þetta tvennt saman, það gefur 120.000 krónur í ráðstöfunartekjur eða sem samsvarar því að fólk þyrfti annars að vinna fyrir 200.000 krónum á ári til þess að fá það sama í vasan. 200.000 krónur eða þá ef að þeir einhverjir kjósa að stytta vinnu sína eða vinnuvikuna, að þurfa ekki að vinna þá fyrir þessum auka 200.000 krónum á ári sem annars fara til borgarinnar. Hagstætt húsnæði, þá komum við að því að Keldnalandið er 100 hektarar af óbyggðu svæði. Það þýðir 1 milljón fermetra sem að bíða okkar. 1 milljón fermetra bíður eftir okkur og það er ekki búið að ákveða að skipuleggja það. Okkar tillaga er skipuleggjum þessa 1 milljón fermetra sem eru innan borgarlandsins. Því í dag hefur verið og undanfarið hefur verið uppbygging í Mosfellsbæ, Garðabæ, Reykjanesbæ og Selfossi. Við höfum séð að það hefur verið dreifing byggðar. Í raun og veru í stóru myndinni ekki þétting byggðar. Við séð meiri fjölgun á landsbyggðinni en á höfuðborgarsvæðinu. En með uppbygging á Keldum getum við bæði breytt þeirri mynd þannig að Reykjavík hafi valkost fyrir þá sem þurfa annars að flytja annað og hitt sem ég held að við flestinni sem sammálum að laga skipulagshallan með því að hafa stofnanir og fyrirtæki inni. Nú síðan er byggingaréttargjöldin 25.000 krónur í byggingargjald á 1 fermetri kosta 100.000 krónur fyrir þann sem leigir eða borgar að lánum. Það er mikil fjárhæð. Ég þarf sennilega að fara aftur og mælendaskrá og óska eftir því hér með þess að klára málið en vonast til þess að fá góðar undirtektir í málinu. Takk. Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hér að ræða það sem hefur verið kallað kjarapakki borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og eru tillögur í nokkrum liðum sem að eru sagðar eiga að vera innlegg í yfirstandandi kjarasamninga. Og það er kunnara en frá þurfa að segja að staðan í kjarasamningum sem framfara á almennum markaði er bæði erfið og flókin. Þar hefur margt verið rætt og aðkoma stjórnvalda hefur verið undir forystu ríkisstjórnarinnar sem hafa kallað til fulltrúa sveitarfélaganna því borði og hefur formaður sambandsins og framkvæmdastjóri setið nokkra fund það. En það hefur líka verið kallað til sérstaks samráðs húsnæðismál og þar hafa fulltrúar borgarinnar komið að og lagt gott til og þær tillögur liggja fyrir meðal annars með yfirlýstum stuðningi borgarinnar eins og þeir sem hafa fylgst með borgarmálunum undanfarna vikur hafa tekið eftir. Þó allir séu sammála að það sé vandteldst gágin og mjög mikilvægt að samningsaðilar nái saman við borðið að þá hefur þeim tillögum sem hér er fleytt inn á borðið hvergi verið hreyft, svo ég viti, í þessu samhengi, hvergi. Og það held ég að sé ekki tilviljun. Í fyrsta lagi er hér verið að tala mjög verulega útsvarslækkun, 2,5 milljarð á ársgrundvelli, en eins og hér er dregið fram 1,9 milljarða á þessu ári sem er þegar hafið. Hafa þá skattamál ekki verið rædd í tengslum við kjarasamninga? Jú, sannarlega. En þá skattabreytingar sem myndu koma þeim hópum sem að helst gildi best. Það er að segja þeim sem eru með minnst á milli handana. Þess vegna hefur verið rætt barnabætur, vaxtabætur. Þess vegna hefur verið rætt fjölþrepa skattkerfi. Þess vegna hefur verið rætt að hækka persónuafslátt.
Ég hefði búist við því ef að þetta hefði átt að vera innlegg í kjarasamninga búist við úr hefðbúðum borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins einhvers konar herkvöð þá breytingar og sköttum í þá átt sem raun og veru gagnast mest þeim sem að helst skildi við samningsborðið. En þessi hugmynd kemur kannski ekki á óvart. Þetta bara úr hugmyndabankanum sem Sjálfstæðisflokkurinn bar á borð í aðdraganda borgarstjórnarkosninga en koma kjarasamningum í raun ekkert við. Þvert á móti hafa þeir sem hafa stigið helst fram til að mótmæla þessari hugmynd verið bæjarstjórar Sjálfstæðisflokksins, meðal annars formaður Sambands sveitarfélaga, sem bendir réttilega á að útsvarið sem einn megin tekjustofn sveitarfélaga sem með fjármál í járnum allt land ætlað til að standa undir tiltekinni þjónustu. Og ef að þá að hreyfa við útsvarinu þá þarf auðvitað að tala það hvaða þjónustu eigi að skila eða sleppa eða skera niður. Það vikið að því eins og það sé sjálfsagt mál að spara með innkaupum. Já, 2 milljarðar bara á þessu ári. Og það kemur engum óvart að þetta tal algjörlega óútfært, bæði tölulega og í praxís, og svokallað bull. Innihaldslaust og ábyrgðarlaust bull sem raun merkilegt að sé borið á borð í tengslu við alvarlega úrlausnarefni eins og kjarasamninga á almennu vinnumarkaði. Við höfum á undanförnum árum stigið ýmis skref í því að hagræða með auknum útboðum og innkaupum og viljum halda því áfram, en að slá því fram eins og sjálfsögðu máli að ná 2 milljörðum á þessu ári hefur engum dottið í hug. Og ég hef ekki séð neinar útfæra tillögu hvorki af hálfu Sjálfstæðisflokksins né nokkur annara í því efni. Langstærstu innkaupin að sjálfsögðu boðin út nú þegar. Það eitthvað hægt að bæta í og fullu vilji til þess, en að slá þessu fram ekki bara óábyrgt, heldur raun leti og kemur í staðinn fyrir að vera bara opinn og heiðarlegur með það, eins og Sjálfstæðisflokkurinn ætti að vera, að hann raun að boða stórfellda niðurskurð í velferðar- og skólamálum, ef að einhver mundi taka þessa tillögu alvarlega sem annað en einhvers konar pólitískt útspil. Og við vitum að síðast þegar við þurftum að hagræða sem var á síðasta kjörtímabili á þessum sviðum, út af hverju var það þá? Það var út af launahækkunum. Það var til þess að eiga fyrir launahækkunum og það gæti nú bara verið að við þurftum að eiga fyrir launahækkunum í kjölfar kjarasamninga núna. Þannig að við skulum ekki útiloka það að við þurfum að taka honum stóra okkar í fjármálum og að boða 1% hagræðingu á ári í 5 ára áætlun, sem ærið verkefni, en það að slá þessu hér fram eins og þetta sé ekkert mál, ég tala nú ekki svona órökstutt að það stenst auðvitað enga skoðun. Reykjavíkurborg hefur verið með ýmsar aðgerðir til að koma til móts við þá sem að hafa minnst á milli handana. Við getum nefnt lækkun fasteignaskatta, álagningarprósentan hefur lækkað ítrekað á síðustu árum og afslættir fyrir eldri borgara og öryrkja hafa hækkað jafnframt. Umtalsverðir og mjög miklir, að jafnaði 50% á þessa hópa, allt frá því að vera alveg niðurfelling á fasteignarsköttum til þeirra tekjulægstu, en 50% að meðaltali, þannig að þeir tekjuhæstu greiða ennþá. En það líka hafa verið mikla lækkanir á leikskólagjöldum, það hafa verið aukning á frístundakorti, það hafa verið hækkaðar húsaleigubætur og sérstakar húsaleigubætur, ýmislegt sem kemur barnafjölskyldum til góða, þar sem þessar aðgerðir eiga sameiginlegt, nánast allar, ekki alveg allar, að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið á móti þeim og boðað hækkun leikskólagjalda og hækkun gjalda á barnafjölskyldur, en leggur núna til leið sem kemur þeim tekjuhæstu miklu betur heldur en þeim sem eiga verst með að láta endan á saman. Hvernig þetta rökstutt hvítt blað vegna þess að það var ekki einu sinni gerð tilraun til þess. Hvernig Sjálfstæðisflokkurinn fær það til að ganga heim og saman, að styðja og boða hækkun leikskólagjalda annars vegar og síðan tala fyrir útsvarslækkun sem innleggi
í kjarasamninga þar sem að megin umræðan hefur snúist þá sem hafa lægsta tekjur og erfiðast með að láta enda ná saman. Þetta auðvitað með nokkrum ólíkindum og stenst enga skoðun. Í öðru lagi orkugjöldin. Nú vissulega svo að það nánast 10 ár frá hruni, sem var ekki bara hrun bankastofnana, heldur nánast hrun orkufyrirtækisins okkar, orkuveitunar, vegna hvers? Vegna ýmissa ytri þátta en líka afneitunar Sjálfstæðisflokksins. Algjörar afneitunar á því að gjaldskrár höfðu ekki fylgt verðlagi, tóku ekki mið af endurgreiðslu lána og greiðsluflæði fyrirtækisins. Það var 50 milljarða gat sem Sjálfstæðisflokkurinn skildi eftir sig 2010 í fjármögnun orkuveitunar á 5 árum. Það stóðu allir, Orkuveitan, borgarstjórn, einhuga á bakvið björgunaráætlun orkuveituna. Þar sem eins og hér kemur skýrt fram í greinargerð þurfti að taka á öllum þáttum. Þar að segja allir nema Sjálfstæðisflokkurinn. Hann satt hjá og tók sér stöðu gagnrýnandans, hann tók sér stöðu hins óábyrga afneituna sinna í málefnum orkuveitunar og ætlar núna á einhvern lýðskrumshátt að slá því fram að það sé ekkert mál að lækka orkugjöld og það að hætta að taka arð, eðlilegan arð, þegar maður hefur gengið undir mannshönd á síðustu árum, ekki bara að bjarga orkuveitunni, sem var gert, heldur líka að innleiða faglega ferla fyrir gjaldskrárnar, fyrir arðgreiðsluskilyrðin, inn í orkuveitu, og þó Sjálfstæðisflokkurinn hafi haltrandi gengið til liðs við það að samþykkja þetta allt saman, þá hefur hann enga síður gert það og sagt sig frá í orði kveðnu svona ódýrum leiðum, en styður hins vegar hjá öllum ríkisfyrirtækjum, líka Landsvirkjun, sem orkufyrirtæki og bönkum og öllum, að tekin sé eðlilegur arður og jafnvel umfram það. En ætla núna að setja orkuveituna á einhvern allt annan stað, vegna hvers? Vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn búinn að gefast upp á því að vera ábyrgt minnihlutaafl í borgarstjórn Reykjavíkur og vera tilbúin til að taka einhvern tímann við stjórn borgarinnar. Hann ætla bara að slá ryki og alls konar fullyrðingum fram í augu kjósenda og mun að sjálfsögðu ekki standa við neitt af því ef hann einhvern tímann kemst til valda aftur, vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn allstaðar þar sem hann kemur að stjórn okkur skapast hlutar, með aðra stefnu. Þetta svo innilega ótrúverðugt fyrir utan það að stanga svo bersýnilega á við það sem að við öll hljótum að hafa lært af sögunni af Orkuveitu Reykjavíkur að það hálfa verið nóg. Ég legg til að þessi tillaga sé felld. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætir borgarfulltrúar, ég ætla nú ekki að eiga orðastað við borgarstjóra með þessum fúkyrðum sem hann hafði hérna uppi með okkar tillögu. En bendum á nokkrar staðreyndir. Í fyrsta lagi, Reykjavík fær tekjur af útsvarinu ef að kjaraviðræðurnar leiða til hækkuna launa. Sem dæmi, ef að laun hækki í landinu eða í borginni 4%, þá fær borgin sennilega 3,5 milljarð í aukna tekjur. Þannig að öfugt við fyrirtækin sem þurfa að standa undir þessum launahækkunum með því að hækka verð eða skera niður eða fara á hausinn, þá hefur borgin beina hagsmuna því að fá launahækkanir hérna gegnum útsvarið. Þetta borgarstjóri gleymir þessu algjörlega. Og að hann segir síðan að bæjarstjórinn í Hveragerði hafi ekki verið hrifinn af því að það veri hérna eitthvað leiðrétt inn í Reykjavík. En hvernig getur Reykjavík borið sér sama við Hveragerði? Hvernig getur Reykjavík réttlætt hæsta launaskattin hér á stór höfuðborgarsvæðinu? Hvernig getur Reykjavík réttlætt það að borgarbúar borgi hærri hitakostnað heldur en á Selfossi þar sem ekki heitt vatn? Það volgt. Og hvernig getur Reykjavík og borgarstjóri réttlætt það að hafa samþykkt
óbreyttan fasteignaskatt og atvinnuhúsnæði sem leiðir til 15% hækkunar milli ára með tilheyrandi gjaldþrotum þeirra sem þurfa að leigja hér í borginni. Og svo það þannig að þegar hann segir að það sé léttverk að það sé ómerkilegt að tala það að hér sé þetta hagræða, þá það bara þannig að það krafa borgarbúa að hér sé farið vel með fé. Vandi rekstrar Reykjavíkur ekki tekjuvandi. Það útgjaldavandi, það sóun, það farið illa með fé, borgarbúar vita það, borgarbúar sjá það og það það sem tillagan okkar gengur út á, förum betur með fé og verum með svipaða tekjustofna og nágrannar okkar. Það á ekki að vera erfiðara að reka stærstu eininguna. Það á að vera auðveldara. Það á ekki að vera dýrara að reka það sveitarfélag sem þéttast og stærst og sterkast. Það þvert á móti erfiðara að vera í dreifbýlinu og að bera sig saman við Hveragerði. Ég hélt við ættum að bera okkur saman við borgirnar í útlöndum. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvarssvar, þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta þá þrennt. Í fyrsta lagi staðfestir oddviti Sjálfstæðisflokksins hér að það eigi að hagræða fyrir útsvarslækkuninni. Ég þakka honum fyrir það. Þá sem þetta skera niður fyrir þessu en það sé ekkert mál. Að þeir Reykjavík sé svo stór en gleymir því að við berum miklu meiri ábyrgð og byrðar til dæmis í velferðarmálum heldur nokkurt annað sveitarfélag. Númer 2. Þá segir borgarfulltrúinn hér að þegar laun hækki í landinu þá hækki tekjur borgarinnar þannig að hér flæði inn 3,5 milljarður sem eigi þá að vera hægt að nýta til þess að lækka skatta og ég veit ekki hvað. Og hvort að ég sé að gleyma því? Nei, ég svo sannarlega ekki að gleyma því. En ég bara man eftir því að hjá Reykjavíkurborg vinnur starfsfólk sem að mun líka fá launahækkanir. Og það þumalputtaregla að ef að laun hjá starfsfólki Reykjavíkurborgar hækkar eins og laun hækka á almennum markaði, þá eigum við næstum því ekki alveg næstum því fyrir þessum launahækkunum, þannig að það eiginlega algjörlega magnað að það sé upplýst hér að Sjálfstæðisflokkurinn, ekki bara einn, heldur allur, hafi gleymt því eða bara ekki gert ráð fyrir því að laun starfsfólks Reykjavíkurborgar myndu hækka eins og laun annars fólks í landinu í forsendum fyrir þeim tillögum sem að flokkurinn að kynna hér. Ef að það hagfræðin og nálgunin sem að baki býr, að þá það í fyrsta lagi með ólíkindum, í öðru lagi ótrúlegar kveðjur til starfsfólks Reykjavíkurborgar en í þriðja lagi ótrúlegt óraunsæi. Því að þó að það sé vissulega þannig að núna sé verið að semja á almennum vinnumarkaði fyrst og fremst og við eigum að bíða eftir því, þá losna meira að minna allir samningar á opinberum markaði bara næstu mánaðamót og síðan 1. júní og þá þarf að semja það líka. Í þriðja lagi að þá ég ekki að vísa til Hveragerðis sem samanburðarbæjar, heldur til þess að bæjarstjórinn í Hveragerði formaður sambands íslenskra sveitarfélaga og þó að borgarfulltrúinn vilji tala Aldísi Hafsteinsdóttur niður sem slíka, þá talar hún enga síður fyrir hönd allra sveitarfélaga í landinu þegar hún segir þetta óábyrgar og vittlausar tillögur. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar ágætu tilheyrendur. Mér vitanlega hefur nú formaður sambands sveitarfélaga ekki fjallað þessar tillögur og þegar að borgarstjórinn fer hérna upp og leggur formanni sambandsins orðið munn varðandi okkar tillögur og segir að þær hafi verið óábyrgar og vittlausar, þá tel ég það ekki vera rétt. En síðan annað alveg merkilegt. Borgarstjórinn segir að við höfum gleymt einhverju, að við höfum gleymt því að það kosti að borga laun. En í hinu orðinu segir hann að þegar að borgin hækki laun starfsmanna, segjum 10%, þá fáum það tilbaka í gegnum útsvarið. Það ekkert fyrirtæki í Reykjavík sem býr við þessa meðgjöf. Ef að Dominos hækkar launin hjá starfsmönnum sínum, þá fær Dominos ekkert í staðinn. Það nákvæmlega það, virðulegi borgarstjóri, sem við erum að benda á. Venjulegt fyrirtæki þarf að skera niður eða
hækka verðskrá ef það hægt, eða fara á hausinn. En Reykjavíkurborg og borgarstjóri staðfestir að hér getur notið þess að þegar að borgarstarfsmenn fá hækkuna þá fáið það sirka bát það tilbaka. Þannig að Reykjavíkurborg fær 14,52% af hverjum einustu krónum sem að borgarbúar vinna sér inn. Nú síðan slæra hann pólitíska keilur og segir að við meinum ekkert með því að það sé þetta hagræða. Þegar við berum okkur saman við hins sveitarfélögin þá sjáum við það að hér er dýrara kerfi, hér er meiri sóun, landsfræg ef ekki heimsfræg dæmi af sóun í einstökum framkvæmdum og við erum einfallega að segja, förum betur með fé. Borgin, hún hefur ákveðna tryggingu með því að fá útsvarið af öllum launagreiðslum, en í hinu orðinu segjum við einmitt, förum betur með fé og ég undrast eftir alla skandalana í útgjöldunum og vitleysunum sem hefur í gangi að borgarstjóri skuli ekki taka undir það við eigum að fara miklu betur með fé. Það er það sem við eigum að gera. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég áttaði mikið á því að ég væri að segja borgarfulltrúanum fréttir þegar ég vísaði í orð Aldísar Hafsteinsdóttur formann Sambands sveitarfélaga sem sagði orðrétt í Viðskiptablaðinu síðastliðinn fimmtudag. Með leyfi forseta, sveitarfélagin hafa ekki ráð á lækkun útsvars nema ríkisvaldið bæti upp tapaðar tekjur. Mér finnst mikilvægt að halda til haga að sveitarfélögin eru ekki aflegufær með þá þjónustubyrði og tekjustofna sem þau hafa. Ég hef ekki heyrt marga sveitarstjórnarmenn gefa þau undir fótinn að sveitarfélögin fara að lækka útsvar. Sveitarfélögin hafa mjög takmarka og einhafa tekjustofna sem eiga standa undir mikilvægri grunnþjónustu við íbúa. Til þess að gera þetta höfum við útsvarið gjöld af fasteignum í jöfnunarsjóðsframlag fyrir þau sveitarfélög sem það fá og þjónustugjöld. Tittnum líkur, hún er aðeins lengri og er góð áfram. Ármann Kr. Ólafsson, bæjarstjóri Mós í Kópavogi, laðist líka gegn þessu útspili borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins og sagði að ef sveitarfélögin eiga að koma laust kjarasamninga með skattalækkunum þarf að svara því hvaða þjónusta verði skorið niður. Og ég tek undir þessi orð bæjarstjóra Kópavogs og bæjarstjóra Akureyrar sem er raunar líka sjálfstæðiskona. Ásthildur Sturludóttir sagði með leyfi forseta að það er allstaðar mjög lítið svigrúm. Sveitarfélögum er bara mjög þröngur stakkur sniðinn. Tilvitnun lýkur. Án þess að ég ætla að blanda mér inn í umræðum einstök fyrirtæki hér í bæ, að þá ætla ég enga síður að halda því fram að Dominos fái bara ýmislegt fyrir það að hækka laun síns starfsfólks, til dæmis ánægðara starfsfólk og fjölskyldur sem eiga auðveldara með að láta tekjur enda ná saman. Og þannig gildir það almennt í samfélaginu að eftir því sem atvinnulífið er betur í stakk búið til að greiða hærri laun, að þá eykst hagsæld og kjarasamningum er ætlað að reyna að ná utan þetta oft flókna og viðkvæma samband og kjarasamningar eiga fyrst að ganga fram á almennum markaði og síðan koma inn á borð hins opinbera og það er ekki gagnlegt til þess að ráða fram úr því erfið og viðkvæma verkefni að stjórnmálamenn í vinsældaleit sé að slá fram einhverjum gylliboðum eða ábyrgðarlausu hjali til þess að láta líta þannig út að þetta sé einfalt verk eða auðleyst þegar það er það ekki. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er mjög sérstakt að í kjaraviðræðum árið 2019 sem nú er í gangi milli samtaka atvinnulífsins og verkalýðsfélaga séu húsnæðismál eitt aðal samningsatriði milli samningsaðila eða deiluaðila. Og þar er náttúrulegt að gera sér grein fyrir í hvaða óefni verið að stefna í húsnæðismálum í Reykjavík. Algjört öngþveiti skapaðist í húsnæðismálum í Reykjavík á síðustu öld á árunum eftir seinni heimsstyrjöld fyrir réttum 70 árum síðan.
Þá þurfti margt fólk að leita allra leiða til að koma sér og sínum undir þak eða einhvers konar húsaskjól. Uppspöttu skúrbyggingar víða í borgarlandinu og þarna bjó fjöldi fólks. Nú í kynningu nýtt hverfiskipulag í eina úthverfum Reykjavíkur þar sem kemur fram að möguleiki sé að útbúa og fá samþykkt litlar íbúðir í bílskúrum í hverfinu. Þetta minnir mann óneitanlega á gamla tíma. En í þessum kjarapakka Sjálfstæðisflokksins sem hér til umræðu lagt til að Reykjavík semji við ríkið kaup á Keldnalandinu án skilyrða aðra fjárveitingar ríkisins. Borgin verður að hefja tafarlaust handa við skipulagningu Keldnalandsins fyrir stofnanir og fyrirtæki og hagstætt húsnæði sem sárlega vantar í borginni. Þá viljum að falli verði frá sérstökum vinnuvegagjöldum á þessu svæði enda álitamál hvort slík gjöld standist yfir höfuð lög. Aðgerðin í heild sinni verður liður í innleggi borgarinnar í kjaraviðræðum. Nú að skipuleggja Keldnalandið mun auka verulega lóðaframboð fyrir hagkvæmt húsnæði í Reykjavík. Aukið framboð að hagkvæmum lóðum mun hafa þau áhrif að yngra fjölskyldufólk mun eiga auðveldara með að fjárfesta í húsnæði. Sú ráðstöfun verður til þess að minna af laununum fyrir húsnæðiskostnað og það kjarabót sem borgarbúar munu finna fyrir í heimilisbókhaldinu. Björn Gíslason borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Forseti, ég vil bara þakka fulltrúum Sjálfstæðisflokksins fyrir þeirra framhald þessa fundar. Það alltaf ágætt þegar maður setur fram tillögur og með sæmilega skýrum hætti. Það alltaf eitthvað sem hægt að ræða saman hvort maður sé að sammála því eða ekki. Og hér lagðar fram nokkra tillögur sem margar hverjar eru jú tillögur sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur komið með áður í tengslu við kosningar. En eru hér lagðar fram sem einhvers konar innlegg inn í kjaraviðræður sem standa yfir. Ríkisstjórnin þar sem Sjálfstæðisflokkurinn stýrir efnahagsmálum henni hefur tekist að byggja upp talsverðar væntingar aðkoma sína lausn kjaradeilna og þær væntingar hafa enn sem komið ekki staðist og þá hefur mér viss sem ég sé núna aðeins að reyna að hlaða í næsta spinn, allavega hluti ríkisstjórnar, sá hluti sem Sjálfstæðisflokkurinn fer fyrir. Og nú að heyrast svona svolítið áhersla á að fókusa á sveitarfélögin. Það menn komur svona vissir þú að fólk sem tekjulágt borgar stærra hlutfall af sínum tekjum til sveitarfélaga og svo framvegis. Og það lagt til að það sjáist á launaseðlum hvert peningarnir fara og það svona ákveðin nýbreytni. Það væri forvelt hvernig það kemur Reykvíkingum fyrir sjónir þegar þeir sæju hvað mikið að þeirra fé farið í að greiða niður þjónustur annarra sveitarfélaga. En það má alveg velta þessu ýmsu fyrir sér. En ég vil auðvitað meina, svo við segjum hluturna beint út, að þarna Sjálfstæðisflokkurinn á landsvísu og svo hér auðvitað, ekki að beina spjóti sínum að öllum sveitarfélögum, heldur einhver tilteknu sveitarfélagi sérstaklega, fyrst og fremst Reykjavík. Og þetta sé svona ákveðið innlegginn í það. Ég verður reyndar að játa að mér þessi hefð sem hefur myndast hér á landi að stjórnvöld komi inn í kjarabaráttur einhvern veginn á lokasprettunum, endur að vera það sjálfsögð eða heppileg að við hefum að halda fram með hana. Hún eykur ekki endilega fyrirsjáanleika á ferlinu í öllu og hún hefur ekki endilega skilað Íslendingum meiri kjarabótum heldur en fólk í þeim löndum sem eru nálægt okkur en hafa ekki komið sér upp þessari hefð að stjórnvöld grípi inni með einhver skattalækkunartillögum á lokasprettinum. Það sem minni hefðir fyrir slíkum inngripum. En gott og vel, óháð því hvað skoðanum er kunna hafa á hugmyndunum sem lagðar eru fram og hvort það séu heppilegar í tengslum við kjarasamninga, þá er þetta ágætt að ræða þær. Ég vil auðvitað meina það að það sé ýmsar hugmyndir sem ekki hér eru settar á borð sem myndu líka gera mjög margt gott fyrir íslenskt launafólk, til dæmis inngangi í ESB. Ég held að bara betri gjaldmiðill, lægri vextir, lægra verð á matvöru, allt þetta væri frábært, en ég ætla ekki að boða breytingartillögu á þessari tillögu sem myndi fela í sér inngangu ESB. Ég ætla nú að hlífa fundarstjórum forseta við þeim tillögum að sinni. En mér langar aðeins að nefna tvö atriði sem koma hérna sérstaklega
fyrir. Og það annars vegar umræðan útsvar og svo hins vegar þessi áhersla á að lækka byggingarkostnað. Ég var nú ekki var við það að oddviti Sjálfstæðisflokkurinn hafi beint máli sínu sérstaklega til okkar í Viðreisn þegar var rætt skattamálin. Ég veit því hvort það sé út af því hún hafi ekki enn stræðan til þess eða hvort það komi í seinni hlutunum, því að oftast nær það skattamál ber á góma hér í salnum og Sjálfstæðisflokkurinn fer að tala, þá spyr hann hvað skoðun Viðreisnar sé á tiltekinni skattalags hugmynd og stundum þegar ég hlusta þá verið ég bara í því þakklátur hissa og forvið á því að við höfum nokkur maður kosið Viðreisn í þessum kosningum því að skilningur á því hvað kjósendur Viðreisnar vilja virðist vera svo rosalega mikill annað hinum megin í salnum að ég bara glaður að við höfum yfir fengið eitthvað einasta atkvæði. En það þá spurning hvort að kjósendur Viðreisnar myndu vilja sjá mikla útsvarslækkun af hálfu Viðreisnar. Og það má bara upplýsa það að Viðreisn fór í þó nokkra og ítarlega vinnu í tengslum við seinustu kosningar þegar við forgangsröðum okkar áherslum í fjármálum borgarinnar til næstu ára. Ég útiloka það ekki að ég myndi einhvern tímann vilja sjá útsvar í Reykjavík lækka. Það algjörlega inn á borðið við þá hluti sem ég get ímyndað mér að styðja einhvern tímann. En þegar við forgangsröðum fjármálum borgarinnar eins og þau blöstu við okkur fyrir seinustu kosningabaráttu, þá lögðum við áherslu á nokkra hluti á kjaramál sem við vissum að myndu vera fyrirferðarmikil og þá sérstaklega á laun kjör kvennastétta. Við lögðum til lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði sem eitthvað sem hefur þegar verið boðað stað að verið við á seinni hluta kjörtímabilsins eins og lofað var og síðan var forgangsráð í þá niðurgreiðslu skulda. Við lofum ekki lækkun útsvars og það töldum ekki að það veri svigrúm innan þessara innan þess ramma sem þarna blasti við okkur að gera slíkt. Og það eins og segja ekki þar með sagt að þetta sé algjörlega galin hugmynd, en að forgangsraða snýst líka stundum að segja nei við hugmyndum sem kunna að vera góðar. Og þessar áherslur sem við lögðum áherslu á náðust í gegn í meirihluta viðræðum og það þær áherslur sem meirihlutinn ætlar að vinna með og þær áherslur stöndum við einfaldlega við. Síðan það seinni parturinn í þessu, það sem lítur kannski að seinustu tveimur atriðum í tillögum Sjálfstæðisflokksins. Og það í rauninni þar sem mikilvægt að staldra við og spyrja sig ákveðnar mikilvægar spurningar sem hvernig fjármögnum við uppbyggingu á góðu borgarumhverfi. Hvernig fjármögnum við til dæmis borgarlínu. Og það til margar leiðir til að fjármagna slík verkefni. Það hægt að fjármagna þau gegnum tekjuskatt. Og það hægt að fjármagna slík verkefni gegnum bensínskatt eða í gegnum einhverja aðra hluti, hærri fasteignaskatta eða innviðagjöld eða eitthvað annað. Og mér finnst margar þessar leiðar koma alveg til greina. En ef við til dæmis lítum til þeirra nágranna landa sem við berum okkur helst saman við, þá fullir ég það að það yrði þannig, til dæmis í löndum eins og Pólandi sem ég þekki, að ef við færum í framkvæmd sem væri til dæmis að byggja risastóra og hágjað almenni samgöngu línu í höfuðborginni, þá það fjármagn allavega í 50-50, að borgin kæmi með helming og síðan kæmi ríkið á landsvísu með hinn helmingin. Og þar við samt að tala borgir þar sem kannski 5-10% allra íbúa landsins búa í viðkomandi borg. En hér á Íslandi þá við með höfuðborg þar sem í borginni sjálfur og nágrann sveitarfélögum búa 2/3 eða svona nokkuð veginn allra íbúa, en enga síður þá ríkið að bjóða talsvert lægra. Og meira segja hefur það verið þannig í viðræðum við ríkið að ríkið hefur sagt að það ætli sér ekki að fjármagna almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu nema að borgin falli frá því að vilja leggja nokkuð til vegamála á sama tíma. Og þetta sem snúið upp í eitthvað það að Reykjavík hafi einhvern ákveð að fara eitthvað framkvæmt að stoppa á meðan að það sem ég vil segja að kröfur eðlilegt framlag ríkisins til almenningssamgöngur á því svæði sem rosalega margir Íslendingar búa að það settar það skorður að ríkið að borgin fá ekki félli vegamál á öðru leyti. En það væri alveg vel hægt að hugsa sér að ríkið myndi koma, ef að ríkið myndi til dæmis koma inn í fjármögnun borgarlínu með 80% af stofnframlögum, þá hugsanlega þyrfti ekki að ráðast í neins konar innviðagjöld, fasteignagjöld, gatnagerðargjöld og hvað sem En ef þess ekki, þá verður einhvern veginn að fjármagna þetta. Og mér finnst sú leið að líta til innviðagjalda, hún hefur verið farin sumstaðir nágrannalöndum okkar, aðrir hafa farið aðrar leiðir, en mér finnst vel komið til greina og þess vegna finnst mér ekki hægt að slá það út á borðinu eins og hér gert. En eins og ég segi, þá finnst mér tillagan almennt séð sæmilega málefnaleg, en hún fellur ekki að þeirri stefnu sem meirihlutinn hefur myndað sér varðandi fjármál
borgarinnar næstu 4 árin og því styð ég að hún sé felld. Pavel Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Fyrir að nefna það að þessi tillaga sé málefnaleg, en mig langar til að spyrja borgarfulltrúana því hvort hann telji svigrúm til gjaldskrárlækkana hjá Orkuveitunni, þar sem stendur til að greiða út arð fyrir rúmlega 13 milljarða á næstu 5 árum. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, því til að svara, ég hef nú ekki stúderað þennan kafla í tillögum sjálfstæðismanna neitt sérstaklega ítarlega. Mín almenna krafa yrði alltaf bara sú að ef við erum að reka orkufyrirtæki þá sé gerð þar eðlilega arðsemiskrafa. Ég veit ekki til þess að þessi krafa sem þar að gerð sé einhvern veginn óeðlilega legri heldur en sú krafa sem gerð hjá hinu opinbera. Þannig að það myndi svo vera mitt viðmið. Við ættum ekki endilega að nýta svigrúm þessa orkufyrirtækis til þess að lækka álögur á borgarbúa með þeim hætti. Það ætti einfaldlega reka það á þeim markaðslegu forsendum hætti og gera eðlilega arðsemiskröfu. En ég ætla þá einfaldlega bara vera heiðarlegur það að svara með þeim hætti að ég hef ekki lagst yfir þótrýstinga á þann hátt að ég treysti mér þess að fullra óyggjandi hætti hvort að sé eitthvað svigrúm til þess að lækka gjaldskrá út af því sem en ég ítreka að þær ákvarðanir eiga að vera teknar á markaðslegum forsendum af þá viðkomandi stjórn, viðkomandi opinbera hlutafélags en ekki í einhver öðrum tilgangi. Pavel Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég veit ekki betur en svo að það sé verið að taka lán fyrir þessum arðgreiðslum og ef svo er ekki þá vil ég fá upplýsingar það en það þær upplýsingar sem ég hef fengið og ég velti fyrir mér hvort að borgarfulltrúanum finnist ekki sanngjarnt miðað við þær hækkanir sem urðu hér á orkugjöldum eftir hrun að borgarbúar fái að njóta þess og þessar arðgreiðslur verði þá nýttar fyrir þá og til þess að létta byrðar á heimilunum í Reykjavík. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, ég treysti mér ekki að svara þessari spurningu en úr því að ég hef færi hér á því þá langar bara að benda á það að í þeim tillögum sem ég og minn flokkur lögðum fram fyrir síðustu kosningar þá gerst ráð fyrir að borgin myndi fá ákveðnar auknar tekjur af gjaldskráhækkunum almennt séð. Þannig að ég ger ekki ráð fyrir því að það sé að koma mönnum skjöldu með því að við lítum svo að eðlileg þjónusta eigi að vera borguð með gjaldskrá með eðlilegum hætti. Pavel Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni. Næsta mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarfulltrúar og áheyrendur. Hér eru tillögur innlegg Reykjavíkurborgar inn í kjaraviðræður og við spyrjum okkur hvað getur Reykjavíkurborg gert og það sem að mér finnst nú sterkasta innleggið í þessa kjaraviðræður væri að taka undir kröfur verkalýðsfélagana, sérstaklega að fólk geti lifað hér af lægstu launum og ég held að Reykjavíkurborg geti þar sent út skýr og góð skilaboð með því að taka undir þær kröfur að greitt séu mannsæmandi laun fyrir vinnu. Ég vildi byrja á því að spyrja hvort þetta séu þá 4 mismunandi tillögur eða hvort þetta sé ein tillaga í heild sinni sem við erum þá að fara að kjósa Og svo ég fari yfir þessa liði að þá erum við sósíalistar ekki að fara að samþykkja útsvarslækkun og miða við þessa tillögu að þá myndi þetta skila hvað, rúman 1500 kall á mánuði, 1500
1.500 krónur á mánuði fyrir fólki sem á lægstu laununum, þessi útsvarslækkun, og mér finnst það vera frekar veikt innlegg inn í kjaraviðræður og ég sé þetta á þann veg að þetta leiðir þá væntanlega líka til þess að hinir betur settur og þá væntanlega að fara að borga minna til samneyslunar. Og ég get ekki séð að það sé eitthvað sem að verkalýðshreyfingin sé að kalla eftir og ef það er eitthvað þá vil ég bara undirstrika hér að mér finnst að Reykjavíkurborg í samvinnu við hin sveitarfélögin ætti að vera að þrýsta á Alþingi að útsvar verði líka lagt á fjármagnstekjur. Af hverju er slíkt bara á launatekjum? Og ef við skoðum aðeins tölur á síðustu ári þá var greiddur fjármagnstekjuskattur 36,9 milljarðar og það má ætla að 14,52% útsvar á sama skattstofn gæfi sveitarfélögum 26,8 milljarðar króna tekjur og af þeirri fjárhæð rynnu 35% Reykjavíkurborgar ef fjármagnseigendur eru hlutfallslega jafn margir í borginni og á landinu öllu. Og við getum því gert ráð fyrir að Reykjavíkurborg fengi 9,5 milljarðar króna ef útsvar yrði lagt á fjármagnstekjur. Og þá fjármuni væri vissulega hægt að nota til að bæta lífskjör þeirra sem verst standa í borginni. Og mér finnst ekki sanngjarnt að tekjuhæsta fólkið í borginni sem með fjármagnstekjur greiði ekki til samfélagsins sem það býr í eins og launþegar, eins og hinir sem að hér búa á. Mér finnst þetta bara verið mikið réttlætismál. Og af hverju erum við ekki frekar að berjast fyrir því að fjármagnseigendur greiði útsvar eins og launafólk? Mér finnst þessi tillaga lækkun útsvars vera svona tilraun til að lækka álögur á hina betur settu því að þeir myndu út frá mínum bæjardyrum séð græða mest á þessu. Og þetta er eitthvað sem ég get alls ekki tekið undir. Við lítum til tillögunar að lækka rekstrargjöld heimilina, þá get ég tekið undir það að verði horfið frá arðgreiðslu áformum Orkuveitunar. Það kom þarna tímabil þar sem að gjaldskrár voru hækkaðar á sínum tíma til að bjarga rekstrinum og nú eru horfur betri, þannig að mér finnst alveg eðlilegt að gjaldskrár séu lækkaðar út frá því að þessi svona uppbygging hefur skilað sér og borgarbúar hafa þarna tekið þátt í að byggja upp Orkuveituna og núna eru horfur miklu betri, þannig að mér finnst alveg eðlilegt að gjaldskrár lækki í takt við stöðuna núna. En ég vildi samt spyrja hvort að sama gjald sé fyrir heimili og stór notendur. Og mér er svona greiðlega mikilvægt að heimili sé ekki að greiða hlutfallslega meira en stór notendur. Hvað varðar tillögunum að semja við ríkið kaup á Keldnalandinu, þá styðjum við sósíalistar það. En ef við lítum til tillögunar að stilla byggingarréttargjöldum í borgarlandinu í hóf með því að tryggja nægt framboð fjölbreyttra lóða, þá bara viljum við náttúrulega eyða þessum verðhækkandi áhrifum sem að byggingarréttargjaldið hefur á uppbyggingu félagslegra leiguíbúða og íbúða í óhagnaðardrifnum leigufélögum. Og við vitum að það er gríðarlegur húsnæðisskortur og ég vil bara minna aftur á tillögur okkar sósíalista og sem hafa verið að beina sjónum sínum að þessum vanda og ekki komin tími á að borgin taki þetta meira að sér og ekki komin tími til þess að hún taki þetta svona, sjáum meira beint þetta því við sjáum til dæmis að félagsbústaðir einir og sér ekki að ná að leysa þennan vanda sem hér í borginni, það eru margir á biðlista og það fyrir þá sem í allra verstu stöðinni og sem fá samt ekki úthlutað íbúð. Þannig að ég tel við þurfum að bregðast við af auknum krafti og hraðar og ég held að svona sterkasta innleggið í kjaraviðræður væri það að styðja þessa kröfu að fólk geti lifað á launum sínum og að borgin muni gera allt til þess að enginn þurfi hér að búa við húsnæðisóöryggi. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég þakka borgarfulltrúanum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur fyrir þessa ræðu.
Ég nokkuð undrandi yfir yfirlýsingu hennar að hún treysti sér ekki til þess að styðja þessa tillögu út frá stefnu síns flokks og hér að tala aðrar tillögur sem ætti að fara í sem kæmi sér betur. En ég vil minna bæði hana og borgarfulltrúa að margt smátt gerir eitt stórt og ein góð tillaga útilokar ekki aðrar tillögur eða kröfur. Það nú svo sem að ekkert rosalega margir átta sig á að þegar ríkið innheimtir það sem í daglegu tali kallast skattar, inn í því eru bæði skattar sem ríkið tekur og útsvar sem sveitarfélögin taka, að þegar launþegi fær launaseðilinn sinn og sér hvað viðkomandi greiðir í skatta, þá í tilfelli Reykvíkinga þá eru fyrstu 14,52% sem fara beinustu leiðin í borgarsjóð áður en ríkið tekur nokkra einustu krónu eða prómilprósent af því. Fyrstu 14,52% fara til sveitarfélagana og í þessu tilfelli Reykjavíkurborgar sem að vísu með útsvarið í algjöru toppi, algjöru löglegu hámarki. Þannig að þetta myndi koma þeim tekjulægstu og sem hafa minnst á milli handana afskaplega vel. Að akkurat neðri endin í skattheimtu ríkis og sveitarfélaga myndi lækka niður í 14%. Það gefur auga leið. Hins vegar fagnaði því sem að borgarfulltrúum fór yfir að hún andsnúin því að Orkuveitan sé að greiða sér slíkan arð eins og kemur fram hér í þessari tillögu á þessum árum. Því að mér finnst það forgangsatriði og það væri mjög flott fyrir borgina að ganga í það að hætta við arðgreiðslurnar og lækka frekar gjaldskrána því lækkun gjaldskrár Orkuveitunar fer til allra, fjölskyldufólks, leigjenda, eldri borgara, öryrkja, allra, því við búum ju öll ykkur staðar. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar, þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarstjórn, eins og ég segi þá mitt styðjum við lið 2 og 3 í þessari tillögu en getum alls ekki stutt 1 og við erum alltaf að skoða þennan sameiginlega sjóð okkar og það sem myndi hafa áhyggjur af ef að útsvar yrði lækkað og þá náttúrulega meira í þessum sameiginlega sjóð okkar sem sér að veita minna í þessum sameiginlegum sjóð okkar sem sér að veita þjónustuna. Og út frá okkar bæjardyrum að þá margt sem ekki verið að uppfylla í þessum þáttum, hvað varðar húsnæði og aðra svona grunnþætti sem að skipta íbúa mjög miklu máli. Þannig að þetta svona okkar afstaða í þessum málefnum. Og já, takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Fundarstjóri ágæta borgarstjórn, þakka kærlega þetta andsvar. Ég þá komið hér upp í þessu andsvari í ljósi þessara orðaskipta sem ég hef átt við borgarfulltrúan Sönnu Magdalenu Mörtudóttir að fara fram á það að atkvæðagreiðslan sem fer fram hér þessar tillögur fari fram þannig að hver tillaga verði borin upp fyrir sig. Að heildarpakkin verði ekki borin upp í heilu lagi, heldur verði greitt atkvæði hverja tillögu fyrir sig. Það eðlilegt að fara fram á það og ég óska eftir því að forseti taki tillit til þessar óskar. Nú ef að það óskað eftir því að þessi tillaga verði skrifleg, þá bið ég forseta eða ritara borgarstjórnar að senda mér tölvupóst slíkt og þá mun ég koma því á framfæri. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég ætla nú bara að klára að lesa tillöguna því að fundartíminn var ekki nægur en síðan komu til orðaskipta, þráttur að vera ekki búið að fulllesa hana
Hefst á lesturinn. Fjórði liður tillögunnar að byggingarréttargjöldum verði stillt í hóf. Byggingarréttargjöld í Reykjavík hafa veruleg áhrif á húsnæðiskostnað hvort sem viðkomandi að greiða lánum eða leigja. Sem nefna má, sem dæmi að 25 krónar lækkun á byggingarréttargjaldi á fermetri myndi lækka leigu og 90 fermetri íbúð 100.000 krónur á ári. Sérstök innviðagjöld hafa sömu áhrif til hækkunar. Skortur og hagstæðum lóðum í Reykjavík hefur leitt til þess að byggingarréttargjald hefur haldist hátt og í fyrsta sinn frá því lýðveldið stofnað fjölgar meira á landsbyggðinni heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Markaðsbrestur hefur verið á eðlilegu framboði á eðlilegum lóðum á undanförnum árum. Því er lagt til að borgarstjórn samþykkja að stilla byggingarréttargjöldum í borgarlandinu í hóf með því að tryggja nægt og eðlilegt framboð lóða. Lauk þá þessu lestri. Það er nú búið að ræða ýmislegt hérna í mildtíðinni. Nú borgarstjóri tók sér hérna ýmis stóryrði í munn og var nokkur reiður hér í pontu og sannast þá í fornkveðina að sannleikanum hver sárreiðastur. Það er nú bara þannig. Nú sveitarfélögin almennt ekki Reykjavík eins og ég er búin að koma að áður og Kópavogur, Akureyri og Hveragerði ekki Reykjavík. Hér var ræðum Reykjavík. Það er höfuðborgin stærsta sveitarfélagið. En ég ætla hérna til fróðleiks bara aðeins að vitna í bréf frá Bjargi, byggingafélagi sem að ASÍ komi að því að stofna og þetta bréf frá 22. júní 2018 og mér vitanlega hefur ekki komin eitt efnislegt svar frá borginni þó að það sé liðinni eiginlega meðgöngu tími frá því að bréfið kom. En þar bendir Bjarg á það hvað byggingarréttargjaldið sem er lagt á óhagnaðardrifnu félögin og meðal annars á Bjarg séu þung ekki fyrir félagið bara, ekki bara fyrir félagið, heldur fyrir leigjendur. Það fór að lesa úr bréfinu með leyfi forseta. Það er sagt hér, Bjarg íbúðafélag óskar eftir endur ákvörðun byggingarréttargjalds vegna verkefna félagsins og að endur ákvörðun gildi einnig fyrir áður úthlutuð verkefni. Markmið Bjargs að leita leigutökum sem undir tekju eignamörkum, öruggt og hagstætt húsnæði þar sem greiðslubyrði leigu verða jafnað ekki hærri en sem nemur 25% af heildartekjum. Það er mikil áskorun á þessu markmiði í Reykjavík. Þar vegur hátt byggingarréttargjald þungt. Svo segir hér neðarlega í bréfinu að samkvæmt áætlunum Bjargs hækkar byggingarréttargjald sem er upp á 45.000 krónur á fermetri, leigu meðalíbúða ca. 20.000 á mánuði. Fyrir leigutaka með 300.000 á mánuði þýðir það að 7% af heildarlaunum fari í greiðslu byggingarréttargjalda. Ljóst er að lækkun byggingarréttargjalds getur skipt sköpum að markmið laga almennar íbúðir og húsnæðiskostnaðir fara jafnað ekki yfir 25% af heildartekjum náist. Ljóst er að því lægra sem byggingargjaldið því betur munu markmið laga almennar íbúðir nást og minni líkur á leigutakar lendi milli kerfa. Þannig að bestum árangri segir hér í lokin frá Bjargi sem að ASÍ stofnaði, bestum árangri væri náð með því að fella gjaldið alveg niður. Og þess vegna furðaði mig á því þegar að borgarstjóri stóð hér upp reiður áður en ég hafði lokið að lesa alla tillögurnar og fullyrti það að það ekki komin einn krafa þessi mál sem við værum með. Engin krafa. Samt heyrum við allstaðar ákallum lægri skatta. Það er alveg rétt að við getum ekki stýrt skattþrepinu hér í Reykjavík, en við erum að tala almenna lækkun. Það er ákallum lægri gjaldskrár, að gjaldskrám sé stilt í hóf. Það hefur ítrekað komið frá verkalýðshreyfingunni. Og síðan þetta með byggingargjaldið, þegar þetta bréf stílað á borgina og svo klárlega lýsir stöðunni hjá þeim tekjulægstu og hvernig byggingargjaldið tekur 7% af heildartekjum þeirra. Og það segir hér að best sé að fella byggingarréttargjaldið að fullu niður. Í staðinn fyrir þá að ræða þetta málefnalega, þá talað hér bull, lýðskrum, vinsældakostningar og ég hef nú ekki tölu öllum þessum upphlaupsorðum. Þetta eiginlega hálfgert upphlaup frekar en upprópanir. Þegar að borgarstjóri byrjar að tala svona áður en að búa að kynna í tillöguna. Það náttúrulega bara til skammar að það sé ekki búið að svara Bjargi almennilega og svara verkalýðshreyfingunni almennilega að borgin hafi ekki lagt sitt að mörkum, heldur staðinn svona sé gerð hrópa þeim sem að koma með tillögu að bæta úr þessu. Og hér segir þetta að ef að byggingargjaldið væri lækkað, þá getur þetta lækkað leigu eða lánakostnaðinn 100.000 krónur á ári. Það er ekki lítið.
Og hérna sjáðu svona til gamans að því að við vorum að ræða hvaða fjárhæðir þetta eru, hvað útsvarslækkunin, lækkun gjalda, möguleg lækkun húsnæðiskostnaðar og áform ríkisstjórnarinnar gefa. En þetta allt saman okkar tillögur hér, til umræðu. Mér finnst mjög jákvætt að heyra málefnilegt innlegg sósíalista sem að hafa ólíka sýn á marga hlutin við, en sameiginlega á aðra og til að Vigdísar að skipta atkvæðagreiðslunni í fernt, til ég bara mjög skynsamlega, þá getum við tekið afstöðu til þessara 4 atriða og þá koma hér kannski gleggri skilaboð út úr þessum sal og ég treysti því að við séum sammála að það hljóta að vera markmiðið, að við séum hérna til þess að vinna saman í að leysa málin og legg til að Vigdísar að þetta verði skipt í fernt, verði samþykkt. Ég vonast til þess að við fáum hérna bara málefnalega umræðu og þar getur löng, en þetta eru mál sem skipta borgarbúa máli. Skattar, gjöld og húsnæði. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá þá Skúli Helgason borgarfulltrúi. Kunnara en frá þurfa að segja að það alvarleg stað á íslensku vinnumarkaði. Kjaraviðræðurnar undanfarna mánuði hafa ekki skilað árangri, þvert á móti kjaradeilan í harðari hnút en áður og stefnir í hörð átök á vinnumarkaði með stigvaxandi verkföllum ef ekki kemur upp einhver ný staða í þessari vinnu sem ekki sér fyrir endan á. Það mikilvægt að spyrja sig á þessum tímamótum af hverju staðan á vinnumarkaði svona þung og hvar liggur ábyrgðin á því. Ríkisstjórnin spilaði út í spilum á dögunum sem talsvert að beðið eftir og verkalýðshreyfingin vatt verulegar vonir við fyrirfram. Niðurstaðan eins og við þekkjum öll olli verkalýðshreyfingunni miklum vonbrigðum sem taldi í raun að tillögum hennar tekjujöfnun hefði reynt verið hafnað. Eindregnum óskum verkalýðshreyfingarinnar hátekjuskatt var hafnað og fjármálaráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins listi því yfir opinberlega að hátekjuskattur kæmi ekki til greina og myndi ekki verða lagður á kjörtímabilinu. Í kjölfarið var kjaraviðræðum slitið, gengið til atkvæða verkfallsboðun í einstökum félögum sem að nú standa yfir eins og við þekkjum. Forseti ágæta borgarstjórn. Ábyrgð ríkisins á hinni alvarlegu stöðu á vinnumarkaði takmarkast hins vegar alls ekki við örlög skattapakkans á dögunum. Því grunnurinn var lagður löngu fyrr og tákngervingur þess vantraust sem að ríkt hefur á milli stjórnvalda og aðila vinnumarkaðarins auðvitað úrskurður kjararáðs hækkun launa þingmanna, ráðherra og fleiri á kjördag 29. október 2016. En þá voru laun þingmanna hækkuð á einu bretti rúm 44%, meðan landsmenn gengu að kjörborðinu óavitandi þessa sprengju sem verið var að henda inn á íslenska vinnumarkað. Með þessari ákvörðun höfðu laun þingmanna hækkað hvorki meira né minna en 75% frá 2013 og sama tíma á almenn laun í samfélaginu hækkuðu á tímabilinu 29%. Ég nefndi vantraust sem að líka mætti kalla trúnaðarbrest í ljósi þess að þessi ákvörðun kjararáðs sem starfaði auðvitað í umboði Alþingis og fjármálaráðherra, hún var tekin á eins árs afmæli saleigsamkomulagsins, svokallaða, sem var tilraun stjórnvalda og aðila vinnumarkaðarins árið 2015 til að setja kjarasamningum og launahækkunum ákveðin ramma sem yrði viðmið samningsaðila á komandi árum. Markmið að tryggja ákveðin stöðuleika í íslensku samfélagi. Ákvörðun kjararáðs sprengdi auðvitað þennan viðmiðunar ramma í tætlur og gróf verulega undan trúveruleika ríkisins sem aðila að þessu samkomulagi. Nú það ekkert nýtt að kjararáð og forveri þess kjaradómur hafi gefið út úrskurðir sem hafa verið umdeildir og Alþingi hefur í þrígang skorist í leikinn til að vinda ofan af slíkum úrskurðum. Árið 1992 og 2005 í tilviki kjaradóms og síðan í kjölfar hrunsins þegar að sett voru lög lækkun launa, æðstu embættismanna og kjörinna fulltrúa og síðan frystingu þeirra í tíð ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur. Markmið þeirra lagasetninga var að draga úr halla ríkissjóðs og sýna fordæmi vegna erfiðleika í efnahagslífinu. Það var afdrifaríkt að Alþingi skyldi ekki fylgja þessum fordæmum og senda kjararáði skýr skilaboð að draga þennan úrskurð tilbaka eða semja nýjan með vísan til þeirra áhrifa sem hann myndi hafa á stöðuna á almennum vinnumarkaði. Það var því miður ekki gert og í því liggur mikil ábyrgð ríkisins. Það má halda því til haga eftir þennan afdrifaríka úrskurð þá gerðist tvennt.
í samhengi við kjararáð. Í árslok 2016 var lögum kjararáð breytt og fækka verulega þeim embættum sem heyrðu undir ráðið. Til dæmis var forstöðumaður ríkisstofnana og fyrirtækja. Þeir voru teknir undan ráðinu, þar með talið bankastjóra ríkisbankana og launaákvarðanir þeirra færa til stjórna bankana. Þá lítið athyglisvert í ljósi þeirra yfirlýsingar sem að fjármálaráðherra og fleiri hafa verið að gefa svimandi launahækkanir bankastjóra, því þessi sömu aðilar báru ábyrgð á því að hleypa bankastjórunum í skjól. Og þó það hafi sannlega verið mikilvægt og jákvætt að Benedikt Jóhannesson, þáverandi fjármálaráðherra, beindi tilmælum til bankastjórna að hafa hemil á launahækkunum bankastjóra, þá vitum við öll hvernig fórum þá sjóferð. Ég minni á að hér í borgarstjórn var strax brugðist við þegar að úrskurður kjararáðs lá fyrir og því hafnað algerlega að þessi svimandi launahækkun næði til borgarfulltrúa og þar með rofið samhengi á milli launa þingmanna og borgarfulltrúa eins og löng hefð var fyrir. Ég að rifja upp þessa forsögu til þess að draga fram hve ábyrgð ríkisvaldsins á þessari alvarlegu stöðu á vinnumarkaði mikil og hvað það sérkennilegt í ljósi þess að Sjálfstæðisflokkurinn í borginni skuli nú ákveða að beina spjótum sínum skyndilega Reykjavíkurborg sem á ekkert aðkomi að þessum viðræðum. Forysta Alþýðusambandsins hefur þegar lýst yfir að kröfugerð þeirra beinist ekkert að sveitarfélögunum og einstakir bæjarstjórar hafa tekið undir það eins og borgarstjóri fór yfir í sinni ræðu. Leiðangurinn þeim óskiljanlegri nema bara út frá einhverjum flokkshagsmunum Sjálfstæðismanna að staðan í landsmálunum sé það óþægileg, það óbærileg að það þurfi með öllum ráðum að beina athyglinni eitthvað annað. Borgarstjóri ávarpaði einstaka liði þessara tillögu sem að hér til umræðu vel í sínu máli og ég vil sjálf sér bara að bæta einu við þá umræðu, þá upptalningu og það að benda á að þær forsendur sem að tillagan byggir á varðandi fjármögnun aðgerða númer 1 útsvarslækkun upp á tæpa 2 milljarða að þær standast engan veginn. Það engan veginn raunhæft að fjármagna tillögur útsvarslækkun upp á tæpa 2 milljarða með því að hagræða í innkaupum. Þeir sem að gerst þekkja og þetta hefur verið tekið út á undanförnum árum meta það svo að sá hluti af innkaupum borgarna sem að ekki nú þegar settur í útboð en væri tækur til útboðs nemi á bilinu 5 til 6 milljörðum á ári. Það hins vegar alveg ljóst og mikilvægt að leggja áherslu á það að það kallar á verulegan undirbúning og tekur talsverðan tíma að setja nýja stóra vöruflokka í útboð og þó að við höfum náð góðum árangri þar á undanförnum misserum, til dæmis með útboð á námsgögnum, að þá gerist það ekki fyrr en menn náðu saman undirbúning sem að tók hátt í heilt ár. Þeir sem farið það vel við málið meta það svo að raunhaft sé að rekna með hagræðingu í útboðum af stærðargráðunni 10 til 15%. Þannig að við sjáum á því að það í besta falli að rekna með 500 til 750 milljóna króna hagræðingu af innkaupum með útboðum sem auðvitað óralangt frá þeim 1,9 milljörðum sem að Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að ná í bara á þessu ári til þess að fjármagna lækkun á útsvarinu. Þannig að við sjáum það standa eftir hér í þessum aðgerðapakka alltaf 1,5 milljarður sem að þarf að fjármagna með öðrum hætti en hagkvæmum innkaupum. Og Sjálfstæðisflokkurinn verður auðvitað að svara því hvar á að skera niður til þess að brúa þetta bil. Og höfum við að það þarf að skila sér mjög hratt því tillögurnar lækkun útsvars eiga að koma til framkvæmda 1. maí. Ekki á næsta ári heldur núna á þessu ári eftir rúma 50 daga. Forseti, ágæta borgarstjórn, það mikil óvissa í kortunum vegna alvarlegra stöðu á vinnumarkaði en líka vegna ákveðinnar kólnunar í efnahagskerfinu. Við þurfum auðvitað að taka ábyrgð á því hér. Við þurfum að vera viðbúin því að það þarf að nýta fjármunina betur. Við þurfum að vera tilbúin að skapa svigrúm fyrir þeim launahækkunum sem að auðvitað munu fylgja samningum sem að eru að renna út á vegum okkar og vegum borgarinnar. Og við þær aðstæður afskaplega óskynsalegt og ábyrgðarlaust að leggja fram tillögu að veikja helsta tekjustoð borgarinnar nærri 2 milljarða króna. Það ávísun á niðurskurð á grunnþjónustu og það mikilvægt að það liggi fyrir á þessum fundi. Hvar ætla menn að skera niður í skólamálum, í velferðarmálum og öðrum grundvallarmálaflokkum sem við berum ábyrgð á þeim 10 mánuðum sem eftir eru á þessu ári. Skúli Helgason borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá, afsakið, það eitt andsvar, það Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég tel að það sé ekki rétt sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason sagði að borgin hefði enga aðkomu, þvert á móti hafði hún formlega aðkomu að kjaraviðræðunum með því að eiga fulltrúa í húsnæðisnefndinni sem var á vegum sveitarfélaga og ríkisins. 2 af 4 tillögunum eða 2 af 4 liðunum hérna undir einmitt húsnæðismálin, þannig að ég vísa þessu nú alveg heim. En síðan það með gjaldskrárnar, það ekki bara þar að þær vega þungt og það hefur verið sérstaklega talað það, vara við því að hálfu verkalýðshreyfingarinnar að það megi ekki fara í gjaldskrárhækkanir í kjölfar launahækkana. Við erum einmitt að fara þá leið hér að skoða hvað svigrúm til lækkunar hjá Orkuveitunni í stæðan fyrir að fara í arðgreiðslu og svo hefur líka verið talað verðtryggð lán og þar koma gjaldskrárnar líka inn í því að Orkuveitu gjaldskrán inni í neysluvísitölunni og ef að við lækkum þá erum að tempra verðtryggðu lánin í landinu. Nú ef að Reykjavíkurborg þarf meiri tíma til að ná fram þeirri hagræðingu sem að önnur sveitarfélög eru með hérna í kringum okkur og 1. maí ekki fullnægjandi, þá erum við alveg opin fyrir breytingatillögu. Það ekkert vandamál að fá hérna breytingatillögu meiri aðlögunartíma til þess að ná þessu full fjármögnuðu því að við náttúrulega ráðum ekki hér, við erum ekki meirihluta og höfum ekki aðganga því að fara í hans barna sem þarf að fara. Þannig að ef að borgarfulltrúi Skúli Helgason kemur breytingatillögu aðra dagsetningu þá erum við opin fyrir því. Nú síðan fullyrt að þessi óskynsamlegt að fara að lækka útsvari núna árið 2019 af því að það stefni í kalt tímabil. En af hverju var þá ekki hægt að lækka árið 2018 þegar allt var í blóma? Eða 2017? Eða árið 2016? Eða árið 2015? Af hverju var ekki að lækka árið 2014? Eða árið 2013? Eða árið 2012? Eða 2011? Og svo var það árið 2010 þegar útsvari var sett í botn af formanni borgarráðs sem að nú borgarstjóri. Það búið að vera í botni síðan þá í 9 árbráðum og ekkert einasta árið var hægt að lækka hámarksútsvarið, alltaf í botni. Og núna rökin þau að efnahagsástandið sé að breytast og þá sé ekki hægt. En þá hefði það náttúrulega verið hægt á hinum árum sem ég taldi upp. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar þá andsvari Skúli Helgason borgarfulltrúi. Borgarstjórn, ég þakka Eyþóri Laxdal Arnalds borgarfulltrúi fyrir þetta andsvar. Svarið við því af hverju það var ekki hægt að lækka útsvarið á þessum tíma bara að það ekki skynsamleg stefna. Við vorum að nota það svigrúm sem skapaðist með auknum tekjum borgarsjóðs og bættum rekstri í það að styrkja grunnþjónustuna, í það að bæta fjármagni inn í bæði skólamálin og velferðarmálin. Það fjármagn sem hleypur á mörgum milljörðum króna og það var okkar forgangsröðun að gera það. Við erum ekki bundin hér af þeirri reynþróa stefnu sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur fylgt að skattalækkanir séu alltaf af því góða og það sé einhvern veginn trúaratriði að grípa til þeirra hvenær sem að færi gefst. Og þær eru einfallega mjög óskynsamlega við þessar aðstæður sem að núna eru þar sem að við þurfum einmitt að fara vel með hverja krónu, passa upp á að þar aðgerðir sem að gripið til þess að fjármagna til dæmis launahækkanir sem að margir eiga mikla innistæðu fyrir, ekki síst þeir sem að lægstar hafa tekjurnar, að þær komi ekki niður á grunnþjónustuna og þær valdi því ekki að það verði hér verulegt þjónustufall hjá borginni eða hinu opinbera almennt. Það mitt svar, en ég kalla ennþá eftir því að fá svör við spurningunni hvernig ætlar Sjálfstæðisflokkurinn að fjármagna gat upp á 1,5 milljarð á næstu 10 mánuðum. Það auðvitað lykilspurningin sem menn þurfa að svara í þessari umræðu. Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar. Þetta svolítið skrítin umræða hér finnst mér og hversu illa þessum tillögum tekið, sérstaklega þessum tillögum með lækkun útsvars. Sérstaklega þeim tillögum sem kemur sér eins og ég sagði hér áðan lang best fyrir þá sem minna hafa á milli handana. Lang best.
Því að ef að fólk með á því bili að vera með lágmarkslaun og eitthvað upp úr, að þá það þessi skattur sem er fyrst og fremst tekin, fyrst til sveitafélagana og síðan tekur ríki við. Þessna væri þetta alveg hreint brilljant fyrir þá sem að samþykkja þessa tillögu útsvarið til þess að auka ráðstöfunartekjur þeirra sem í neðri þrepunum. Ég sagði hér áðan að ein tillaga útilokaði ekki aðra og það ætti að leita allra leiða núna til þess að koma til móts við launþega og þá sem þurfa að fá bætur í gegnum velferðarkerfin okkar og þurfa að borga skatta, að taka bæði miðþrep, lægsta þrep og efra þrep og skoða þetta í heild sinni. En það virðist vera svo að sveitarfélögin eru mjög treg til þess. Meira að segja að borgarstjóri í viðtal á sunnudaginn að ef það ætti að fara og koma til móts við það að sveitarfélögum myndu nú kannski hafa útsvarið á annan hátt en hið hefðbundna hámark sem leyfilegt að leggja á í útsvari, þá þurfa að koma styrkir frá ríkinu til þess. En í sama viðtali var borgarstjóri að hrósa sér að því að rekstur borgarinnar var í blóma. Það blekking, forseti, vegna þess að borgin hangir réttum yfir núllið, vegna þess að hér verið að taka inn einskiptistekjur, byggingarréttagjald, innviðagjald og hvað það nú heitir. Við ræðum nú innviðagjald hér og eftir og ólögmæti þess og það hér annað dagskrárliður. En borgarstjóri treysti sér ekki til þess að hagræða í rekstri eða komið með tillögur að bættri innkaupastefnu borgarinnar til þess að koma móts við íbúa þessa sveitafélags. Þetta mjög skrýtnar áherslu, virðulegi forseti, og það mjög skrýtið að það sé hægt að hrósa sér fyrir góðan rekstur borgarinnar en geti ekki á móti tekið þátt í því og skoða þær tillögur og samþykkja það að lækka útsvari hér niður í 14%. Ég ætla svo sem ekki verið lengi að þessa umræðu en ég ætla að lesa hér bókun mína og hún hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarfulltrúi Miðflokksins styður þessar tillögur og telur þær allar löngu tímabærar. Reykjavíkurborg getur ekki setið hjá í þeim kjaraviðræðum sem nú eru. Þegar skattar eru greiddir og innheimtir þá það svo í tilfelli Reykvíkinga að fyrstu 14,52% renna í sjóði borgarinnar áður en ríkið fær nokkra einustu krónu til sín. Reykjavíkurborg með útsvarið í hæstu mögulegum hæðum sem leyft samkvæmt lögum. Það að lækka útsvar skila sér því fyrst og fremst til þeirra sem lægst hafa launin. Því sérstaklega fagnað að tillögunar að fullu fjármagnaðar með aðhald í innkaupum og auknum útboðum á öllum sviðum borgarinnar. Borgarfulltrúi Miðflokksins hefur þegar lagt fram þá tillögu til sparnaðar á borginni en sú tillaga var felld. Tekið heilshugar undir þær tillögur sem snúa Orkuveitu Reykjavíkur að falla frá arðgreiðslum og fara í stórfelldar gjaldskrárlækkanir sem allra hagur, hvort sem að ræða leigjendur, barnafjölskyldur, öryrkja, eldri borgara og í raun hvaða fjölskyldumynstur sem Einnig lýst yfir fullum stuðningi við uppbyggingu áform á Keldum og að þeim áformum verði flýtt sem mest og að þeim tillögum sem þar liggja fyrir komist til framkvæmda sem fyrst. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælta skrá Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn. Einn liður í þessari tillögu okkar sem flutt hérna í dag fjallar mikilvægi þess að Reykjavíkurborg eignist Keldnalandið. Enda hafa forsvarsmenn verkalýðsfélaganna lagt miklar áherslur á húsnæðismálin og raunar sagt að ekki verið skrifað undir kjarasamninga nema fyrir liggi skuldbindandi samkomulag að bæta aðstæður fólks á húsnæðismarkaði. Húsnæðisverð hefur hækkað 100% á síðustu 8 árum. Þannig hefur aukinn kaupmáttur rýrnað í háu húsnæðisverði enda stærri og stærri prósenta af tekjum fólks sem fer beint í að greiða af húsnæði. Þetta hefur meðal annars gerst vegna þess að verða að byggja á mjög dýrum reitum hér í Reykjavík. Það segir sig sjálft á skortur og nýjum lóðum annars vegar og allskyns gjöld hins vegar hækka húsnæðisverð. Aukið framboð lóða í Reykjavík fyrir hagkvæmt húsnæði mun því lækka húsnæðisverð og auka þannig kaupmátt tugþúsundir launamanna.
Nú blasir sá raunveruleiki við að íbúðir á þéttingarreitum eru orðnar svo dýrar að það standa 100 íbúða auðar. Á þessu hafa sveitafélög allt í kringum Reykjavík notið góðs af, enda fólksfjölgun fyrir sveitafélög mjög jákvæð á allan hátt tekjulega séð. Þess vegna verða borgaryfirvöld að skipta gír. Núna er nauðsynlegt að auka framboð af íbúðarhúsnæði á viðráðanlegu verði. Við verðum að geta verið samkeppnishæf þegar ungt fólk fer út á húsnæðismarkaðinn. Reykjavík á að vera góður valkostur fyrir alla hópa. Við uppbyggingu borga þarf alltaf að huga að fjölbreytni. Lóðir fyrir fjölbreytta atvinnustarfsemi og íbúðabyggðir þurfa að vera tiltækar hjá borginni, bæði á dýrum og ódýrum svæðum. Keldnalandið er því tilvalið til þess að auka framboð lóða. Þar eru gríðarleg tækifæri til mikilla uppbyggingar. Það flækir hins vegar málið að Keldnalandið er ekki í eigu Reykjavíkurborgar. Þess vegna leggjum við til að borgarstjórn samþykki að semja við ríkið kaup á Keldnalandinu, án skilyrða aðra fjárveitingar ríkisins. Jafnframt er lagt til að borgin hefjist tafarlaust handa við skipulagningu svæðisins fyrir stofnanir, fyrirtæki og heimili. Umhverfis- og skipulagssvið verði falið að leiða skipulagsvinnuna, en fremur verður lögð sérstök áhersla á að skipuleggja lóðir fyrir hagstætt húsnæði sem sárlega vantar í borginni. Þá er jafnframt lagt til að fallið verði frá sérstökum innviðagjöldum. Aðgerðin verður í heild sinni liður í innlegg borgarinnar í þessum kjaraviðræðum. Samþykki borgarstjórn aðgerðir okkar sjálfstæðismanna verður bæði hægt að tryggja nægt framboð lóða á frábæru byggingarlandi í höfuðborginni og koma jafnvægi á byggingamarkaðinn. Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn og forseti, þetta er ekki andsvar heldur ein létt hraðaspurning. Borgarfulltrúin fullyrti að það væru 100 íbúða auðar í miðborgin, hafi heyrt rétt. Mér langar að heyra hvaðan borgarfulltrúin hefur þær upplýsingar. Ég veit eitt hús að Tryggvagötu 13 þessum eru talsvert til umræðu og þar eru 38 íbúðir byggðar og það er búið að selja helming þeirra. Og ef við erum að tala auðar íbúðir þá miða ég allavega við íbúðir sem búið að fullklára og eru þannig tiltækar á markað. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Takk fyrir þetta, Hjálmar. Við höfum reyndar rætt þetta hérna áður í þessum sal og þessu hefur verið haldið fram hér ofta áður. Það þarf ekki annað en að fara bara að rölta hér borgi eða fara á fasteignasíðurnar og sjá hvaða íbúðir standa hér og eru til sölu og hvað eru búin að vera lengi til sölu. Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir á að vitna ég aðra borgarfulltrúa með titli og fullu nafni. Akkurat. Þá geng ég til næsta mælanda. Það er Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti og borgarstjórn, hér til umræðu meintur kjarapakki borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Ég hyggst fara aðeins yfir þessa tillögur og byrja á lið 1 að lækka álagningarhlutfall niður í 14%. Vitna ég að því tilefni í nýlega grein eftir fyrrum borgarfulltrúa Halldór Auðar Svansson, dagsett 2. mars, með leyfi forseta. Skemmst frá því að segja að sveitarfélög búa augljóslega við sama rekstrarumhverfi ramma sem því settur af Alþingi í gegnum lög. Þrátt fyrir tal sem stundum heyrist meintan mikinn mun á til að mynda sköttum milli mismunandi sveitarfélaga er staðreyndin sú að það lítill munur. Útsvar í hámarki 14,52% í 55 af 72 sveitarfélögum. Og það undir 14% í aðeins 9 þeirra. Útsvar líka stærsti tekjustofn sveitarfélaga, stendur undir rúmum helmingi tekna þeirra. Það burðarásinn, ólíkt til dæmis hjá ríkinu þar sem skattar á tekjur og hagnað einstaklinga
standa ekki undir nema 50% af tekjunum. Fulltrúar sveitarfélagana hafa lengi kallað eftir endurskoðun tekjustofna þeirra. Línan samræmd og einföld. Kröfunar sem eru gerðar til þjónustustigs sveitarfélagana í lögum rýma illa við getu þeirra til að sækja sér tekjur og þess vegna þarf aðkomu Alþingis að því að endurskoða rekstrarumhverfi. Sveitarfélögin eru áhugasöm að sækja sér tekjur með öðrum leiðum en beint í vasa almennings, en þurfa til þess samvinnu við ríki og þing sem ráða því hvaða ramma sveitarfélögunum settur. Tilvitnun lýkur. Í stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar vikið að þessum þætti og þar segir meðal annars með leyfi forseta. Ríkisstjórnin mun auka samráð við sveitarfélögin verkefni þeirra og fjárhagsleg samskipti. Einnig segir þar skilgreina þar hlutverk landshlutasamtaka og styrk sveitarfélaga til að rísa undir nauðsynlegri þjónustu. Sem og að gistináttagjald færist yfir til sveitarfélaga á kjörtímabilinu í tengslum við viðræður ríkis og sveitarfélaga endurskoðun tekjustofna. Það því alveg ljóst að til þess að hægt sé að fara í umræðuna lækkun útsvars þarf ríkið að koma þar að. Sveitarfélögin hafa ekki rými til þess nema með innkomu annarra tekjustofna. Verkalýðsfélögin hafa talað mikið þá sem lægstu launin hafa og það virðist vera sátt það í samfélaginu að hækka þeirra laun í kjaraviðræðunum. Þar með væri verið að minnka aðstöðumun fólks. Hvernig gerum við það hjá borginni? Ekki það endilega talið vera besta leiðin að lækka útsvar flatt yfir. Heldur tel ég að jafnvel betra að nýta jöfnunartækin sem til eru einmitt til þess að styðja betur við þá sem aðstoð þurfa. Borginni metnaðarfull þegar kemur á þjónustu við borgarbúa. Það þess virði að vera algjörlega menningarsnutt sveitarfélag sem sinnir ekki þeim sem verst standa en með aðeins lægra útsvar. 76% allra félagslega íbúða á höfuðborgarsvæðinu í Reykjavík. Þrátt fyrir að í borginni búa einungis 56,4% íbúa höfuðborgarsvæðinsins. 3 af hverjum 4 félagslegum íbúðum á höfuðborgarsvæðinu eru í Reykjavík. Þar eru tæplega 20 slíkar íbúðir á hverja 1000 íbúa. Samanborið þá eru aðeins 2 félagslegar íbúðir á hverja 1000 íbúa í Garðabæ eða 29 stykki og þeim fækkaði í fyrra. Þar með eru 10-falt fleiri félagslegar íbúðir í Reykjavík en í Garðabæ miðað við íbúafjölda. En Garðabær með aðeins lægra útsvarshlutfall en Reykjavík, vissulega. En hversu eftirsóknarvert að fría sig ábyrgð á uppbyggingu húsnæðis fyrir þá sem lægstu tekjurnar hafa, til þess eins að tryggja lægri skattbyrðar á þá sem hæstu tekjurnar hafa. Verðlagseftirlit ASÍ birti nýlega úttekt sína á leikskólagjöldum meðal 16 stærstu sveitarfélaga landsins. Þar kemur í ljós að Reykjavík með lægstu gjöldin í öllum flokkum. Gjaldi á stækt barn um 25.000 krónur á mánuði. Gjaldi í forgangshópa 6.700 og þá eru systkinaafslættir ríflegastir í Reykjavík. Þetta skiptir máli því öllum könnunum ber saman það að barnafólk sá hópur sem á erfiðast með að láta enda ná saman. Lægstu gjöldin árangur sem við erum stolt af en lækkun leikskólagjalda hefur verið hluti af áherslum á að bæta kjör fjölskyldna í borginni undanfarin ár. Þetta örfá dæmi öll þau gríðarlega metnaðarfullu verkefni og metnaðarfullu þjónustu sem við í þessu meirihluta stöndum fyrir. En aðeins að næsta lið lækkun rekstrargjalda heimila og lækkun áætlaðra arðgreiðslna orkuveitunar. Eins og farið yfir í greinargerð tillögunnar, steig borgin inn þegar orkuveitan var gríðarlega illa stödd fjárhagslega eftir hrun, eftir tíð Sjálfstæðisflokksins í meirihluta borgarstjórnar. Það ekki sanngjarnt að borgin stígi inn og greiði reikningin þegar illa gengur ef hún má ekki hagnast á því þegar vel gengur. Nú gengur vel. Og þá eðlilegt að borgarbúar fá að njóta ágóðans og ein leið til þess að borgin fái arðgreiðslur sem getur þá bætt enn þjónustu sína við til dæmis þá hópa sem standa fjárhagslega illa og þurfa mestan stuðning. Ein leið til þess að bæta stöðu þeirra sem verst standa að nýta arðgreiðslur frá til dæmis orkuveitunni í einmitt þetta. Rekstrargreiðslur hafa verið lækkaðar með bættum fjárhag og stefnt af því að halda áfram þá leið. En ég tel mikilvægt að nýta jafnframt arðgreiðslur í að bæta hag þeirra sem virkilega þurfa á því að halda.
Og svo að þriðja lið, að borgarstjórn samþykki að semja við ríki kaup á Keldnalandinu. Það er ekki ábyrgt að setja fram slík uppbyggingar áform án þess að huga að öflugum almenningssamgöngum. Þetta verður einfallega ekki tímabært fyrir en uppbygging borgarlínu farin af stað af fullum krafti og í raun ekki fyrir en í öðrum fasa þeirra vinnu. Það er vont að gefa það í skyn að þetta sé eitthvað sem hægt að gera á næstunni og það er í raun blekking. Því með því að byggja ekki upp öflugar almenningssamgöngur samhliða munu væntanlegir íbúar þurfa að eiga og reka eigin bíl sem kostar að meðaltali 1,2 milljónir á ári. Meðal einstaklingur er 34 mánuði á ári bara að vinna fyrir því að eiga og reka þennan bíl. Það getur seint talið sem innleggi kjaraviðræður að leggja slíkan samgöngukostnað á íbúa Keldnalandsins. Að ónefndum auknum umferðarþunga sem leggst á aðra íbúa vestar í borginni með tilheyrandi umferðarhávaða og loftingun. Varðandi lóðir fyrir hagstætt húsnæði er ekki skýrt í tillögunni hvort er ræða húsnæði sem byggt er samkvæmt lögum almennar íbúðir í samvinnu við verkalýðsfélögin eða hvort er ræða hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk. En málefni hvoru tveggja hefur í raun verið leitt af Reykjavík. Hér á sér stað langmesta húsnæðisuppbyggingin samkvæmt lögum almennar íbúðir. Fyrir liggja mikill fjöldi af lóðum sem hefur úthlutað til verkalýðsfélaganna, stúdenta og eldri borgara. Sömu sögu er að segja verkefnum hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur sem fór á stað á síðasta kjörtímabili og er öflugt frumkvöðla verkefni þar sem Reykjavík stimplar sig inn sem leiðandi aðili í þessari þróun og uppbyggingu. Til stendur að byggja meir en 500 íbúðir á eftirtöldu lóðum í Úlfarsadal, Kjalarnesi, Gufunesi, Bryggjukverfi, Sjómannaskólanum, Veðurstofureit og Skerjafirði. Þetta útspil uppbyggingu Keldnalandsins óháð öðrum fjárfestingum líkt á borgarlínu er bæði vanhugsað og ábyrgðarlaust. Lóðaframboð er nú þegar tryggt á grunni gildandi aðalskipulags og sína nýjustu tölur byggingafulltrúa að aldrei í sögu borgarinnar var byggt eins mikið og síðastliðið ár. Hafin var bygging á 1417 íbúðum, en fyrra metárið var árið 1973 þegar Breiðholti var að byggjast upp. Það skiptir miklu máli að við styðjum við tillögur átakshóps aukið frambáð á íbúðum og aðrar aðgerðir til að bæta stöðu á húsnæðismarkaði. Þar er að finna raunhæfa tillögur sem skila raunverulegum árangri fyrir almenning, ólíkt tillögum Sjálfstæðisflokksins. Og að lokum að fjórða lið að borgarstjórn samþykki að stilla byggingaréttargjöldum í borgarlandin í hóf með því að tryggja nægt framboð fjölbreyttra lóða. Ef við förum aðeins yfir tölur lóðaframboð, þá er fjöldi íbúða á byggingasvæðum á framkvæmdastigi 4.809. Fjöldi íbúða sem eru samþykktar í deiliskipulagi 3.335. Fjöldi íbúða sem eru nú þegar í formlegu skipulagsferli 7.575. Fjöldi íbúða sem eru á þróunarsvæðum og í undirbúningi 5.065. Samtals gerir þetta 20.784 íbúðir. Það er því engin skortur á lóðum fyrir íbúðir í Reykjavík. Þvert á móti er Reykjavík í stórsókn hvað varðar húsnæðisuppbygging á höfuðborgarsvæðinu þökk sem markvissri vinnu allt frá árinu 2006 sem er nú bundin í aðalskipulagi Reykjavíkur. Ætli fólk sér að koma með raunverulegt útspil til kjaraviðræðna verður það útspil að byggja á raunverulegum gögnum og raunhæfri sýn á jöfnuð í samfélaginu. Annars enda þær tillögur líf sitt í sögubókunum sem innihaldslaust útspil borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Vildi borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir veita andsvar? Já, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, ætlar að veita andsvar. Góðir borgarfulltrúar, mér langar til að fá svör frá borgarfulltrúinni Sigurborgu Haraldsdóttur þessi orð hennar að við sem að tala hér innihaldslaust útspil á sama tíma og hér hafa verið glærusjóf í fleiri ár húsnæðisuppbyggingu sem ekkert hefur orðið úr. Ég held að meirihlutinn ætti að fara lítið í eigin barm áður en að fellir slíka dóma metnaðarfullar tillögur. Mér langar líka til að fá skýringu á allri þessari stór uppbyggingu húsnæðis sem hún talar
Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvarssvar. Þá andsvarar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Bestu þakkir fyrir þessa spurningu. Varðandi glærusýningar þá geta þær verið ágætis leið til þess að koma upplýsingum á framfæri, upplýsingum varðandi þá vinnu sem í gangi í borginni, þá gríðarlega miklu vinnu sem að skipulagsferli eru, það er að segja sem eru byggðar á aðalskipulagi og síðan í gangi ofboðslega mikil vinna í tengslu við deiliskipulag þar sem að lóðir eru skipulagðar og þetta að sjálfsögðu hægt að kynna með margvíslegum hætti þar á meðal í glæru kynningum. En raunveruleikinn blasir hins vegar við okkur út gluggann, það er að segja við sjáum alla þessa uppbyggingu rísa núna í borginni. Við sjáum hana á Rúfreitni, við sjáum hana á Valsvæðinu, við sjáum hana í Vogabyggðinni og við sjáum hana hér í miðbænum. Hún er áþreifanleg og ekki í glærusýningum. Skýringu á þessari húsnæðisuppbyggingu er einfaldlega að finna í skipulagsáætlunum og vinnu þeirra sem hér á undan mér stóðu og okkar sem stöndum hér í dag. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, já, raunveruleikinn blasir við hér út gluggann og öll uppbyggingi sem við sjáum hér í borginni. En raunveruleikinn er hins vegar miklu dapurlegri og staðreyndirnar tala sínu máli. Hér hefur orðið mesta dreifing í sögu Reykjavíkurborgar. Hér hefur fólk verið að flýja borgina vegna þess að hér er húsnæðisverð allt of hátt og leiguverð allt of hátt. Hvernig ætlar borgarfulltrúin að skýra það? Hér hefur fólk ekki efni á að koma sér upp heimili og þaki yfir höfuðið. Verður einhver breyting á næstunni á því? Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar þá andsvar öðru sinni Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Já, þetta snýr, ágæti forseti, þetta snýr kannski að grundvallarspurninginni varðandi eftirspurn og framboð. Það er að segja ef eftirspurnin er meir en framboðið, þá hækkar verðið, líkt og við höfum séð hér á höfuðborgarsvæðinu og í Reykjavík. Besta leiðin til þess að minnka þessa verðhækkun eða setja einhvers konar hægja á henni er að auka framboðið og það er akkurat það sem að við erum að gera. Hvað var eftir? Já, takk. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, veitir þá stutt athugasemd Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég fékk ekki nægjanlega skýr svör. Mig langar að spyrja borgarfulltrúan aftur hvort að ætlunin sé að halda áfram að byggja á dýrum þéttingarreitum eða fara að byggja á hagkvæmari svæðum. Því ef við byggjum á hagkvæmari svæðum þá getum við lækkað húsnæðisverðið en hingað til hefur bara verið byggt á dýrum þéttingarreitum eins og borgarfulltrúan veit sem að hefur hækkað húsnæðis- og leiguverð í borginni. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita stutt athugasemd, svara þá Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, með stuttri athugasemd. Já, forseti, þéttingarreitir hafa ekki sýnt sig vera dýrari uppbyggingarkost heldur en aðra reiti. Það styðja tölur, það styðja gögn og það styðja niðurstöður byggingafulltrúa. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita svara stuttri athugasemd með stuttri athugasemd. Næstur á mælendaskrá er Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég fagna þessum tillögum sjálfstæðismanna mjög sem við leggjum fram hérna í borgarstjórn undir heitinu kjarapakkin. Tillögurnar eru raunhæf viðbót höfuðborgarinnar í erfiðar kjaraviðræður sem standa nú yfir. Þegar kemur á erfiðum kjaraviðræðum eins og nú standa yfir er mikilvægt að allir leggi
sitt að mörkum til þess að ná farsælli niðurstöðu að lokum. Það er eitt og sér ekki nóg að Reykjavíkurborg fari í þessar aðgerðir sem við leggjum hér til í dag, en þetta getur verið eitt skref í átt að farsælli niðurstöðu. Hingað til hafa samningsaðilar lagt sín spil á borðið auk þess sem ríkisstjórnin hefur komið fram með sína tillögur. Því miður hefur vantað allt frumkvæði hjá Reykjavíkurborg að koma með sitt útspil til að liðka fyrir þessum viðræðum. Fyrsta tillaga í kjarapakka Reykjavíkurborgar er lækkun útsvari, en Reykjavíkurborg er með útsvarið í lögleigðu hámarki og hæsta útsvar á höfuðborgarsvæðinu. Aðgerð sem þessi gæti orðið mikil búbót fyrir fjölskyldur og einstaklinga, en einstaklingur sem með 300.000 krónur í laun er að greiða rúmar 40.000 krónur í útsvar til sveitafélagsins en aðeins 7.000 krónur í tekjuskatt til ríkisins. Sveitafélagið er því að taka miklu meira af launum láglaunafólks heldur en ríkið. Eins og áður hefur komið fram eru þessi liður tillögunnar fjármagnar með bættum innkaupum borgarinnar. Einnig leggjum við til lækkun á rekstrargjöldum heimila með lægri gjaldskrám Orkuveitu Reykjavíkur, en þær aðgerðir eru fjármagnar með breyttum arðgreiðslu áformum. Uppbygging á hagstæðu húsnæði í borginni hefur gengið afar hægt, í rauninni vandræðilega lítið verið byggt. Á síðustu 8 árum hafi verið byggðar að meðaltali 323 íbúðir á ári hjá Reykjavíkurborg. Á sama tíma hefur húsnæðisverð hækkað 100% stig á þessum 8 árum. Það hefur haft í för með sér að æ stærri hlutur launa fer í húsnæðislið heimilsbókhaldsins. Í skýrslu átakshóps húsnæðismarkaðinn komið fram að ríkið og Reykjavíkurborg náðu samkomulagi að hefja skipulagningu á Keldnalandinu. Það er jákvætt, en við leggjum til að samþykkt verði að semja við ríkið kaup á Keldnalandinu án skilyrða aðrar fjárveitingar ríkisins og skipulagning á svæðinu hefjist strax. Einnig leggjum við til að byggingakostnaði verði haldið í lágmarki. Afgreiðslutími skipulagssviðsins styttur umtalsvert og ekki verði lagt sérstakt innviðagjald á lóðirnar. Því miður er það svo að töluverður fjöldi þeirra íbúa sem byggðar hafa verið á þéttingarreitum borgarinnar standa auðar og er hátt verð ein helsta ástæðan fyrir því. Einnig er hér lagt til að byggingaréttargjöldum yrði stillt í hóf sem eins og dæmið í tillögunni sem að Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi fór yfir áðan sýnir að væri mikil kjarabót fyrir þá sem greiða af lánum eða er að leigja. Skortur á lóðum og fullbyggðum íbúðum á Reykjavíkursvæðinu hefur verið í fyrsta sinn í sögu lýðveldis gert að verkum að fjölgunin er meiri utan höfuðborgarsvæðisins en á höfuðborgarsvæðinu sjálfu. Tölurnar tala sínu máli. Þrátt fyrir marga jákvæða þætti við þéttingu byggðar þá hefur þéttingarstefnan snúist upp í andhverfu sína, því miður. Eins og áður segir hefur húsnæðisverð hækkað 100% síðustu 8 ár, meðalfjöldi nýbyggðra íbúa á síðustu 8 árum er 323 íbúðir á ári sem er langt undir þeirri þörf sem eftirspurn er eftir og allir tekjustofnar borgarinnar eru fullnýttir, svo ég hvet ykkur til þess að nýta tækifærið og getum við lagt okkar lóð á vogarskálirnar í kjaraviðræðunum til að bæta ráðstöfunartekjur heimilana, lækka álögur og koma til móts við uppsafnaða þörf á hagkvæmu húsnæði. Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Elín Oddný Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er þetta með hækkununa á húsnæðisverðinu og hvað veldur. Það er nú ákveðni tímapunktar í sögunni sem að skýra ákveðna hækkun á húsnæðisverði umfram svona eðlilega markaðs- og kaupmáttaraukningu og má þar kannski helst nefna leiðréttinguna sem að olli því að fasteigna eigendur fengu verulega meðgjöf frá ríkinu og gátu þar að leiðandi keypt sér mun dýrari eignir og einangraði það nýja kaupendur út af markaðnum, svona eins og flestir þekkja að hefur verið vandi síðan. Og þar hófst með þeirri einu aðgerð 20% hækkun á húsnæðisverði og það verður svona ákveðið höfrungahlaup sem að stendur í rauninni ennþá. Mikið að nýbyggingum hækka líka húsnæðisverð vegna þess að nýtt húsnæði er dýrara en gamalt húsnæði og nýbyggingaverð er hærra í öllum sveitarfélögum á nýjum íbúðum heldur en á íbúðum í gömlum húsum.
svo þar þarf að fara að gera viðmislegt og annað slíkt. Síðan vegna stöðunar á leigumarkaðnum að þá skal ég bara hér í þessari pontu enn einu sinni rifja upp þá sorglegu hörmung fyrir íbúa höfuðborgarsvæðisins og víða land þegar að leigufélagi Klettur sem var í eign Íbúðalánasjóðs og þar með almennings í landinu var selt einkaaðila og fjárfestingarsjóða á borð við GAMMA og þannig aðila og þetta þekkja nú flestir hvað hefur leitt til hér fyrir leigjendur og fólk sem á ýmsan húsnæðisvanda glíma á höfuðborgarsvæðinu. En það svona það farið að rofa til, hefði mátt byrja fyrr en að byrja núna. Til dæmis tók til starfa 1. mars síðastliðinn leigufélagi Bríet sem rekur þær örfáu eignir sem Íbúðalánasjóður á ennþá, 253 talsins og fæstar þeirra í Reykjavík því miður, vegna þess að þær voru allar seldar. Það hefði nú verið aldeilis góð aðgerð að geta átt öflugt leigufélag sem hefði geta boðið borgarbúum sanngjarna leigu á góðum kjörum í staðan fyrir að fara í fjárfestingarsjóða brask í boði Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Þetta með uppbygginguna og óhagnaðardrifnu félögin og hvað sé nú verið að byggja fallegt og gott í nágrannasveitarfélögunum, þá það nú bara staðreynd að í skýrslu Íbúðalánasjóðs, mánaðarskýrslu Íbúðalánasjóðs sem frá því í janúar 2019, þá það bara svart á hvítu staðfest að Reykjavíkurborg með 90% af óhagnaðardrifnu húsnæðisuppbyggingu sem fjármögnuð með stofnframlögum í öllu landinu, ekki bara á höfuðborgarsvæðinu. Og eins og kemur fram í skýrslunni, þá dregur Reykjavíkurborg vagninn í uppbyggingu almennra íbúða. Hér hafa borgarfulltrúar eins og borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir rakið hluta af þeim verkefnum, þannig að ég tel ekki nauðsyn á að endurtaka það. En í skýrslunni kemur fram að 6.000 íbúðir í byggingu á svæðum sem eru skilgreind sem kjarna- og vaxtarsvæði og þar af eru 5.300 íbúðir á höfuðborgarsvæðinu og 3.325 í Reykjavík. Áætlað að framkvæmdum ljúki við 6.000 íbúðir á næstu 2 árum og þar af eru 4.900 á höfuðborgarsvæðinu. Af þeim eru 1.300 sem í byggingu hjá húsnæðisfélögum sem starfa án hagnaðarsjónarmiða, sem fyrir hagkvæmt húsnæði fyrir fólk sem getur ekki með öðrum leiðum tryggt sér húsnæði. Þar af eru 1.100 íbúðir í Reykjavík. 1.100 íbúðir af 1.300 eru í Reykjavík. Þetta bara staðreynd. Á næstu 2 árum gætu 2.000 íbúðir farið í uppbyggingu til viðbótar þessum 1.100 sem þegar eru í pípunum. Íbúðalánasjóður tekur fram í skýrslu sinni að húsnæðisvandinn á höfuðborgarsvæðinu snúist ekki eiginlegan skort á íbúðum og skort á uppbyggingu, heldur vanti íbúðir fyrir þá sem eru tekjulægri. Og það kemur fram að þar Reykjavík langt á undan öðrum sveitarfélögum varðandi veitingu stofnframlaga til óhagnaðardrifna húsnæðisfélaga og þeir byggja húsnæði og við í Reykjavík byggjum húsnæði fyrir stúdenta, fyrir eldri borgara, í samvinnu við verkalýðshreyfinguna og það stærsta dæmið leigufélagi Bjarg á vegum Alþýðusambands Íslands. Þetta eru staðreyndir. Með hliðsjón af fjölda íbúðabyggingu á úthlutunarhæfum byggingasvæðum og svæðum þar sem deiliskipulag hefur verið samþykkt má áætla að 3.100 íbúðir verið byggðar á vegum óhagnaðardrifnu húsnæðisfélaga á höfuðborgarsvæðinu til ársins 2022, þannig að það nú ekki langt í það, og þar að verða 90% þeirra íbúa í Reykjavík. Þannig að það verið að byggja 3.325 íbúðir í Reykjavík en hjá öllum hinum sveitarfélögunum 1.938. Í öðru sæti Kópavogur með 670.
á meðan Reykjavík er með 3.325. Þetta eru líka bara tölur. Þegar við áætlum lengra fram í tíman á uppbyggingasvæðum í höfuðborgarsvæðinu, bæði nýjum þróunarsvæðum og þéttingarreitum, af því að það er verið að gera bara alls konar, þá erum við með 17.300 íbúðir í ferli í Reykjavík. Það er alveg slæði. En í sömu áætlunum lengra fram í tíman er fyrirhugað byggingasvæði á öllu höfuðborgarsvæðinu 30.000. Vegna þessum, og Reykjavík er eina sveitarfélagið sem hefur sett sér samningsmarkmið, sérst opinberlega, að tryggja félagslega blöndun í öllum hverfum og er gert ráð fyrir allstaðar í nýrri uppbyggingu að 20–25% af íbúðum séu leiguíbúðir, stúdentaíbúðir, búseturéttaríbúðir eða félagslegar leiguíbúðir. Þetta er nýjung, þetta er einstæða á höfuðborgarsvæðinu, það er ekki nóg að byggja, það þarf að byggja þar sem þörfin er og það er gert með þessum hætti. Og þess vegna er Reykjavíkurborg með 90% af uppbyggingu í óhagnaðardrifnum félögum til að tryggja húsnæði á viðráðanlegum kjörum fyrir tekjurt fólk, sem er það sem að vantar samkvæmt greiningum Íbúðalánasjóðs og annar opinberra aðila og þarna verið að svara kallinu. Takk fyrir mig. Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Katrín Atladóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú hefur hver borgarfulltrúinn úr meirihlutanum og fætur öðrum komið hér upp og talað eins og ekki sé eina krónu að finna til að skera niður. Hver króna sé nýtt til hins ítrasta. Verði skorið niður, muni það bitna á velferðarþjónustu og menntakerfinu. Þá langar mig að vita, með flesta skattstofna í lögfestu hámarki, hvað hafið þið hugsað ykkur að gera ef tekjur dragast saman? Sem sennilega verður raunin á næstu misserum með við alla hagvísa sem sýna fram á staðnandi eða jafnvel kólnandi hagkerfi. Katrín Atladóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér í dag innlegg Sjálfstæðisflokksins í yfirstandandi kjaraviðræður, kjarapakkan. Af umræðinu að dæma virðist meirihluti borgarstjórnar telja bætt kjör borgarbúa sér fullkomlega óviðkomandi. Við leggjum til lækkun útsvars sem er hagsmunamál fyrir alla þjóðfélagshópa. Skattastefna sveitarfélaga hefur meiri áhrif á launafólk en álagning ríkisins á tekjuskatti. Útsvarsprósentan skiptir láglaunafólk sérstaklega miklu máli. Einstaklingum með lágmarkslaun greiðir talsvert hærri fjárhæð í útsvar til sveitarfélags en í tekjuskatt til ríkisins. Þess vegna er lækkun útsvars mikilvægt innlegg í komandi eða yfirstandandi kjaraviðræður. Þeir tekjustofnar sveitarfélagsins sem lög gera ráð fyrir eru nær fullnýttir. Þeir tekjustofnar sem löggjafinn áætlar að staðið geti undir grunnþjónustu borgarinnar eru nær fullnýttir. Samt sem áður hefur Reykjavíkurborg ákveðið að seilast enn frekar í vasa borgarbúa með arðgreiðslukröfum á orkuveituna sem auðvitað leiða til óþarflega hárra þjónustugjalda á íbúa. Óþarflega háar gjaldskrár sem leiða til arðgreiðslna í hendur stjórnmálamanna eru ekkert annað en dulbúin skattheimta. Þetta höfum við rætt áður. Í máli sínu hér áðan ávarpaði borgarstjóri enn eina ferðina að varpaði ljósi á fullkomið skilningsleysi sitt á þeim eðlismun sem er á arðgreiðslum frá Orkuveitu Reykjavíkur annars vegar og arðgreiðslum frá Landsvirkjun hins vegar. Fyrst þetta reynist svo torskilið skal ég enn eina ferðina gera tilraun til að útskýra munin á ofur einföldu máli. Í gegnum Landsvirkjun selja Íslendingar stóriðju aðgang að orkuauðlindum þjóðarinnar. Það er fullkomlega eðlilegt að þjóðin njóti ágóða af slíkri auðlindanýtingu. Það er ekki hægt að skila þeim ágóða aftur til þjóðarinnar með lækkun gjaldskrár til stóriðju. Hélstu það, ágæti borgarstjóri? Við skilum ágóðanum aftur til þjóðarinnar með arðgreiðslum til ríkissjóðs og það er fullkomlega eðlilegt, raunar eina leið.
Orkuveitan hins vegar hefur fyrst og fremst tekjur af sölu orku og veituþjónustu til íbúa, til heimila, til fólksins í borginni. Þegar reksturinn skilar afgangi það vegna þess að gjaldskrár eru of háar. Besta leiðin til að skila þessum ágóða af rekstrinum aftur til borgarbúa með gjaldskrárlækkunum, ekki með arðgreiðslum til borgarstjóra sem sólundar svo fjármagninu af fullkomna ábyrgðarleysi, eins og frægt orðið. Við viljum skila ágóðanum lóðbeint aftur í vasa borgarbúa. Í þessu samhengi ágætt að árétta að sveitarstjórnarráðuneytið hefur skilgreint veituþjónustu sem grunnþjónustu sveitarfélags. Veitur, dótturfyrirtæki Orkuveitunar, skilaði 4 milljarða hagnaði á síðasta rekstrarári. Það eðlilegt? Ætlum við að reka hér grunnþjónustu í hagnaðarskyni? Eðlilegt að sveitarfélag reki fyrirtæki á einokunarmarkaði í hagnaðarskyni? Sjálfstæðisflokkurinn vill lækka skatta og álögur á fólkið í borginni. Kjarapakkinn gerir ráð fyrir nákvæmlega því. Sjálfstæðisflokkurinn vill liðka fyrir framkvæmdum og hraða uppbyggingu húsnæðis í borginni. Kjarapakkinn gerir ráð fyrir nákvæmlega því. Það ekki lögmál að skattar og gjöld geti eingöngu hækkað en ekki lækkað. Við getum lækkað skatta en jafnframt stækkað þá köku sem við höfum til skiptana. Það gerum við með hagstæðari skilyrðum fyrir einkaframtak og venjulegri skilyrðum til verðmætasköpunar og með því að laða fleiri íbúa og fyrirtæki að borginni. Besta leiðin til að fjármagna öflugt velferðarkerfi og framúrskarandi skólakerfi að ýta undir verðmætasköpun og aðra þróun sem hækkað getur þó tekjustofna sem standa hér undir þjónustu. Styðja betur af meiri krafti við einkaframtakið. Þetta ofur einfalt. Í Reykjavík útsvar í lögleyfðu hámarki, fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði í lögleyfðu hámarki, fasteignamat á íbúðarhúsnæði hækkar úr hófi fram. Meirihluti borgarstjórnar vill svo gera orku- og veitureikninga heimilanna að enn einni tekjutuskunni. Á ekkert undan að láta. Hversu djúpt ætli þið að seilast í sjálfsaflafé heimilanna? Hversu langt getið þið gengið við að minnka ráðstöfunartekjur heimilanna? Ég ætla að vitna í orð Óla Björns Kárasonar en í nýlegri grein sinni ritaði hann eftirfarandi, tilvitnun hefst með leyfi forseta. Kjarabarátta getur ekki snúist að rýra kjör þeirra sem standa ágætlega. Markmiðið að bæta kjör alls launafólks og þá fyrst og síðast þeirra sem lakast standa. Barátta fyrir auknum tækifærum þeirra sem á lægstu laununum réttlát barátta. Hugmyndir hvernig hægt að auka ráðstöfunartekjur almennings með breytingum á skattkerfinu eðlilegur og nauðsynlegur hluti af kjarabaráttu. Forystumenn launafólks eiga að hafa skoðun á uppbyggingu skattkerfisins. Það hlutverk þeirra. Skattkerfi og lífskjör verða ekki aðskilin. Eftir þessa umræðu alla situr eftir ein spurning. Ætlar Reykjavíkurborg ekki að leggja neitt af mörkum í yfirstandandi kjaraviðræðum? Ætlar þú, borgarstjóri, Dagur B. Eggertsson, að leggja þín lóð á vogarskálarnar eða álítur þú þig sjálfan súkkulaðikleinu þegar kemur að lífskjörum fólksins í borginni? Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá þá Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi hnykkja á því í þessari umræðu að því að ég hafði fyrst og fremst valið við tvo fyrstu liði tillögu sem fyrir liggur hér fyrir á þessum fundi að samningaviðræður Keldnalandið hluti af tillögunum húsnæðismál sem borgin kom sannarlega að og leið og þær lágu fyrir að þá afgreiddi borgarráð bæði stuðning við framlagi til húsnæðismála. Það að segja þær tillögur með sérstakri samþykkt í borgarráði og skipaði samninganefnd út af Keldnalandinu. Þessi tillöguflutningur hér því algjörlega óþarfur nema vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn vill setja skrústykki á þetta. Það að segja að gera ekki þann fyrirvara sem bæði í tillögum húsnæðismál út af kjarasamningum og í samþykkt borgarráðs að gert verið ráð fyrir uppbyggingu borgarlínu sem forsendu fyrir því að Keldnaland komi til uppbyggingar. Af hverju það mikilvægt? Í fyrsta lagi vegna þess að Miklubrautin þolir ekki meiri umferð. Það hefur við rætt nokkrum sinnum áður og ég geri mig grein fyrir því að það hefur ekki komist algjörlega til skila en þannig það nú engar síður. Í öðru lagi vegna þess að við viljum draga úr áhrifum af umferð
ekki bara út af því að Miklubrautin þétt á álagstímum, heldur líka út af dögum eins og eru núna, svifryksdögum. Við viljum draga úr umferð og lækka útblástur lofttegunda sem að hækka hitastig í andrúmslofti og búa til betri borgarbrag. En í þriðja lagi, og það tengist nú kjaramálum, að framúrskarandi almenningssamgöngur eru mjög mikil kjarabót. Mjög mikil kjarabót. Og eitt af því sem að samfærði húsnæðishópinn sem var að undirbúa tillögurnar út af kjarasamningum í húsnæðismálum að áherslur á almenningssamgöngur ættu heima í því voru útreikningar sem unnir voru fyrir Reykjavíkurborg sem sýna hvað það dýrt að reka bíl og keyra langt til og frá vinnu. Það nefnilega eins og formaður skipulags- og samgönguráðs rakti alltaf 100.000 krónur á mánuði sem það kostar að reka bíl og keyra langt til og frá vinnu. Og ef við erum að tala Keldnalandi í einhverju kjarasamningi þá verðum við auðvitað að hafa venjulegt heimilisbókhald undir í því. Ef við ætlum að skipuleggja borgina eða höfuðborgarsvæðið þannig að það kalli á 2 bíla á heimili, þá erum við í raun að senda reikningin til þessara framtíðar heimila. Þannig að það kjaramál að tryggja við uppbyggingu hverfa séu frábærar almenningssamgöngur og ef að Keldur eiga að vera eitt af þessum hverfum þá erum við alls ekki að hverfa frá því skilyrði að semja og hugsa fyrir borgarlínu, heldur þvert á móti eigum við vegna kjaraáhrifana að vera gríðarlega hörð á því. Það sem bæði skipulagsleg, samgönguleg og kjararök fyrir því að hugsa fyrir borgarlínu í Keldnalandi og fráleitt að falla frá því skilyrði eins og hér verið að leggja til. Það síðan kannski bara ástæða til þess að undirstrika það og ítreka, og ég rakti það hér í máli mínu, hversu víða borgin hefur lagt gjörva hönd á við að bæta kjör barnafólks, annarra hópa, eldri borgara, öryrkja, með ákvörðunum sínum á undanförnum árum og misserum, bæði varðandi gjaldskrár og varðandi fasteigna skatta. Þegar verið var að spurja hvernig borgin kæmi að kjörum fjölskyldna, þá það auðvitað með því að vera framúrskarandi sanngjörn í samblandi skatta og gjalda að þessu leyti. Við höfum verið og eigum að vera mjög stolt af því. Ég hef ekki fengið nein svör við því hvers vegna ekki sé eðlilegt að gera arðsemiskröfu á eigið fé Orkuveitunar. Það bara bryddað upp á því að það gildi einhver önnur rekstrarhagfræðileg lögmál Orkuveituna en öll önnur fyrirtæki. Það búið að vera svona meginstraumsskoðun í umræðum opinber fjármál áratugum saman að það sé einmitt mikilvægt að hugsa út frá sömu prinsipum þegar opinber fyrirtæki eru annars vegar. En ég uppsker í staðinn blíðirðið súkkulaði kleina sem að ég gerir kannski ekki mikið með en mér finnst það ægilega krúttlegt. En ef að Sjálfstæðisflokkurinn hefur virkilega ekki meira fram að færa í umræðum það hvort að sé eðlilegt að vera með arðsemiskröfu á eigið fé og opinberum fyrirtækjum, að þá segi ég bara öðruvísi mér áður brá. Og Sjálfstæðisflokkurinn skila þá bara auðu í umræðum það hvernig hægt að hafa faglega, trausta og góða umgjörð rekstur Orkuveitunar núna og til framtíðar. Og það verður bara svo að vera. Borgarstjóri hefur lokið mál sínu og Eyþór Laxdal Arnars ætlar að fá að veita örstutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, þetta bara vegna þess að borgarstjóri talaði að við varum að setja einhvern í skrústykki með því að vilja fara í skipulagningu á Keldnalandinu án skilyrða. Það einmitt akkúrat öfugt. Það sá sem að setur skilyrðið, sem að setur allt málið í skrústykki. En það vekur samt athygli að sami borgarstjóri og
gerir núna skilyrði að fá fjármögnun í borgarlínu út af Keldnalandinu, að hann sagði hér fyrir nokkrum mánuðum síðan, 21. september, með leyfi forseta, út af skrústikkinu, sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og samgönguráðherra skrifuðu rétt í þessu undir samkomulag til að tryggja fjármögnun 80 milljarða samgönguframkvæmda á höfuðborgarsvæðinu. Þar með óvissu 1 borgarlínu og framkvæmdir hefjast 2020. Það er ekki að lesa meira í þessu, en þetta stangast algjörlega á við það að hann þurfi núna að setja ríkið og íbúa og stofnanir og fyrirtæki í það skrústykki að það sé ekki að ganga frá Keldnalandsmálinu án skilyrða. Íþór Laxdal Arnaldsborgarfulltrúi hefur lokið við að veita stutta athugasemd, svar þá stuttur athugasemd Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, skilyrðið borgarlínu er vegna samgöngumála, skipulagsmála og vegna kjaramála. Það var inn í samningunum sem gert var við þáverandi yfirlýsingunni þáverandi fjármálaráðherra Benedikt Jóhannesson á sínum tíma og því er haldið til haga í þessu nýju húsnæðistillögum. Keldnalandið og tengingin við Keldur á borgarlínu er hins vegar ekki inn í 80 milljörðunum sem að borgarfulltrúinn nefndi vegna þess að tengingin við Keldur er í öðrum áfanga borgarlínu eins og framkemur bæði í yfirlýsingunum við fjármálaráðherra fyrri og þessari seinni og umræðan það að tryggja þetta í samningum varðandi borgarlínu er einmitt það að ef við eigum að flýta Keldnalandinu þá þurfum við líka að flýta öðrum áfanga borgarlínu sem bara er besta mál. Borgarstjóri hefur svarað stuttri athugasemd. Þá er það, var borgarfulltrúinn búinn að biðja andsvar? Forseti tók ekki eftir því en skal leyfa það að sinni, bara minni á það að láta vita á meðan ræðu stendur. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarstjóri lýsir því enn eina ferðina yfir að hann skilji einhvern veginn ekki hvers vegna við viljum lækka gjaldskrár Orkuveitunar. Eins og ég kom inn á áðan þá eru þeir tekjustofnar sveitarfélagsins sem lög gera ráð fyrir að geti staðið hér undir grunnþjónustu þeir eru nær fullnýttir. Og þetta skattfé ætti að duga þér ríflega, ágæti borgarstjóri, til að standa hér undir þeirri þjónustu sem borginni ber. Farðu bara betur með skattfé borgarbúa. Forsendur til arðgreiðslna frá Orkuveitunu byggja á því að halda gjaldskrám á orku- og veituþjónustu háum. Arðurinn er ekki eitthvað sjálfsprottin endurnýjanleg auðlind sem þú getur notað sem eigin vasapening. Arðurinn kemur beint úr vasa borgarbúa og í stað þess að færa hann í þínar hendur viljum við færa hann í hendur borgarbúa. Það er hluti af stefnu Sjálfstæðisflokksins. Við viljum lækka álögur á fólkið í borginni. Það er mjög einfalt. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta var merkilegt og merkilegt hvað borgarfulltrúinn kýs að vilja persónugera umræðuna. Að það sé persónulega mín útgjöld, launin sem greidd eru kennurum í skólum eða aukaframlögin til starfsþróunar þar sem að veitt eru eða framlögin til velferðarmála eða íþróttamála eða leikskóla. Þetta er það sem að borgarfulltrúinn með miklum hofmóð kallar fé sem þú færð og vilt fá í þinn vasa. En ef þetta eru mínir vasar, þá er þetta vasar almannaþjónustunnar. Og við berum ábyrgð á því sameiginlega og mér finnst borgarfulltrúinn að setja niður að reyna að persónugera öll útgjöld og framlög borgarinnar til mikilvægra grunnþjónustu sem útgjöld mín. Jafnvel þó að borgarstjóraembættið skipti kannski máli í því. Ég vil svo bara segja að mér finnst borgarfulltrúinn ekki eiga mikla innistæðu fyrir hofmóð í ræðu sinni þegar ekki hefur verið svarað af hálfu Sjálfstæðisflokksins hvernig hann ætlar að fjármagna 2,5 milljarð í útsvarslækkun á ári og 2,5 milljarð á ári að meðaltali í lækkun arðgreiðslna á næstu 5 árum, 25 milljarða út frá þessari nákvæmlega sömu grunnþjónustu sem borgarfulltrúinn kallar mína. Á meðan borgarfulltrúinn getur ekki svo mikið sem svarað því með einni setningu hvernig eigi að skera niður og spara til að mæta þessu gríðarmikla gati sem hljómar kunnulega vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn skildi mitt eftir 5 milljarða gat
í rekstri A-hlutans, síðast þegar hann skildi við hérna, og 50 milljarða gat í rekstri Orkuveitunar. Fjármálasaga Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn er rjúkandi rúst. Rjúkandi rúst, og það er ótrúlegt að borgarstjórnarflokkurinn sjálfur hafi ekki dregið neina lærdóm af því og skili algjörlega auðu í eigin umræðu hér í dag. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Forseti vill af gefnu tilefni minna á að það skal tala aðra borgarfulltrúa í þriðju persónu með titli, helst með fullu nafni nema þegar borgarstjóri, þegar það er bara einn borgarstjóri. Þá er það Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi sem að óskar eftir að veita andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka þessar óbáðslegu tilfinningaríku söguskýringar. Mér finnst ekkert sérstaklega undarlegt að ég beini sjónum mínum og orðum að borgarstjóra Degi B. Eggertssyni og eftir situr ein spurning sem ég velti fyrir mér og hvers vegna þetta er svona viðkvæmt mál fyrir honum. Fyrirgefðu, en ert þú ekki borgarstjóri? Forseti vill aftur minna á að tala til annarra borgarfulltrúa í þriðju persónu. Afsakið að það er mikilvægt að þetta sé alltaf gert vegna þess að við erum að vitna til hvors annars í okkar hlutverkum, ekki sem persónu. Þess vegna skiptir þetta máli. Þá er það varða Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi sem að veitti andsvar öðru sinni svar, þá andsvari öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Jú, ég er borgarstjóri og áður var ég formaður borgarráðs og borgarfulltrúi. Sem slíkur kom ég að því að taka til eftir Sjálfstæðisflokkinn í fjármálum borgarinnar. Við gerðum sérstaka björgunaráætlun fyrir Orkuveitu Reykjavíkur sem að greiningar sýndu fram á að færi greiðsluþrot. Færi greiðsluþrot árið 2013 ef ekki yrði aðgert. Þetta var 50 milljarða gati sem var lokað með gríðarlegu átaki margra. Ég er ekki að eigna mér það einn og sjálfur, en ég tók sannarlega þátt í því og ég er stoltur að því. Ég tók líka stoltur að því að hafa sem borgarfulltrúi og formaður borgarráðs tekið þátt í því að loka 5 milljarða gatinu í rekstri A-hluta borgarinnar sem stefndi skólastarfi og velferðarþjónustu í stórhættu þegar Sjálfstæðisflokkurinn skildi við hérna árið 2010. Og sem borgarstjóri þá tók ég þátt í því að snúa hér við rekstri borgarinnar eftir stóru kjarasamningana 2014 sem voru fjármagnaðir með sameiginlegu átaki alls starfsfólks og fjölda fólks, að þá náðum við viðsnúningi í rekstri borgarinnar mitt ár 2016 þriðja árið í röð að skila góðum afgangi, ekki bara af A-hluta borgarsjóðs, heldur öllum fyrirtækjunum sem við fórum í fjárhagslega endurskipulagningu á, öllum. Sjálfstæðisflokkurinn stóð á hliðarlínunni, lagði lítið til og getur ekki stærst sig af því að hafa gengið fram af ábyrgð eða neinni festu í fjármálum borgarinnar, en ætlar núna að taka upp þráð, og hver er hann? Hann er þráður upphlaupa, innihaldslausra yfirlýsinga og ófjármagnaðra tillagna sem eru óábyrgar, og ég bara frábið mér einhverja einkunnagjöf fyrir en Sjálfstæðisflokkurinn getur svo mikið sem lagt fram rökstuddar setningar það hvernig að loka 5 milljarða gatinu sem hér er verið að leggja til að búið sé til með samþykkt þessara tillagna. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti vill minna borgarfulltrúa sem ekki komið að halda sig við sæti sín og bíða þess en ekki vera að nálgast pontu. Þá er það Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi sem að veitir stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, aftur þakka ég fyrir gífurlega tilfinningaþrungnar söguskýringar. Undir þessu sitjum við trekk í trekk. Við þurfum einhvern veginn að sitja undir því að okkur eru bornar sakir fyrir eitthvað sem Sjálfstæðisflokkurinn á að hafa gert einhvern tímann í fortíðinni. Ég veit ekki hversu oft ég þurft að sitja undir því að ég er bara ábyrgð á okkur sem Davíð Oddsson gerði hér í fortíðinni. Ég kannski vek þá athygli á því að árið 1991 þegar Davíð Oddsson víkur hér á borgarstjórn, þá er ég 5 ára gömul. Og ég ber ekki ábyrgð á neinum hans verka, þó mörg þeirra voru góð.
Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi, lokið við að veita stutta athugasemd, svarar það stuttur athugasemd borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla svo sem ekki að blanda mér í umræðum það hvort að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir vilji sverja af sér Davíð Oddsson. Það bara hennar mál. Ég var hins vegar bara að segja það að tillögurnar sem við erum að ræða á þessum fundi hér lækkun útsvars upp á 2,5 milljarða ári og lækkun arðgreiðslna sem borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa sjálfir sagt að séu 13 milljarðar á 5 ára tímabili, búa til 25 milljarða gat sem er nákvæmlega sama verkefnið og Sjálfstæðisflokkurinn skildi eftir fyrir aðra þegar hann lét hér síðast af völdum og ég var bara að segja það, þó að persónur og leikendur séu aðrir, þá hafi Sjálfstæðisflokkurinn greinilega ekki mikið lært. Og mér hefði fundist meiri bragur á því að Sjálfstæðisflokkurinn hefði kynnt ábyrgar tillögur sem væru útreiknaðar og eitthvað innihald í staðan fyrir að slá hérna fram einhverju sem fólki geti litist ágætlega á en er greinilega ekkert á bakvið. Ekki neitt á bakvið. Þá borgarstjóri lokið við að veita svarstuttri athugasemd. Næstur á mælendaskrá Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta eru búin að vera áhugaverðar umræður. Hofmóð, ég var lengi undir hérna blestri borgarstjóra að hugsa þetta orð. Það kom ekki fram í kollurinn á mér en sem betur verið þá hérna tókst að ná því fram. Það er þessi hofmóður sem að einkennir all málflutning og ég skal alveg viðurkenna að fer frekar í döðarnar að mér. Meiru það síðar og hugsanlega annars staðar. Við erum að ræða eins lækkun orkureikninga. Einfalt mál og eins og það blasir við hérna borgarbúum. Þá er farið að tala áherslan á kröfu eigið fé og fleira hagfræðilegt eðlis og sem ekki ástæða fyrir mig að fara út í það. Ég ætla aðeins að ræða bara rétt hérna kjarabætur í því samhengi. Síðan fór borgarstjóri að ræða samgöngubætur og tala borgarlínu og hversu mikilvægt það væri góðar samgöngur fyrir sem kjarabætur. Ég man ekki betur en það hafi bara mjög nýlega verið að draga verulega úr þjónustu strætó og ég þekki marga notendur strætó sem að hérna eru langt frá því að vera ánægðir með þá þjónustu en meirum það síðar. Við erum hérna hins vegar komin til þess að ræða og leggja fram tillögu aðkomu sveitarfélagsins Reykjavíkurborgar að kjaraviðræðum, yfirstandandi kjaraviðræðum. Og við erum að leggja fram nokkrar kjarabætur sem við teljum að eiga að koma borgarbúum vel og það svo sem þarf ekkert að koma neitt á óvart eða vera eitthvað sérstök nýmæli að Sjálfstæðisflokkurinn vilji sjá gjöld og skattalækka. Það er ekkert sem þarf að koma neinum á óvart. En þessar tillögur voru engar síður kynntar í gær og hérna á fjölmiðlafundi einmitt í þessu húsi og mér vitanlega þá hafa svo sem ekkert verið kynntar neitt áður og hvatinn að þessum tillögum er sá að við teljum að það sé svigrúm í rekstri borgarinnar og stofnunum hennar að standa undir þessum skuldbindingum. Það er okkar trú. Mér finnst svo sem ekkert óvænt eða óeðlilegt þó að kollega borgarstjóra hérna í sveitarfélögunum í kring og landinu hafi hérna haft aðra skoðun og hérna telji lítið svigrúm enda rekstur þeirra sveitarfélag hefur ekki ratað í fjölmiðla eins og rekstur og stjórnun Reykjavíkur. Aðri sveitarstjórar reyna að sinna sínu rekstri þannig að hann rati ekki á forsíður fjölmiðla. Borgarstjóri og borgarfulltrúar Miðhluta hafa talið það algjörlega óumflýjanlegt að lækkun skatta og gjalda leiði beint til skerðingar þjónustu. Og svo sem undir venjulegum kringumstæðum þá ætti það nú vera þannig. En ég vil hins vegar meina að hérna í Reykjavík sé svigrúm til þess að fara betur með og ég ætla ekki að telja upp nákvæmlega hvað það er mætti fara betur í rekstri borgarinnar að það hefur verið gert í fjölmiðlum síðustu vikur og mánuði. Og það er aftur spurt hvort að þessu okkar meining að skerða þjónustu. Nei, það er ekki. Hugmyndin er að breyta forgangsröðun, nákvæmlega, það er hugmyndin. Ekki breyta forgangsröðun
eða þjónustu í grunnþjónustunni. Ekki í grunnskólanum, ekki í leikskólanum, ekki í frístundastarfi, ekki í velferðarþjónustu. Og ég verði ekki að ég skil ekki af hverju borgarfulltrúum drettur bara það í hug að það þurfa að skera niður í grunnþjónustunni. Ég sitt sem varamaður í innkauparáði Reykjavíkurborgar og fæ það sent hálfsmánaðarlega eða að oftar yfirlit yfir innkaup, vörum og þjónustu Reykjavíkurborgar. Og ég hugsa oft þegar ég renni yfir þessi yfirlit að hvort að þetta sé ekki tilefni til þess að skoða, hvort það sé hægt að forgangsraða með öðrum hætti, en nú er gert. Ég held að svigrúmið sé stórt og það séu einhver hugsanlega sérverkefni sem þurfa jafnvel að bíða. Já, við þurfum að minnka og draga úr vægi þeirra. Það eru þetta ekkert náttúrulegumál að lagaskylda rekstur Reykjavíkurborgar sé með þeim hætti sem honum er lýst ágætlega í fjölmiðlum. Ég trúi því að það sé hægt að gera betur og ég trúi því að það sé eðlilegt að þeim ávinningi megi skila beint til borgarbúa. Og ég er tilbúin til að koma þeirri vinnu og fara yfir það hvernig hægt er að forgangsraða með öðrum hætti. Jafnvel þó að það veri ekki gert nákvæmlega með þeim hætti sem fyrir liggur í þessari tillögu sem að hér er. Ég ætla að draga það í efa að þessar útreikningar borgarstjóra séu hárnákvæmir, kostnaðarlega séð. Nú ef þeir eru hárnákvæmir þá þurftum við svo sem að leggjast betur við það. En við erum að leggja stað með pólitískri yfirlýsingu og við viljum koma að þessu máli, við viljum leysa það. Það er það sem að liggur fyrir og það er það sem við erum að leggja til. Og ég velti fyrir mér og það var spurt hérna áðan. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir spurði hvort að tekjur borgarinnar koma til með að draga saman sem að allt útlit er þó fyrir. Hvernig á að bregðast við því? Á að skera niður grunnþjónustuna? Er ekkert annað sem að borgarfulltrúi meirihlutans og borgarstjóra dettur í huga skera niður? Er engin annar staður eða hvað? Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, hefur lokið málsinu, veitir þá andsvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Það sem ég vil kalla rangfærslu hjá borgarfulltrúanum, þjónusta strætó hefur ekki minnkað, hún hefur aukist síðastliðin ár. Þannig er leið 1 og leið 6 farin að keyra á tímundafresta háana tím sem bara heilmikill munur. Það er komið næturakstur og þrátt fyrir svona ákveðna fjárhagslega þrenginga strætó að þá var ákveðið að halda áfram með næturakstur þó hann yrði lagður niður á 2 eða 3 leiðum. Sýndi sig að þar var nánast enginn að færi þá vagna. Og sömuleiðis var það merkilega skref stigið á síðasta ári og síðustu stjórn að fella niður svo kallega sumartíma sem að það í sér að það voru miklu strjálar í ferðir yfir sumarið. Það var fellt niður. Síðan kemur í ljós þegar farið að fara yfir stöðuna síðastliðið haust að farþegar á sumum þessum leiðum voru miklu mun færri heldur en að menn bjuggust við og þess vegna var farið í ákveðna leiðréttingu á þessu en að megin hluta stendur þessi mikla þjónustuaukning sem að orðið hefur cirka síðastliðin 3 ár á þjónustu strætó. Og mér finnst bara mikilvægt að borgarfulltrúar sér upplýstir um það og tali ekki nauðsynjalausu það að strætó sé einhvern veginn að minnka þjónustu sína þegar hið sanna er að það er þver öfugt og ég vissum að borgarfulltrúar er alveg sammála um það að við viljum strætó vel. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, kæra þakkir, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, formaður stjórnar strætó, ekki satt? Nei. Þekkir allavega vel til reksturs strætó og ég bara fagna því sem að þarna er að koma fram. Málin hafa ratað til mín með öðrum hætti og ég get alveg tekið undir það að ég ber auðvitað hag strætó fyrir brjósti. Ég held við að þetta almenningssamgöngur og þetta er auðvitað lang fljótvirkasta og skjótvirkasta leiðin sem við getum farið og væntanlega árangursríkasta ef vel er af staðið. Þannig að bara kæra þakkir fyrir það að upplýsa það að það sé verið að bæta þessa þjónustu. Ekki er vanþörf á. Takk. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Næsta mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, borgarstjórn. Þetta búið að afskaplega áhugaverð umræða. Við í Flokki fólksins voru meðal annars flokkurinn settur á laggirnar búin til að útrýma fátækt og huga að þeim verst settu í borginni sem á landsvísu og það einfaldlega þess vegna sem að við getum ekki tekið undir að lækka álögur á alla línuna. Við viljum rétta hlut þeirra lægst launuðu og sjá meiri jöfnuð en bilið á milli ríkra og fátækra hefur farið vaxandi eins og við öll vitum. Það sama gildir sem sagt, orkuna eða rekstur heimila og ef við ætlum að lækka þau gjöld á alla línuna að þá erum við ekki að stuðla að frekari jöfnuði heldur munu einmitt þeir sem eru vel settir og ríka fólkið líka vera að njóta góðs af. Við viljum fókusera og einblína á hóp þeirra verst settu umfram allt í einu og öllu. Ég veit ekki hvort ég eitthvað hætta mér út í umræðina Keldnalandið. Svona við fyrstu sýn þegar ég var að skoða þetta þá hugsaði ég að þetta var ekki tímabært. Hugsanlega væri borgin að setja sig í slæma samningsstöðu en síðan myndi ég eftir átakshópnum sem er svo nýlega búin að tilkynna eða kynna sínar tillögur eins og við munum eftir átakshópur auki framboð á íbúðum, mál sem komu mitt fyrir borgarráð. Ég held að við höfum allir flokkarnir verið með einhverja bókanir í þessu sambandi og okkur leist vel á þetta. Þar stendur að sérstaklega lagt til í tillögum átakshópsins að ríki og borg komist að samkomulagi skipuleggja Keldnaland sem í eigu ríkisins meðal annars með það markmiðum félagslega blöndun og mér leist afskaplega vel mitt á það og sem í framhaldinu eignarhald og framkvæmdir. Og svo segir mitt í þessum átakshópi að tekið verði mið af því að hefja skipulagningu á landinu á árinu 2019 og síðan kemur þetta að borgarlínu sem búið að koma hér fram að þetta skal allt hugsað eitthvað í tengslum við hana. Þannig að ég veit ekki alveg hvort að hægt sé eitthvað að stökkva á eitthvað annað núna, eins og ég segi þetta svona virkaði á mig sem að einhvern veginn ekki alveg komið að þessu. En líka veit ég það og ég held að við öll vitum að þetta land, Keldnaland, verður náttúrulega og afskaplega dýrmætt land. Og þetta takmörku auðlind, þetta er byggingaland sem hlýtur að verða mjög eftirsóttvert og mjög dýrt. Þannig að maður bara hugsa það svona í grunninn. Þannig að ég held að ég hafi ekki mikið meira það að segja. Nú fjórði liðurinn að öllum svona gjöldum sem stilt í hóf líst mér afskaplega vel á. Það bara alltaf gott þegar maður sér að eiga stillingur í hóf. Og það sá liður sem ég held að Flokkur fólksins geti tekið undir. En síðan það svo aftur þetta að þegar lítið framboð og eins og miðborgin og Keldnalandi og þessi staðir þar sem að er lítið lóðir en á afskaplega vinsælum stað að þá gerir maður alveg ráð fyrir að svona gjöld séu hærri. En ég ætla bara með leyfi forseta, víst ég komin og þessu fyrir að verða lokið, að fá að lesa bókun Flokks fólksins. Og hún hljóðar svona: Flokkur fólksins vill að borgin nái beint til þeirra sem verstur settir þegar kemur að sérstum aðgerðum til að liðka fyrir kjaraviðræðum. Reykjavíkurborg getur gert fjölmargt í þessum efnum til að létta á þeim hópi sem minnst hefur milli handana. Þessi hópur eru fjölskyldur og einstaklingar sem teljast til láglaunahóps eða tekjulágra. Borgin getur tengt ýmsan kostnað sem dæmi, skólamáltíð, frístund, tómstundur og námskeið og aðra nauðsynlega þjónustu. Nú þegar verið að koma til móts við þennan hóp að einhverju leyti en ganga þar lengra og freista þess að ná fram einhvers konar jafnræði í þáttum sem eru nauðsynlegir og sjálfsagðir enda skal ekki mismuna börnum á grundvelli efnahags foreldra. Með því að einblína sérstaklega á þennan hóp með ákveðnar aðgerðir ekki einungis verið að létta fjárhagslega á þessum hóp heldur einnig að létta áhyggjum og vanlíðan sem tengist að ná ekki endum saman. Sé dregið úr streit og kvíða foreldra mun það skila sér til barnana. Aðgerðir sem gagnast fátækum jafnt sem efnamiklum leiðir ekki til aukins jöfnuðar. Og hvað var það lið 4 í tillögu í kjarapakkanum sem hér ræðir og varðar að byggingarréttargjöldum sem stilt í hóf tekið undir mikilvægi þess almennt séð.
Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér erum við að ræða til okkar mögulegt framlag Reykjavíkurborgar til kjaramála. Ég held ég tali fyrir munn okkar allra, 8 borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, að ég vonaðist nú eftir svona jákvæðri og málefnalegri tón, því að þó við séum ekki sammála allt, þá var ég nokkuð vissum að við getum sameinast einhverja hluti af þessu. Þetta eru annars vegar kaupmáttarmál 2 og svo hins vegar húsnæðismál. Og ef við bara súmurum þetta upp í krónum, þá erum við hér að tala launaskatt sem að myndi létta á 2 fyrirvörum í heimili 84.000 krónur á ári eftir skatt. Gjöld heimilanna sem myndi lækka 36.000 ársgrundvelli og mögulega létta húsnæðiskostnaðum 100.000 krónur, samtals 220.000 fyrir heimili eftir skatta. Þetta eitthvað sem við teljum vera mjög jákvætt. Við ætlum nú að greiða atkvæði þessa tillögu í fernulagi eftir sem kemst næst, þá var það samþykkt hérna forseta. En ég ætla bara að hnykkja á því í lokin að ábyrgð borgarinnar mikil. Hún ekki bara mikil af kjarasamningunum, þó að það eitt og sér sé gríðarlega mikið mál. Hún líka mikil að kaupmáttur skili sér og hann rýrni ekki í mögulegum atbúðum sem geta gerst ef ekki ná samningar. Hún mikil líka ábyrgðin á að ungt fólk geti eignast húsnæði hér í Reykjavík og hún mikil ábyrgð borgarinnar að komi vekk fyrir að keðjuverkun í átt til kólnunar verði ekki veruleika. Það var komið inn á það hér áðan að hagvísarnir eru neikvæðir og það þarf ekki mikið til að hér breiði til verri vegar. Og ég saknaði þess að hér var ekki svara því hérna þegar borgarfulltrúi Katrín Atladóttir spurði hvort ekki væri hér til einhver áætlun eða einhverjar hugmyndir hvað á að gera ef að kólnunin á sér stað. Því að hér fullyrt að ekkert sagt að gera. Nú ef það staðreynd þá held ég að við þurfum nú að fá einhver aðra við stýrið, því að ef að þeir sem að standa þar við stjórn hafa enga hugmynd hvað þeir eiga að gera ef að harðnar á dalnum, þá hafa þeir ekki mikla möguleika. Nú forseti hefur nú áður kvartað yfir umræðum í sal, en það ekki víst að það sé gert, það ákveðnir flokkar sem að spjalla saman. Nú hérna, ábyrgð borgarinn á því að umhverfið, starfsumhverfið, aðstaða heimilana sé í lagi. Fólk geti eignast húsnæði í Reykjavík en þurfi ekki að flytja á Selfoss eða Reykjanesbæ eða aðra bæi vegna þess að hér sé ekki hagstætt út húsnæði. Og Reykjavíkurborg ber ábyrgð á því að fyrirtæki fari ekki að ófyrir sig hér í þrot vegna umhverfisins. Reykjavíkurborg ber ábyrgð á því og þeir flokkar sem stjórna að hér hækkuðu fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði 15% milli ára. Og hér hæsta útsvarið. Og hér eru gjöldin hærri heldur en á Egilsstöðum, Selfossi og meira segja Orkubú Vestfjarðar með hagstæðara rafmagn. Þetta svo staða sem blasir við. Niðurstaðan vonandi ekki svo að hér verði allt fellt. Ég tel að hér séum við að vara við, bæði út af kjarasamningum en líka út af ástandinu. Nú tækifæri til að bregðast við, ekki bregðast illa við, heldur bregðast við með því að samþykja. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu. Forseti vill ítreka að þegar það þarf að ræða eitthvað að það sé gert fyrir utan þetta herbergi. Takk. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst umræðu lokið. Verður það gengið til atkvæðagreiðslu og verður atkvæðagreiðslu þannig háttað að greitt eru atkvæði hvert lið fyrir sig eins og óskað hefur verið eftir.
Eru allir borgarfulltrúar í herberginu, svo virðist vera, og verður það gengið til atkvæðagreiðslu tillögurnar í röðinni sem lögð er fram í fundargögnum frá tillögu 1 til 4 undir lið 2 á dagskrá fundarins. Er það vilji borgarstjórnar að forseti lesi tillögurnar eða er í lagi að forseti vitni bara til tillögu 1 og svo framvegis? Bókanir eru lesnar þegar afgreiðslu er lokið. Já, bókan boðar, já. Bókan boðar, takk fyrir það. Þá eru gengið til atkvæðagreiðslu og fyrst er það atkvæðagreiðsla lið númer 1 sem að fjallar útsvar. Þau sem samþykk eru sýni þess merki og þau sem á móti kunna vera. Og er það fellt með 13 atkvæðum á móti 9, 23, já. Það var 1 hjáseta. Var það, já, það 9 og 1 hjáseta, já. Takk. Verður það gengið til atkvæðagreiðslu næsta lið sem er lið númer 2 sem fjallar rekstrargjöld heimila og Orkuveitu Reykjavíkur. Þau ykkar sem samþykk eru sýni þess merki og þau sem á móti kunna vera. Er það fellt með 12 atkvæðum 1 hjáseta. Já, 12 atkvæði á móti og 10 atkvæði með. Þá eru gengið til næsta liðar og er það liður númer 3. Þau ykkar sem samþykk eru. Nei. Þetta taka þess atkvæðagreiðslu til að ljóst. Alltaf er það svona að fella meirihluta óvænt. En þau ykkar sem samþykk eru. Já, takk. 10 og þau sem á móti kunna vera. 12 og 1 hjáseta. Takk fyrir það. Og þá göngum við til síðasta liðar sem er liður númer 4 sem að fjallar byggingarréttargjöld. Þá er það þau sem samþykk eru. Þau sem á móti kunna vera. Og er það fellt með 11 atkvæðum með 12 á móti. Er það rétt skráð? Engin hjáseta. Það var 1 hjáseta. Ef að endurtaka það þá. Svona, það er kópía hérna alltaf. Það skipta hérna. Já, skipta. Og þá er það 10. Já. 12 á móti 10 með 1 hjáseta. Og síðasta hjásetan er þá Sósíalistaflokkurinn og annars fara Flokkur fólksins. Takk fyrir þetta. Þá höfum við greitt atkvæði þessa tillögu og ef það eru bókanir tilbúnar vill forseti hvetja borgarfulltrúa til þess að lesa þær núna. Já, Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi ætlar að lesa bókun. Já, forseti borgarfulltrúar, hér er bókun við lækkun útsvars. Sú útsvarslækkun sem lögð er til hér myndi leiða til þess að einstaklingar á lágmarkslaunum með 300.000 krónur á mánuði myndi greiða 1.500 krónur minna mánaðarlega í útsvar og er ekki séð að slíkt bæti kjör hinna verst settu. Útsvarslækkun gerir það að verkum að sameiginlegur sjóður okkar borgarbúa minnkar en sameiginlegur sjóður okkar er nýttur til þess að veita þjónustu við borgarbúa. Útsvarslækkun myndi einnig fela í sér að hinir betur settu sem eru með hærri launatekjur greiði minna til samneyslunar. Ef eitthvað er það ætti Reykjavíkurborg að leita til hinna sveitarfélaganna, það vantar þarna greinirinn að ég svendi aftur, með það markmið að þrýsta á Alþingi til að leggja útsvar á fjármagnstekjur, en þær ber ekkert útsvar líkt og launatekjur. Sé litið til tölfræðilegra upplýsinga síðasta árs var greiddur fjármagnstekjuskattur 36,9 milljarðar, áætla má að 14,52% útsvar á sama skattstofn gæfi sveitarfélögum 26,8 milljarðar króna í tekjur. Af þeirri fjárhæð má áætla að 35% rynni til Reykjavíkurborgar ef fjármagnseigendur eru hlutfallslega jafn margir í borginni og á landinu öllu. Því má gera ráð fyrir að Reykjavíkurborg hefði getað fengið 9,5 milljarða í borgarsjóð, þá fjármuni mætti nota til að bæta lífskjör þeirra sem verst standa í borginni. Svo er bókun afgreiðslu áform Orkuveitu Reykjavíkur og lækkun á rekstrargjöldum heimilina. Er þetta ekki 4 tillögur?
Ég held að þetta væri 4 tillögur, eða þú veist, við varum að bera þær upp sem 4. Ok, þá þarf ég aðeins að stytta þetta. Ok, ég ætla að koma síðar upp og ég þá fell frá hinni bókun því ég þarf að stytta hana. Og þá það Páll Bartósson, borgarfulltrúi, sem ætlar að lesa bókun. Meirihlutans. Í samstarfssáttmála meirihlutans segir skýrt, útsvar skal haldast óbreytt og það mikill ábyrgðarhluti að leggja til verulega lækkun á útsvarstekjum borgaranna á sama tíma og mikil óvissa bæði efnahagshorfur og stöðuna á vinnumarkaði. Meirihlutinn telur ekki að útspil þá veru að lækka útsvar í einu sveitarfélagi sé til þess fallið að leysa kjaradeilur á almennum vinnumarkaði. Þá má setja ákveðin spurningamerki við þá nálgun sem tekin við tillögunni að fella eigi frá öllum skilyrðum samningum við ríkið þegar kemur að kaupum á landi og skipulagningu þess. Stór hluti útgjalda heimilina fyrir samgöngur og því kappsmál að lækka þann kostnað. Það verður ekki gert nema að fjármögnun til grænna samgönguverkefna á borð við borgarlínu sé tryggð. Loks þarf að halda til haga að engan veginn raunhæft að hægt sé að fjármagna tæplega 2 milljarða lækkun útsvars með hagkvæmum innkaupum á allra næstu misserum. Þá eru viðbrögð flokksfélaga sjálfstæðismanna í forystu nágranna sveitarfélaga auk formanns Sambands íslenskra sveitarfélaga þau að leggjast gegn lækkun útsvars í tengslum við kjarasamninga. Þá verður Bartósson, borgarfulltrúi, lokið við að lesa. Þá það Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, sem ætlar að lesa bókun. Nú standa yfir mjög erfiðar kjaradeilur á vinnumarkaði. Reykjavíkurborg getur vel liðkað fyrir yfirstandandi viðræðum. Þess vegna það mikil vonbrigði að meirihlutinn sjái sér ekki fært að samþykkja tillöguna sem lítur á lækkun launaskatts, lækkun gjalda á heimilin, hagkvæmu húsnæði og að endingu gjöldum sem borgin leggur á húsbyggjendur. Fyrrnefndar aðgerðir myndu skila miklu fyrir 20.000 borgarbúa. Afgreiðsla meirihlutans getur vægast sagt skökku við. Því til stuðnings má benda á að forsvarsmenn verkalýðsfélaganna hafa sagt að ekki verði skrifað undir kjarasamninga nema fyrir liggi skuldbindandi samkomulag að bæta aðstæður fólks á húsnæðismarkaði. Þannig þykir okkur rétt að Reykjavíkurborg mæti þessari kröfu án skilyrða aðrar fjárveitingar ríkisins. Húsnæðisverð hefur hækkað 100% á síðustu 8 árum sem engin tilviljun enda hefur stefna meirihlutans í húsnæðismálum beðið skipbrot. Þannig krafa verkalýðsfélagana í húsnæðismálum heldur engin tilviljun. Átakshópur stjórnvalda í húsnæðismálum hefur jafnframt bent á þessa staðreynd. Borgin ætti því með réttu að hefjast tafalaust handa við skipulagningu Keldnalandsins fyrir hagstætt húsnæði sem sárlega vantar í borgin. Það má benda á að launaskattur eru lögleiðu hámarki í Reykjavík. Borgin tekur meira af launum fólks en nokkuð annað sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu. Reykjavík tekur meira en ríkið af launum. Því ekki eingöngu sanngirnismál að ræða heldur mikilvæga aðgerð til að bæta kjör launafólks í borginni og draga úr verðbólguhættu. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir sem eru tilbúnar undir þessum lið? Svo virðist ekki vera, en það eru bókanir boðaðar sem á eftir að lesa. Er það rétt skilið? Hversu margar? Ég held að ég búið að lesa allt nema Sannja er að laga sín. Lesa allt nema Sannja er að laga sín. Takk fyrir það. Þá vill forseti bjóða ykkur að lesa bókanir sem voru tengdust fyrsta lið ef að það eru einhverjar sem eru tilbúnar. Klárum það. Fyrsta lið kemur svona hlutverk samstarfsnet á sviði stuðningsþjónustu tryggir aukið jafnræði milli barna og barnafjölskyldna í borginni og einfaldar aðgengi foreldra og barna þjónustu og upplýsingum út frá þeirra þörfum og óskum. Meirihlutinn leggur áherslu á þjónustu börn og ungmenni, snemmtaka, íhlutun og heilsueflingu. Ráðist hefur verið í mikið samráð og gríðarmikla úttekt á starfinu og hér gefur að líta afrakstur þeirra vinnu. Mikil tækifæri eru í öflugu samstarfi bæði innan borgarkerfisins sem og við utanaðkomandi aðila svo sem heilbrigðisþjónustu og löggæslu, sem og notenda og hagsmunasamtaka og allra þeirra aðila sem koma með einum öðru hætti að velferð barna í Reykjavík. Það hefur Elín Oddný Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, lokið við að lesa bókun fyrsta lið. Eru fleiri bókanir tilbúnar undir fyrsta lið eða hafa allar bókanir verið lesnar sem að tengjast fyrsta lið? Kolbrún? Já, bókunin tilbúin? Já, æðislegt. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, les bókun fyrsta lið. Forseti og borgarstjórn, hér bókundi fyrsta lið sem ég held ég sé ekki búin að lesa, annars ég orðin pínu rugluð nú þegar og klukkan sé ekki meira. Eins og Flokkur fólksins hefur áður bókað, þá þetta samstarfsnet ágætistillaga að mörgu leyti enda samþykkti Flokkur fólksins hann í velferðarráði. Því þó ekki að neita áhyggjur eru af þeim veikleikum sem nefndir í gögnum.
Þá helst mögulegu tengsla rofi við starfsmenn þjónustumiðstöðva og aukinar yfirbyggingar á kostnaði fjármagns í grasrótina. Ráð á framkvæmdastjóra en samt ekki að setja í þetta fjármagn. Hvað verður skorið niður á móti þeim kostnaði? Spurningamerki. Ekki ljóst hvernig þessi endurskipulagning kemur heim og saman við starfsemi þjónustumiðstöðvana, né hvernig þær snerta starfsmennina. Er þetta viðbót samanber nýr framkvæmdastjóri eða er þetta upphafið á niðurlagningu þjónustumiðstöðva eða í það minnsta sameiningu einhverra þeirra? Á þessu þyrfti að skerpa betur. Nú þegar er flækjustigið mikið og báknið stórt. Þarf ekki að tala aðeins skýrar hvernig þetta á að vera á þessu stigi. Það skiptir öllu að vinna þetta í sátt við notendur þjónustunnar og starfsmenn. Loksins er farið að tala að bið barna eftir þjónustu sé óásættanleg. Í dag eru börn að bíða mánuðin saman eftir þjónustu. Þegar börn eru annars vegar sem hjálpar af einhverju tagi skal aðstoð veitt án biðar. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir undir fyrsta lið? Eða hefur við nú lokið lestri allra bókana undir fyrsta lið? Svo virðist vera og þá gengur forseti út frá því. Þá er búið að ganga frá fyrsta og öðrum lið alveg fyrir utan þessu bókun frá Sósíalistaflokknum. Augnablik. Þá göngum við til þriðja liðar á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna að endurheimta miðbakkann sem almannarými. Fyrst á mælendaskrá er Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þegar höfnin var byggð í Reykjavík var upphaflega gert ráð fyrir hafskipabryggju en árið 1914 var gerð sú breyting að ákveðið var að byggja viðlegu samsíða Hafnarstræti. Þessi viðlega var 100 metra breið og 160 metra löng, 20.000 fermetra landfylling. Þessi mikla framkvæmd olli þó nokkrum deilum, skip þurftu núna að leggjast við bakka í staðans að sigla beint að bryggju, auk þess að færri skip komust að bakkanum. Þessi glæsilega landfylling kostaði 37.800 krónur aukalega og er það sem við í dag köllum miðbakkann. Miðbakkinn átti eftir að verða væn tekjulind og stóð fyllilega undir þessum aukna kostnaði. Árið 1929 var farið í gerð Grófarbryggju sem er nú í framhaldi við miðbakka að vestanverðu. Árið 1939 var ákveðið að fylla upp í Hafnarvikið svo kallaða sem var norðan Tryggvagötu. Þetta var milli Austubakka og miðbakka en það hurfu Steinbryggjan sem hefur nú nýlega komið upp við gröft við Hafnartorg og svo nefnd Símensbryggja. Steinbryggjan hafði að sjálfsögðu gegnt miklu hlutverki áratuguna áður þar sem Kristján X kom á land, Lindberg flugkappi og fleiri merkishöfðingar sem heimsóttu Reykjavík. Árið 1924 flugu flugvélar í fyrsta skipti yfir Atlantshafið áleiðis til Íslands og lentu í innri höfninni. Fyrsti stórviðburður Íslandssögunnar sem tengist miðbakkanum varð í hernáminu 10. maí 1940 þegar enskir hermenn stigu á land miðbakkann. Á miðbakka var svo ákveðið að reisa Hafnarhúsið samkvæmt teikningu Sigurðar Guðmundssonar arkitekt frá 1932. Húsið var þá stærsta hús á Íslandi. Og til gamans að geta upphaflega kostnaður var metinn 215.000 krónur en húsið var síðan 5 sinnum dýrara. Þann 16. ágúst 1941 steig Winston Churchill á land í Reykjavík á Grófarbryggju. Þann 4. nóvember 1955 lagði svo Gullfoss að miðbakkanum með Nóbelsskáldið Halldór Laxness sem kom þá heim eftir að fengi Nóbelsverðlaunin afhent. Fjöldi manns tók á mótunum en það sem Halldór var, eldheitur kommunisti, hefði stjórnvöld, Sjálfstæðisflokks, ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks enga forgöngu móttökuna heldur voru skipulagði bandalagi íslenska listamanna og ASÍ. Engin ráðherra, forseti eða borgarstjóri tók á móti Nóbelsskáldinu á bakkanum. 21. apríl 1971 komu svo handritin, Flateyjarbók og Konungsbók Eddukvæða. Þá var hátíð.
Í október 1986 kom Gorbatsjov til landsins og hann gisti í skipi sem var lagt við Ægisgarð. 10. nóvember 1986 var svo hvalbátunum sökkt við sama garð. Á árunum 92 til 93 var miðbakkinn færður út 30 til 90 metra og tengdist miðbakki þá Grófarbryggju, en á sama tíma var Austurbakki færður út. En hoppum aðeins fram í tíman. Árið 2007 var farið í alþjóðlega hugmyndasamkeppni á vegum Faxaflóahafna og bára þar Graham Massey arkitekta Sigurður Bítum, en þeir höfðu sigrað stuttu áður skipulagssamkeppni í Vatnsmýrinni. Massey tillagan var þétt og örban og teygði sig allt frá Austurhöfn út í landfyllingar vestur af Örfirisey. Tillaga Massey var að hluta smágerð og fínleg til að myndi í Vesturbuktinni, þar sem uppbygging í starthólunum, en svo sýndi mikið uppbrot og þétta byggð í kringum Hörpu og miðbakkanum. Hugmynd þétta uppbyggingu á miðbakkanum var alltaf umdeild og hafa þar hugmyndir í raun aldrei hlotið hljómgrunn. Árið 2017 var svo samþykkt skipulagslýsing fyrir miðbakkan og má þar með segja að höfnin hafi formlega sagt sig frá tillögu Massey þétta byggð á miðbakka. Núgildandi skipulagslýsing gerir ráð fyrir mjög takmarkaða uppbyggingu og leggur grunninn að því að efla miðbakkann sem almenningsrými í hjarta borgarinnar. Það mikil uppbygging í gangi í miðborginni og á hafnarsvæðinu. Hafnatorgið og nýjar byggingar á Austurbakka hafa sett sinn svip á borgina og ekki langt í að byggingar rísi í Vesturbugt. Samhliða aukinni uppbyggingu mikilvægt að efla almenningsrýmin og tryggja góða aðstöðu fyrir lífið fyrir fjölskyldurnar í borginni til að koma og njóta. Miðbakkinn hefur verið nýttur sem bílastæðarhluta en austurhluti hans sem nefnist Hvalurinn hefur í gegnum tíðina verið nýttur sem almenningsrými. Þar hefur lestin Mínur verið sett upp á sumardaginn 1. og þar stendur listaverkið Horft til hafs. Síðustu ár hafa verið settur upp sýningar meðal annars sjóslys og skipakosti og nú í vor verið sett upp sýningum inn- og útflytjendur. Hamborgartréð hefur síðan staðið þarna á aðvendunum. Þegar nýr 1100 bílakjallar opnar undir Hafnatorginu verða stæðin á miðbakkanum aflögð. Því hér lagt til að Reykjavíkurborg fari í samstarf með Faxaflóahöfnum endurheimta miðbakkan sem aðgengilegt og líflegt almannarými fyrir alla íbúa og gesti borgarinnar. Takk fyrir. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Eða býttu nú við. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi biður að veita andsvar afsakið. Forseti ágætu borgarstjórnarmenn. Ég þakka frumvörlanda hér fyrir þessa tillögu og framsöguræðuna. Ég mjög fylgjandi því að þetta svæði verði gert aðgengilegt og fyrir gest og gangandi og verði almannarými eins og gert lögð tillaga hér áhersla sem lagt áhersla á hér í þessari tillögu. En það kannski sem slær mig, það þessi andstig sem birtist alltaf gegn einkabílnum og þarna verið að útrýma enn einu sinni bílastæðum í tíð þessara meiri hluta. Nú það ekki nóg með það eigi að taka úr sambandi bílastæðin við Tollhúsið, Laugaveginn og nánast allan miðbæinn og nú á afleggja bílastæðin þarna. Svar þessa meiri hluta alltaf á þá leið að allir bílar eigi núna að fara í nýja byggingu hér niður í miðbæ, þar sem verið að byggja hér bílakjallara. Hvernig hægt að halda alltaf þessu fram að eitt bílastæðishús eigi taka við allri bílaumferð sem á þessu svæði? Allur Laugavegurinn, allur miðbærinn, núna öll höfnin og líka bílarnir sem að leggja við Tollhúsið. Þetta rökrétt að leggja svo mikla áherslu á þennan bílastæðiskjallara þegar upptökusvæðið orðið svona gríðarlega stórt, því það eiginlega orðið algilt svar við öllu, við sendum bara bílana þangað, þetta verður ekkert vandamál. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Já, svar þá andsvari Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já ég þakka bara þetta andsvar. Það var kannski svolítið stóra fullyrðingar sem ég átti að svara en ég skal gera mitt besta.
nýr kjallari mun nær þeirri þjónustu sem bílastæðir á miðbakka að þjóna í dag. Bílastæðir á miðbakka eru meðal annars leigð af Faxaflóahöfnum, eru sem sagt nýtt lokastæði af Faxaflóahöfnum. Það verður mun hentugra fyrir starfsfólk Faxaflóahafna að nýta kjallarinn eins og ráðgert er og þetta eru líka bílastæði sem við leigjum til bílastæðasjóðs. Ég held að þau séu tæplega 40 ef ég man rétt, þannig að þessi 1100 bílakjallar ætti að taka vel við og við teljum að það verði góð þjónusta við fólk sem koma bíl og komast inn í góðan lokaðan kjallara sem akkurat er nær þeirri þjónustu sem að bílastæðunum er ætlað að sinna. Varðandi fjölda stæða þá held ég að þessi 1100 bílakjallari sem er að bætast við sé meira heldur en öll götustæði í rauninni því sem við viljum kalla þéttustu miðborgina. Það eru held ég innan við 50 götustæði á allum Laugaveginum, það eru 17 götustæði á þeim stað sem eru á þeim hluta Laugaveg sem hefur verið göngugata, þannig að þessir stærðir eru svakalegar. Bílastæði geta tekið svo mikið pláss á yfirborði án þess að vera endilega það mörg. Og til samanburða þá er Traðarkotið með 170 stæði og þarna er þetta aftur 1100 stæði. Þetta er tvöföld stærð Hörpukjallarans. Þannig að það er allavega mat okkar sérfræðinga að þetta beri vel þá bílastæðaþörf sem er í miðbænum og í rauninni hafa aldrei verið jafn mörg bílastæði í miðbænum eins og núna eftir þessi kjallari opnar og meira að segja fyrir hans opnun þá hefur bílastæðum í miðborginni fjölgað á seinustu árum eins og kom fram í greinargóðu svari samgöngustjóra fyrir ekki alllöngu. Takk. Kristín Sofía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veit þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, já, ég þakka þetta andsvar. Já, það er ekki sama hvar bílastæðin eru því að fækkunin á bílastöðunum á Laugaveginum og þarna í miðborginni sjálfri hefur fækkað alveg gríðarlega. Þannig að það þýðir ekki miða það við þær tölur í dag. Við erum að fara aftur í tíman áður að þessi meirihluti tók við og það var hægt að halda upp í þjónustu verslun og viðskiptum á Laugaveginum og það var hægt að leggja bíl fyrir utan búðirnar, hlaup inn í 5 mínútur og sinna þeim erindum sem að viðkomandi áttu svo út í bíl aftur. En nú er þetta orðið útilokað. Nú á að senda alla þess aðila þarna niður eftir. Ok, það er að bætast við 1100 bílastæði þarna á þessum stað. Þetta á að vera einhvers konar lúpa, einhvers konar söfnunarbílastæði fyrir alla heilu miðborgin og jafnvel sem tegið sig alla leið út á Granda. Gott og vel, þeir sem að vilja sækja í þannig hús, þá eru þeir þarna með lausn. En í framhaldinu langar mig til að spyrja borgarfulltrúann það, er það ekki rétt muna hjá mér að þessi bílastæðiskjallari er í einkaframkvæmd? Það verða einkaaðilar sem að reka þetta bílastæðishús eða þennan bílakjallara og erum við þá ekki farin að horfa á þær upphæðir og þá gjaldtöku sem á sér stað eins og til dæmis í bílakjallaranum undir Hörpunni sem að tekur nú hálfan handlegginn á manni maður þarf nú að leggja bílnum þar í hálfan eða heilan dag. Þannig að hvernig var aftur gjaldtökunni háttað þarna í þessum tilvonandi bílakjallara? Og er þá borgin jafnframt að fría sig ábyrgð og þeirri almannaþjónustu að bjóða upp á bílastæði í miðborginni, á Laugaveginum, á í Bankastræti og þar sem að þó ennþá er verið að reyna að halda úti verslun og viðskiptum og annarri þjónustu. Þannig að hvernig var þetta aftur með þennan bílakjallara bara svo það komi hér inn í umræðuna? Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar það andsvar öðru sinni Kristín Sofía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, takk fyrir þetta. Mér finnst þetta ekki vera stærsti angin á tillögunni, verði ég að segja, þessi bílastæði, en það er þannig að kjallarinn vissulega einkaframkvæmd er hluti af staðinum verða rekin af bílastæðasjóði og bílastæðasjóður er núna að leigja af okkur land. Varandi gjaldtöku þá er í dag gjaldtakan á miðbakka samkvæmt verðskrá P1 sem er 370 krónur á klukkutíman. Til samanburða kostar klukkutíminn í Hörpukjallarnum 250 krónur á klukkutíman. Þannig að það er erfitt að sjá það að þetta mun endilega kalla á hækkandi gjaldskrá. Þar sem að Hörpukjallarinn er ódýrari heldur á miðbakkinn í dag
Ég veit ekki hvert verðið verður í nýja kjallaranum sem hefur ekki ennþá opnað. Takk. Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvara öðru sinni. Næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna þessari tillögu að það eigi að gera miðbakkana aðlaðandi svæði fyrir almenning og gera þetta almannarými þar sem að mannlíf og rekstur og verslun fá að blómstra. Enda er það í takt við fyrri tillögur okkar sjálfstæðismanna út á Granda og við Vesturhöfn þar sem verbúðirnar fengu nýtt hlutverk og þar eru nú starfandi bæði svona listaverkabúðir og nýsköpun á sér stað þar og ýmsar matarbúðir og ísbúðir og fleira sem að svona aukar og peppar upp á hafnarsvæðið allt saman. Þannig ég á nú von á því að þetta verður kannski svona áframhaldandi þróun á þeirri vinnu sem átti sér stað og þegar Júlíus Vífill Ingvarsson sem þá var þáverandi formaður Faxaflóahafna kom með tillögu Faxaflóahöfnum 2008 að þessar verbúðir fengju nýtt hlutverk og þær hafa svo sannarlega sannagildi sitt. Þannig að sú staðreynd, hún styður enn frekar við það að við eigum að þróa miðbakkann og nýta hann með svipuðum hætti. Enda er hafnarsvæðið orðið eitt mesta aðdráttaraflið í borginni, bæði fyrir íbúa og fyrir ferðamenn. Þannig að við munum bara taka jákvætt í þessa tillögu og vonum að takist vel til. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Nú ætla forseti að gera matarhlé í hálftíma og hlé á umræðu.
Þá verður fundi haldið áfram hér í borgarstjórn. Við erum enn á máli númer 3 á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna að endurheimta miðbakkann sem almannarými. Næst á mælendaskrá Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar. Við búum í borg sem á ríka sögu þess að breyta bílastæðum í torg. Rýmið sem að ungi borgarbúar þekkja sem Ingólfstorg var áður fyrir 2 bílastæði, Hallarísplanið og Hótel Íslandsplanið. Því var breytt með Kvosaskipulaginu 1987 og það í dag mikið notað torg fyrir fjölbreyttar uppákomur, líkt og til dæmis H&M-torgið, Skautasvell og margt fleira. Hlemmtorg var einnig áður undirlagt sem bensínstöð og bílastæði, en í dag að miklu leyti nýtt sem torg fyrir gangandi vegfarendur. Og óhætt að segja að það sé eitt af mest nýttu almenningsrýmum borgarinnar, þar sem talningar frá því í sumar sýnd okkur að daglega gangi alltaf 23.000 vegfarendur inn á Hlemmtorg. 1.400 manns á hjóli og 7.000 bílar akið þar Samtals því fleiri en 30.000 manns sem fara gangandi, hjólandi eða akandi Hlemmtorg dag hvern. Útiveitingasvæði við Austurvöll, sem Jan Gehl vitnar í bókinni sinni Mannlíf milli húsa, sem skýrt dæmi það að göngugötur virki líka á norðlægum breiddargráðum, var líka bílastæði. Sólríkasta og skjólríkasta svæði borgarinnar. Í dag myndum við aldrei breyta svæðinu aftur í bílastæði. Ágleymdi Hafnartorgi, þar sem áður var bílastæði, en í dag það risið glæsilegt verslunarhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og íbúðir. Torgi biðstöðuverkefni hefur verið í gangi á torgum og almenningssvæðum í borginu frá árinu 2011. Það verkefni snýst að lífvæða og endurskilgreina svæðin með tímabundnum lausnum. Markmið Torgi biðstöði einmitt að búa til skemmtilegri svæði, að hampa því óvænta og vera vettvangur róttækra tilrauna með borgarumhverfi. Þessum svæðum úthlutað til hópa og einstaklinga sem vilja gera tilraunir til að glæða þau lífi. Dæmi vel heppnu verkefni sem hafa verið unnið í gegnum Torgi biðstöði til dæmis Káratorg og Óðinstorg, en bæði þessi torg voru áður nýtt sem bílastæði. Boxi í Skeifunni bílastæði staðsett við hliðin á Rúmfattalaganum í Skeifunni, sem síðasta sumar var breytt í matarmarkað sem var tekið fagnandi af íbúum borgarinnar og voru vinsældir þess svo miklar að opnun hans var framlengt fram á haustið. Í þessari tillögu endurheimt miðbakkans við að færa gestum og íbúum borgarinnar aftur rými. Rými sem í dag nýtt sem bílastæði. Þetta rými, miðbakkinn, eitt af dýrmætu rýmum borgarinnar þar sem að skapast andrými fyrir gangandi vegfarendur. Bragi Bergsson notaði fyrstur þetta orð árið 2011, andrými, til þess að lýsa mikilvægum rýmum inn á milli húsana í bænum. Rýmum sem gefa íbúum færi á að draga andan og bæta andlega endurheimt, bæta velliðan sína. Við höfum ríka sögu af endurheimt bílastæða aftur til fótgangandi vegfarenda. Þessi tillaga fellur vel að þeirri sögu og í takt við hjartslátt almenningsrýma í borginni. Ég tek tillögunni fagnandi og gleðst yfir þróun þessara fallegu borgar. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég tek undir þetta og kem til með að samþykkja þessa tillögu og rými verði notað til að gera það sem almenningur vil gera við þetta svæði, mögulega kannski að hafa markaði þarna og þá víki spurningu minni að þessu húsi sem þarna, eða þessari skemmu sem mig minnir að sé á Geirsgötu 11 og hvort að það sé ekki vilji til að taka yfir það hús líka og nýta þetta rými svo að borgarbúar, almenningur, geti svona sniðið þetta að sínum
þörfum. Þannig ég spyr hverjar framtíðar áhorfur eru með þetta húsnæði og ef ég skil rétt að þá eru nýlega komnir nýjir eigendur sem sagt þar eins og hefur komið fram nýlega í fjölmiðlum og svo vildi ég líka spyrja ekki eitthvað svona tollasvæði þarna eða farþega móttaka skemmtiferðaskipa? Ég bara ekki alveg nákvæmlega með á hreinu hvað á þessu svæði og ég svona velti fyrir mér hvort það væri þá ekki skemmtilega að færa það annað ef að það þar svo að það sé að gera þetta svona skemmtilega almenna rými. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir það andsvar Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, bara til þess að svara hérna rétt fyrirspurn frá borgarfulltrúi Sannu Magdalenu Mörtudóttur. Brimhúsið hefur nýlega gengið kaupum á sölum og söluverðmæti var tæpur 1,7 milljarður. Þannig að Faxaflóahafnir ákveða að nýta sér ekki þann forgangsrétt sem við höfðum og ég sé ekki fram á það að hvorki borg né hafnir taki yfir þetta húsnæði. Það í gildi skipulagslýsing fyrir svæði sem gerir ráð fyrir mjög takmarkaðri uppbyggingu þar sem að skemman stendur og í raun eiginlega bara endurbyggingu á húsum hæðar en þannig að megi rétta úr gera flattak í staðinn fyrir þrefalt mænistak eins og í dag. Þannig að það eru mjög takmarkar heimildir til staðar. Varðandi tolla á móttökusvæði þá eru hlið uppi og við erum að skoða það núna að breyta þeim þannig að þau taki minna pláss, þau eru ekki notkun, það leggja skemmtiferðaskipa að bryggju þarna en þetta er alltof mikið í dag. Þetta má alveg fara minna fyrir þessu, það er ekki tollafgreiðsla í gangi þannig að já. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá það Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við erum að ræða hérna áhugaverða tillögu sem ég held að allir geti tekið undir. Hérna gaman að fá hans farið yfir söguna og prenta hann út hérna mynd af móttöku Halldórs Laxness sem hann kemur 1955 með Nóbelsverðlaunin og þó að hérna myndin prentist illa þá vel þetta þekkja þó nokkra sjálfstæðismenn. En þeir sem ekki mættu, ég ætla að nota tækifæri hér og úr þessu stóla að biðjast afsökunar á því að við höfum ekki hérna tekið nógu vel á mótunum þá þegar þetta var. Gott að heyra það líka að hlutur sjálfstæðismanna stór og mikilvægur í uppbyggingu á þessu svæði í nútíðinni og svo má við ekki gleyma þætti sjálfstæðismanna þegar hérna var farið af stað með þessar framkvæmdir. En ég ætla nú ekki að horfa tilbaka, heldur að horfa svolítið fram á veginn og það aðeins sem að hérna trufla mér í þessari tillögu að við erum að mér finnst svolítið að horfa skamt og það má kannski koma fram að ég sitt í hafnarstjórn fyrir hérna hönd Reykjavíkur og þekki ágætlega til þessa máls og mjög áhugaverða tillögu sem að væntanlega verða skoðar þarna að setja á stað einhvers konar markað eða hvað viljum kalla það, hérna uppákomu fyrir sem aðlandi fyrir borgarbúa og gesti. Ég vil aðeins hérna stinga upp á því, við horfum svolítið lengra inn í framtíðina og notum þetta tækifæri núna til þess að hérna að skoða miðbakkann inn í framtíðina og tökum upp viðræður við hagsmunaaðila og alla þá sem að hugsanlega vilja koma að málinu, áhuga fólk það. Og ég held að sé ekki eftir núna að bíða að setja þessa vinnu í gang að hérna og í rauninni bara furðulegt að það hafi ekki verið nú þegar gert að því að þetta svæði og húsnæði sem þarna sem nú sem ekki til mikilla prýði að hérna það algjört lykilsvæði inn í framtíðarþróun miðborgarinnar. Við sjáum það að mjög fljótlega fer miðborgar ásinn að færast í þessa átt og lengra í vestur og þá verður þetta lykilsvæði alltaf mikilvæg. Þannig að ég hefði svona öllu jöfnu komið með breytingartillögu þar sem að við bættum við að Faxaflóahöfnum
væri falið að hefja skipulagsvinnu og vel að merkja Faxaflóahafnir eru nú eigendur af þessu svæði, að þeim yrði gert að hefja skipulagsvinnu og gera tillögu að skapa svæðinu þá stöðu sem því ber í framtíðarskipulagi miðborgarinnar. En svona fyrir reynslu þá ætla ég að sleppa því að bera fram breytingartillögu og kannski skora á fulltrúa úr meirihlutanum að koma með slíka tillögu og sjá hvort að hún fá ekki öflugra breytagengi heldur en þær tillögur sem ég og mitt fólk hefum verið að flytja. Ég ætla að lesa tækifærið og lesa upp bókun Sjálfstæðisflokksins í bara strax með leyfi forseta. Þá er ekki búið að gera atkvæði. Takk. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja það jákvætt að gera í miðbakkann aðlaðandi almannarými þar sem mannlíf og rekstur fá að blómstra. Það er í takt við þær breytingar sem orðið hafa á hafnarsvæðinu á undanförnum árum. Að tillögu sjálfstæðismanna í stjórn Faxaflóahafna árið 2008 var ákveðið að glæða verbúðirnar bæði á Grandanum og við Geirsgötu nýju lífi vegna þeirra þróunar sem þar var eiga sér stað á hafnarsvæðinu, meðal annars með tilkomu sjómannasamsins. Þá var einnig ákveðið að flytja gamla saltverkunarhúsi Sólfell sem lengi stóð við Kirkjusand og var því fundinn staður við Reykjavíkurhöfn sem er í tengslum við gömlu verbúðirnar við Vesturhöfn sem byggðar voru á svipuðum tíma. Þessar breytingar hafa verið mikið lyftistöfn fyrir hafnarsvæðið og glætt að miklu lífi, enda er svæðið orðið eitt mesta aðdráttarafl íbúa og ferðamanna. Sú staðreynd styður enn frekar að þróa eigi og nýta miðbakkann með þessum hætti. Og svo skora ég enn og aftur á fulltrúa meirihlutans að bæta því við að við höfum að horfa til lengri tíma í skipulagsvinnunni strax. Takk fyrir. Örn Þórðarsson borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu og hefur lesið bókun. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og telst umræðu þá lokið nema einhverjir vilji bæta örstutt við. Já, borgarstjóri hyggst taka til máls undir þessum lið. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil bara fá að taka undir tillöguna og er bara mjög spenntur fyrir því að sjá hvað verður gert í samvinnu umhverfis- og skipulagssviðs og Faxaflóahafna. Við erum að byggja mjög mikið upp á þessu svæði þarna í kring sem er að verða til á þessu ári og næsta. Sjá nýjar göngugötur verða til og fullt af nýjum rýmum sem munu fyllast af starfsemi og ég held að það sé spennandi að hugsa um eitt miðbakkann sem svona ákveðið andrými til þess að meðal annars þjóna hópum sem að við vitum ekki alveg hvort að finni sig nákvæmlega í einhverjum rýmum þarna í grennd og þá er ég að hugsa um barnafjölskyldur, ungmenni, gera bara eitthvað fyrir leik og eitthvað skemmtilegt, eitthvað sem er ókeypis og ekki þarf að kaupa sig inn á eða gera eitthvað. Þetta geta verið boltavellir eða leikvellir en án þess að ég ætla að fara einhvern veginn að leggja einhverjar hönnunarlínur þá finnst mér allt í lagi að borgin gefi sér núna tíma, segjum 10 ár, til þess að bara vita hvernig svæðið virkar. Þegar það er orðið fullbyggt Hafnartorgið og tengslin við Hörpuna og svo framvegis. Og það var talað nefnilega hér að hefja skipulagsvinnu, hún er í raun hafin. Það liggur fyrir skipulagslýsing sem er bara nokkuð raunsæ og íhaldsöm, gerir ekki ráð fyrir mikil uppbyggingu, þó er þarna í raun hús sem að Faxaflóahafnir hafa hugsað sem móttökuhús fyrir minni skemmtiferðaskip en væri hægt að nýta sem fjölnotahús á veturna til dæmis fyrir tónleika eða eitthvað annað. Og ég held að þetta sé bara góður og svona frekar varfæri grunnur ef við hugsum þetta svo sem svona torgibiðstöðu eða svæðibiðstöðu til einhverja ára að þá liggur okkur ekkert alveg á. Ég held við getum alveg bara leyft svæðinu svolítið að segja okkur með því að virkja það og nýta það og prófa það hvað það vil verða þegar það verður orðið stórt eða ennþá eldra. En þakka sérstaklega fyrir þessa sögulegu upprifjun hérna í upphafi. Það er mjög gaman að fá þá vídd inn í þetta. En ég hlakka til að sjá hvað kemur út úr samþykkt þessara góðu tillögu sem er greinilega víðtækur stuðningur við hér í salnum. Þá hefur borgarstjóri lokið mál sínu og þá óskar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi eftir að veita andsvar.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er ánægjulegt að borgarstjóri tekur vel í tillöguna. Þetta kemur tillagan frá meirihlutanum. Ég er alveg sammála borgarstjóri í því að þetta verkefni þarf að fá að þróast og það þyrfti þá kannski að fá að þróast svolítið með borgarbúum, hverju þeir sína áhuga. Þarna er hafnsækisstarfsemi og manni finnst svona að þetta ætti að vera svona einhvers konar svona hafnsækin upplifun á þessum stað. Þarna mætti sjá fyrir sér til dæmis kannski veitingarstað í skipi, þarna mætti flytja kannski óðinn eða eitthvað svona farþegarskip eða ferju gamla og koma þar fyrir einhverjum skemmtilegum veitingastöðum. Það er ótal margt hægt að gera á þessum stað og ef að þetta þróast í takt við það sem er að gerast út á Granda og á Vesturhöfninni, þá þýðir því ekki að þarna eigi eftir að verða blómstrandi mannlíf og skemmtileg upplifun fyrir borgarbúa. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Þá eru ekki, og borgarstjóri hyggst svara andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara þakka fyrir þetta innlegg og það er ekki hörgull á góðum hugmyndum inn í þetta púkk, en leið held ég að við eigum bara ekki vera of dramatíska við því hvað verður gert þarna fyrsta sumarið eða annað sumarið. Ég held við eigum bara að leyfa sér að þróast og eftir því mitt hvað alls konar fólk vil taka sér fyrir hendur á og í tengslum við þetta svæði. Þá er borgarstjóri lokið við að svara andsvari og þá eru það ekki fleiri sem hafa beðið orðið undir þessum lið og telst umræðu lokið, bókun boðuð. Takk fyrir það. Þá eru gengið til atkvæðagreiðslu þetta mál. Borgarfulltrúar virðast vera til staðar og verður það gengið til atkvæðagreiðslu málið. Þau ykkar sem samþykk eru sýnið þess merki. Og er málið samþykkt samhljóða. Hér í borgarstjórn, takk fyrir það, einróma. Dásamlegt. Eru bókanir klárar ef einhverjar eru sem ekki hafa verið lesnar þennan lið? Já, ræðslegt. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, hyggst lesa bókun. Það er bókun við lið 3. Til að borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna að gera miðbakkann aftur að almannarými. Hér kemur bókun Flokks fólksins. Þetta er ágæt tillaga, svo fremi sem áherslan er á almenning og aðgengi að svæðinu sé gott, einnig fyrir þá sem koma lengra að og koma akandi. Mikilvægt er að við skipulag á svæðinu verið sett inn bílastæði sem fatlaðir og aldraðir borgarar geti nýtt sér án fyrirhafnar og án vandkvæða. Sjá má fyrir sér að Reykjavíkurborg komi til dæmis upp listamiðstöðum eða vinnurýmum á þessum bletti, þar sem einstaklingar geta leigt vinnurými til að sinni list og nýsköpun og þar sem markmiðið er framleiðsla og sala. Það er þó mikilvægt að stilla byggingarmagn í hóf og engin bygging verði hærri en 3 hæðir. Flokkur fólksins leggur til að svæði verði skipulagt með tilliti til þeirra húsa sem eru vestan við miðbakkann og ekki verði leyfð hótelbygging á svæðinu. Gott væri að gera ráð fyrir að skip geti lagt að miðbakkanum, til dæmis þegar konungur Danmerkur kemur í heimsókn siglandi. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir klárar sem væri hægt að lesa? Svo virðist ekki vera og verður það gengið til næsta liðar á dagskrá sem er mál nr. 4 til að borgarfulltrúar Sósíalistaflokks Íslands auglýsingaherferð til að gera réttindi leigjenda sýnilegri. Fyrst til að taka til máls er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar og áheyrendur, þessi tillaga gengur
út af það að fjalla réttindi og skyldur leigjenda og leigusala og að gera slíkt sýnilegra. Og eins og við vitum að þá eru leigjendur margir og þessi tillaga gengur út af það að kynna stórum hluta borgarinnar réttindi þeirra og þar sem það er grunur á því að það sé því miður víða brotið á réttindum leigjenda. Umfjöllun þessi mál, hún getur skilað gríðarlega miklu og það er mikilvægt að auka meðvitund réttindi leigjenda og fyrir 2 vikum síðan þá heyrðum við til dæmis hvernig leigjendum almenna leigufélagsins voru gefnir afar kostir þar sem fyrirhugað var að hækka leiguna og þeim gefinn stuttur umhugsunartími en með því að vekja athygli á því sem fór þar fram var hægt að koma í veg fyrir miklar leiguhækkanir. Og en eins og við sennilega flest öll vitum að þá var fyrirhugað að hækka leiguna og slíkt var sett fram án fyrirvara eða nokkra haldbæra raka þar sem leigjendur myndu glata heimili sínu ef þeir samþykktu ekki 20.000 hækkun. Umhugsunarfresturinn sem leigjendum var gefinn voru 4 dagar og vegna þrýstings frá VR fóru málin á þann veg að almenna leigufélagið dró tilbaka þessar fyrirhugaðar leiguhækkanir og í ljós hefur komið að unnið sé að því að bæta stöðu leigjenda með því að bjóða upp á lengri leigusamninga. En við vitum að almennt að þá er staða leigjenda oft gríðarlega erfið og niðurstöður átakshóps aukið framboð á íbúðum og aðrar aðgerðir til að bæta stöðu á húsnæðismarkaði sýna til að mynd fram á mikill skortur hefur verið á íbúðum á síðustu árum, einkum á höfuðborgarsvæðinu og hefur slíkt leitt til hækkandi íbúðavers. Það er bent á að fólk og tekjulágir eigi erfiðara með að kaupa eigið húsnæði og að ófremdar ástand hafi ríkt á leigumarkaði. Í niðurstöðum átakshópsins er einnig greint frá því að samningsstaða leigutaka geti verið veik vegna skorts á íbúðarhúsnæði sem gerir það verkum að margir leigjendur hafi samþykkt aðgerðir leigusala sem gangi gegn réttindum þeirra af ótta við að missa húsnæðið. Og því legg ég fram tillöguna sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að fara í auglýsingaherferð með það að markmiði að gera réttindi leigjenda sýnilegri. Leigjendum hefur fjölgað mikið á síðustu árum og eftirspurnin eftir húsnæði er gríðarleg. Skortur á íbúðum hefur leitt til þess að leigjendur hafa margir hverjir sætt sig við erfiðar aðstæður á leigumarkaði og gengist við kröfum leigusala sem ganga gegn réttindum þeirra af ótta við að missa húsnæðið. Reglulega birtast okkur frásagnir skyndilegar og miklar leiguverðshækkanir og ótta leigjenda við fyrirvaralausu uppsögn leigusamnings. Þá eru dæmi að tryggingafé sé haldið eftir af leigusölu með ólögmætum hætti og óíbúðarhæf rými sé leigð út sem íbúðir. Mögulega óttast margir leigjendur að greina frá slæmum aðstæðum sínum og ótta við að glata leiguhúsnæði sínu. Mikilvægt er að réttindi leigjenda séu tryggð og því er nauðsynlegt að þau séu sýnileg. Hér er lagt til að Reykjavíkurborg hefji fræðsluátak réttindi leigjenda og stuðli þar að leiguvernd. Lagt er til að velferðarsviði í samvinnu við mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu verði falið að útfæra ítarlegri hugmyndir af framsetningu auglýsingaherferðarinnar. Ég tel gríðarlega mikilvægt að gera þessi réttindi leigjenda sýnilegri og að upplýsingar séu aðgengilegar á fleiri en einu tungumáli, svo að leigjendur viti líka hvert þeir geti leitað ef að réttindi þeirra eru brotin eða ef að þeir hafa grun slíkt og þá finnst mér líka mikilvægt að fólk sé hvatt til þess að tilkynna óeðlilega þætti sem það kann að verða vitni að á leigumarkaði og svona sem dæmi að þá geti auglýsingaherferð farið fram í fjölmiðlum, sjónvarpi, prentmiðlum, samskiptamiðlum með skilaboðum sem myndu þá taka á einu mál í einu sem fram kemur í húsaleigulögunum og þá var einnig gott að vera með heimasíðu þar sem allar þessar upplýsingar yrðu settar skýrt fram. Þannig gætu auglýsingar fjalla leigusamninga, ástand hins leigða húsnæðis, viðhald leiguhúsnæðis, rekstrarkostnað og greiðslu húsaleigu og trygginga. Við mótun auglýsingaherferðar og tel ég æskilegt að leita verði til samtaka leigjenda á Íslandi og leigjenda aðstoðar neytenda samtakana. Á árinu 2017 bárust leigjenda aðstoðinni sem er rekin af vegum neytendasamtakana 2362 erindi í heild sem er 10% aukning frá því árin á undan og það er því ljóst að fyrirspurnir og málefnir tengjast leigumarkaðnum mörg
og mikilvægt að stuðla að skýrri upplýsingagjöf í þeim efnum. Og ég tel að með þessu framtaki á situr Reykjavíkurborg sem höfuðborg þjóðarinnar, réttindi leigjanda oddinn og sitt á vogarskálarnar í átt að því að stuðla að aukinni leiguvernd. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi loki máli sínu. Næst á mælendaskrá Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Ég vil þakka borgarfulltrúa Sonju Magdalenu Mörtudóttir fyrir yfirferð sína. Hún fer þar út í mál sem ég ætlaði að koma að í ræðu minni niðurstöður átakshóps húsnæðismál, þar sem áttu meðal annars sæti aðilar vinnumarkaðarins og ýmissa ráðuneyta og sveitarfélaga, og það sem kannski sérstakt við þær tillögur að þær hafa notið mjög mikillar samstöðu í samfélaginu. Það ekki oft sem að tillögum fagnað í viðskiptablaðinu jafnt og á vef ASÍ. Ég veit ekki til þess að það hafi gerst mjög oft, en það virðist að vera mjög breið samfélagsleg sátt þessar tillögur og því ber að fagna þeim. Og þær eru náttúrulega í 40 liðum, þannig að það nú ekki hægt að fara í gegnum þær hér, og þær hafa verið ræddar hér áður í borgarstjórn, en þar einmitt komið inn á leiguverndina og það virðist vera svona sameiginleg sýn þeirra sem koma að þessum hópi að það þurfa að bæta réttindi leigjenda, og ég fagna því sérstaklega að í þessum tillögum eru nokkrar sem snúa sérstaklega að leigumarkaðnum, þar sem stendur til að endurskoða húsaleigulög til að bæta réttarstöðu leigjenda, til dæmis ákvörðun leigufjárhæð eins og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir kom hér inn á áðan. Hvernig heimilt að breyta henni á leigutíma, hvernig á að segja upp og hvað á að gera ef einhver brýtur lögin. Og það þarf að passa samt að breytingar á leigulögum verði ekki það íþyngjandi að þær hækki leiguvirði að draga úr framboði. Þannig að þarna þarf að skerpa þennan lagalega ramma og þetta samtal á milli og samband á milli leigusala og leigutaka. Síðan lagt til að við fari í fræðsluátak réttindi og skyldu leigjenda sem réttarúrræði þegar aðili leigusamnings telur brotið á rétti sínum, og þess gætt að upplýsingar séu aðgengilegar á fleiri tungumálum en íslensku. Og ég veit allavega að Íbúðalánasjóður sem sér greiðslu húsnæðisbóta fyrir hönd ríkisins þar vinna hafin við upplýsingar á vefnum á fleiri tungumálum, allavega pólsku og ensku, og ég held að séu fleiri tungumál í vinnslu, og sú vinna hafin. Svo það bætt skráning og upplýsingagjöf, og þar áhersla á þessa skráningu leigusamninga í opinberum gagnagrunn, þar sem leiguverð og lengd leigusamningur aðgengilegar, og þar viðruð þessi hugmynd að til dæmis með því að veita skattaafslátt af leigutekjum ef að leigusalar gera langtíma leigusamninga og skrá hann í gagnagrunn og þinglýsa og svo framvegis, og þá við að efla réttindi leigjandans, en leigusalinn fær þá eitthvað líka fyrir sinn snúð fyrir að standa í því að uppfylla all lög og gildur. Það finnst mér bara góð hugmynd. Síðan verið að auka sveigjanleika í útleigu hluta húsnæðis. Þetta þekkjum við. Það hefur verið vandamál fá húsaleigusamninga í ýmsum auka íbúðum í húsum og því sem hefur verið ósamþykkt, og að við fylltum ákveðnum skilyrðum auðvitað, þá hægt að gera leigusamninga slíkar eignir. Síðan þarna ákvæði sem áhugaverð að ef að eigandi býr ekki í húsnæðinu eða húsnæðið ekki í langtíma leigu til einstaklinga, heldur í einhvers konar atvinnurekstri, að þá hægt að flokka þá eign sem atvinnuhúsnæði og fá aðra skattalega merkingu heldur en íbúðarhúsnæði ef atvinnurekstur til dæmis í skammtíma útleigu til ferðamanna að ræða slíkt.
og svo að auka stuðning við hagsmunasamtök leigjenda. Þessar aðgerðir eru allar í farvegi, hafa verið samþykktar og að marga hverjar þegar komnar til framkvæmda og meðan aðrar eru svona rétt í starthólunum, en þessi vinna hefur nú bara gengið nokkuð hratt og því tel ég að það sé óþarfi að borgin fari í sérstakt fræðsluátak á þessu stigi málsins, en það sé vel skoðandi í kjölfarið á því að ríkið hafi þá veitt upplýsingar til leigjenda, til dæmis frá Íbúðalánasjóði, að við sjáum þá hvaða efni við þurfum að huga að, til dæmis varðandi upplýsingagjöf sérstakan húsnæðisstuðning eða reglur eða aðganga félagslegu leiguhúsnæði og þau úrræði sem eru þá á vegum sveitarfélagsins, að við könnum það þá í kjölfarið þegar við sjáum svona hvaða göt kunna vera í þessu, en það er ótímabært á þessu stigi. Varðandi leigjendaaðstoðina sem rekin af Neytendasamtökunum, þá hefur það verið gert frá árinu 2011 samkvæmt samningi við þáverandi velferðarráðuneyti og núna félagsmálaráðuneytið. Sá samningur rennur út á þessu ári og það er fullur vilji til að bæta inn í þann samning til dæmis ákvæðum upplýsingar á öðrum tungumálum. Ég hef bara heyrt ráðherra sjálfa nefna það, þannig að það er fullur vilji til að fara í það. Ef þið farið inn á síðu leigjendaaðstoðunar þá er ákveðin ókostur og þar er allt efni einungis aðgengilegt á íslensku. En þeir sem þangað leita eru náttúrulega bara fjölbreyttur hópur. Og eins og minnst var á hér áðan þá er þetta 2000 erindi, náttúrulega af öllu landinu, og því heppilegast að velferðarráðuneytið eða núna félagsmálaráðuneytið sjá þennan samning, og mér sýnist með við áhersluna í þessum tillögupakka ríkisins að þá verði áhersla á það að efla samningin, bæði stuðning til leigjendasamtaka sem eru starfandi og til þess að endurskoða þennan samning við Neytendasamtökin leigjendaaðstoðina. Þannig að það verði svona farið yfir það sem þarf að skerpa og eins og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir kom inn á, þá vantar til dæmis efni á fleiri tungumálum og það er í vinnslu. Að þessu sögðu öllu þá leggjum við til að þessari tillögu verið vísað frá, en það verður jafnframt skoðað í framhaldinu hvort að eitthvað snúi sérstaklega sveitarfélaginu þegar að þessar tillögur eru komnar betur til framkvæmda. Ég þakka borgarfulltrúanum Elínu Oddnýju Sigurðardóttur fyrir þetta erindi. Ég svona velti fyrir mér tímanum í þessu öllu saman og þessi vinna er komin í farveg, þannig ég svona veltaði fyrir mér hvort við vitum hvenar er að vænta þá niðurstaðna og einhverja svona sýnilegra upplýsingagjafa frá þeim aðilum sem eru þá að leggja fram slíkt núna eða eru að vinna að því, og þar sem maður vill náttúrulega fyrirbyggja að slíkt taki í rauninni of langan tíma og maður er svona að pæla að það myndist ekkert svona bil þar sem upplýsingagjöf sé kannski ekki með sem skýristum hætti. Og svo líka var þessi tillaga að einhverju leyti sett fram til að þá mögulega geta létt undir með leigjendaaðstoðinni, því ef ég skil rétt að þá eru mörg mál á þeirra borði og þau hafa jú fengið styrk bæði frá ríki og borg, en ég held að þau geta alveg þegið svona fleiri hendur við að vekja athygli á málefnum og réttindum leigjenda. Og svo svona, já, ég skil alveg að við kannski tökum þetta að okkur þegar við sjáum kannski hvaða upplýsingagjöf vantar, en það var líka hugsað með þessari tillögu að það yrði mjög svona almenns eðlis og ekki eingöngu fjallað í rauninni þar sem að sveitarfélögin leggja áherslu á eða er að leggja fram í málefni leigjenda, heldur þetta yrði svona almennt, en ég býð þá bara spennt eftir því sem að er á leiðinni þá frá öðrum aðilum og vona að við lendum ekki í neinu svona rými þar sem að upplýsingar séu óaðgengilegar og já, takk.
Þá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Elín Oddný Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Varðandi tímarammann, það er í rauninni bara breytingin á húsaleigulögunum sem þarf náttúrulega að fara í þinglega meðferð. En samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef þá stendur ekki til að bíða með það þangað til að verði farið í útgáfa fræðsluefni og réttindi leigjenda kynnt. Þá bara gera það sem fyrst. Og varðandi tímarammann þá hef ég heyrt bara að þetta sé mjög mikilvægt innlegg stjórnvalda í komandi, núverandi og yfirstandandi kjarasamningaviðræðum, þannig ég ger ráð fyrir að það sé bara talsverð tímapressa á því að þetta sé klárað. Það er svona það sem ég hef heyrt. Og Íbúðalánasjóður er ekki bara að fara að gera fræðsluefni um húsnæðisbætur, heldur sem húsnæðisstofnun hins opinbera mun nú líka sjá að miðla upplýsingum réttindi leigjenda, leigusamninga, jafnvel vera með einhver eyðublöð til taks á einhverjum tungumálum, svona lítur leigusamningur út ef hann uppfyllir öll réttindi og svo framvegis. En svo það kannski bæði vinnan við skráninguna og þennan opinbera grunn sem er í bígerð. Við náttúrulega erum komin mjög langt með húsnæðisgrunnin, en þetta þá viðbót við hann sem þá þessi leigugrunnur, að það gæti þá kannski tekið lengri tíma, bæði lagabreytingin og það. En fræðslan og útgáfan og samningurum við leigjendaðstofuna, ég man bara ekki nákvæmlega hvenær hann rennur út, en það er á þessu ári og þetta eitt af því sem hefur verið lagt til að verða endurskoðað og fjármagni þá svari betur þeirri þörf sem er. En það er félagsmálaráðuneyti sem með þann hluta. Þá borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir lokið við að svara andsvari. Nú ekki hafa fleiri beðið orðið og umræðið lokið og verður þá gengið til atkvæða. Bókun hefur boðið, hafa fleiri. Já. Forseti skilst klára atkvæðagreiðslu og gengið til upplýsturs og bókun. Borgarfulltrúi beðnir að bókun hafa verið boðar. Nú fram komin málsmeðferðar til að vísa tillögunni frá. Þeir sem eru því samþykkir sem að gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Málsmeðferðar til að samþykkt með 12 atkvæðum gegn 2. Þegar kemur fram beiðni endurskoðað atkvæðagreiðsluna. Fram komin málsmeðferðar til að vísa tillögunni frá. Þeir sem eru henni fylgjandi við sem að gefa merki. Hátt og greinilega svo að þeir sem taka niður atkvæðin má ég biðja alla þá sem fylgjandi að vísa tillögunni frá og halda upp höndum skýrt og greinilega svo þeir sem taka niður fundagögn séu fær geti skráð henni hjá sér. Þeir sem á móti kunna vera. Já, greitt atkvæði frávísunartillögu. Tillagan er þá samþykkt með 19 atkvæðum gegn 3, 1 greiðir ekki atkvæði. Það er þannig, já. 1 greiðir ekki atkvæði. Já. Já. Þá liggur það fyrir. Já, og það nú býðst forseti við að lesa bókanir og gjöru svo vel. Það er Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks telja það ekki hlutverk borgarinnar að ráðast í sérstaka auglýsingaherferð til að upplýsa leigjendur rétt sinn. Öðru nær ætti borgin að fara í markvissar aðgerðir í húsnæðismálum eins og bent er á í niðurstöðum átakshóps húsnæðismál. Húsnæðisverð í borginni hefur hækkað 100% á síðustu 8 árum og ljóst er að sú þróun tilkomin vegna skorts líkt og átakshópurinn benti réttilega á. Hins vegar þarf borgin að tryggja góða upplýsingagjöf til leigjenda félagsbústaða. Bent er á að frjáls félagasamtök geta leitað í almenna styrki frá Reykjavíkurborg. Takk fyrir það, hafa fleiri. Það er Elín Oddný Sigurðardóttir.
borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Les bókun meirihlutans. Húsnæðismál og virkur leigumarkaður er eitt af forgangsmálum núverandi meirihluta. Mikilvægt er að leigjendur séu upplýstir réttindi sín og viti hvert þeir geta leitað eftir ráðgjöf. Meirihluti borgarstjórnar tekur undir þær tillögur átakshóps stjórnvalda í húsnæðismálum sem snúa því að efla stöðu leigjenda á húsnæðismarkaði. Mikilvægt er að réttindi leigjenda séu tryggð og því er nauðsynlegt að leigjendur séu upplýstir réttindi sín og viti hvert þeir geta leitað eftir ráðgjöf. Leggur hópurinn til að farið verði í fræðsluátak réttindi og skyldu leigjenda og leigusala og þess gætt að upplýsingar séu aðgengilegar á fleiri tungumálum en íslensku. Auk þess er lagt til að stuðningur við hagsmunasamtök leigjenda verði aukinn og þau styrkt til að verða virkir málsvarar leigjenda. Að lokum er rétt að benda á öllum grasrótarsamtökum, það með talið samtökum leigjenda, frjálst að sækja styrki til borgarsjóðs til hvers kyns verkefna að uppfylltum styrkjareglum borgarinnar. Tillögunni er vísað frá þeim forsendum að mál er þegar í réttum farvegi á vegum ríkisins. Já, það er mikilvægt að styðja við baki á leigjendum og reyna að ná til þeirra sem allra flestra. Borgarfulltrúi Flokks fólksins telur að það sé best gert með því að beina upplýsingum til leigjenda með markvissum og beinum hætti, til dæmis með því að senda þeim upplýsingabækling, dreifibréf eða nýta netið. Almenn auglýsingaherferð getur verið mjög kostnaðarsöm. Slík herferð nær til alls almennings en ekki er víst að hún nái hvað best til sjálfs markhópsins. Flokkur fólksins leggur til að haldi verði uppi markvissu sambandi við leigjendur og beina upplýsingum rétt þeirra beint til þeirra. Í upplýsingabæklingi eða dreifibréfi er hægt að upplýsa réttindi leigjenda og aðrar tengdar upplýsingar. Í bæklingi ætti einnig að vera hægt að finna upplýsingar hvert hægt er að snúa sér ef leigjendur telja brotið á rétti sínum. Oft heyrist að leigjendur þekki ekki rétt sinn. Stundum er það vegna þess að þeir fá ekki upplýsingar, stundum vegna þess að réttindi þeirra hafa breyst. Fólki gengur misvel að fá upplýsingar í gegnum netið. Það er heldur ekki allir sem nota tölvu. Stundum er einnig erfitt að ná í tiltekna aðila símleiðis. Símsvörun hefur almennt séð minnkað í samfélaginu. Takk fyrir það. Forseti hefur ekki verið áskynja þess að fleiri hafa óskað til þess bókun eða það hvað? Nei, svo er ekki og þá er umræðan þennan lið lokið og gengið til næsta lið á dagskrá sem er 5. liður til að borgarfulltrúa Miðflokksins að fella niður ólega álögð innviðagjöld. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Það eru 15 mínútur eins og tilkynnt hefur verið. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Hér er ég framsögumaður tillögu Miðflokksins í þá veru sem snýr það að fella niður ólöglega álögð innviðagjöld. Ég ætla að byrja þessa ræðu mína á að vísa í viðtal sem átti sér stað á Bylgjunni síðastliðinn sunnudag. Það var viðtal við borgarstjóra þar sem hann fór yfir sögu innviðagjalda þegar þáttastjórnandinn var að efast lögmæti þeirra. Þá sagði borgarstjóri með leyfi forseta: innviðagjöld eiga sér sögu frá Englandi. Hinrik VII var að setja upp flóðgarða þegar hann áttaði sig á því að þetta voru peningar krúnunnar sem hann var að setja í flóðgarðana sem gerði það að verkum að þeir sem áttu fasteignir við flóðgarðana yrðu rosalega ríkir því þeir áttu fasteignir á flóðasvæðunum áður en flóðagarðurinn kom. Tilvitnun lýkur. Ykkur til upplýsingar þá var það svo, og ég hef leitað að því í sögunni, að Hinrik VII var konungur Englands frá 1422 til 1461, var yngsti konungur Englands eða einungis 9 mánaða þegar hann tók við krúnunni og svo var hann aftur konungur frá 1470 til 1471. Konungsvaldið veiktist mjög undir hans stjórn og konungurinn var mjög óvinsæll vegna spillingar og lögleysu sem viðgekkst í landinu, bágs efnahagsástans og stöðugra ósigra englendinga í Frakklandi. En nú komum við að hinum íslensku reykvísku innviðagjöldum. Það eru mjög sterk rök fyrir því að innviðagjald sé ólögmætt því ekki er lagastoð fyrir innheimtu þess. Þrátt fyrir það skilaði borgarlögmaður hinn 9. febrúar 2017 minnisblaði að borgin teldi sig ekki þurfa lagaheimild til töku innviðagjaldana. Þar sem unnt væri að ræða einkaréttarlegan samning við lóðarhafa samstarf við uppbyggingu hverfa í borginni.
Það væri hvorki skattur né þjónustugjöld í skilningi lagana. Þá er rétt að geta þess að það getur skipt miklu máli hvort er að ræða stjórnvaldssamning sem að stundum er kallaður stjórnsýslusamningur eða einkaréttarlegan samning því að ólíkar reglur gilda samningana. Skilin þarna á milli eru ekki alltaf skýr þó að borgin kalli þetta einkaréttarlegan samning. Þá kom jafnframt fram í svari borgarlögmanns að innviðagjöldum var ætlað að mæta kostnaði sem fælist í gerð nýrra gatna, lagnakerfa, færslu gatna og lagna, gerð stíga, torga, opinna svæða, byggingu skóla og svo framvegis. Gjaldi virðist einkum lagt á við tvenns konar aðstæður. Í fyrsta lagi þegar einkaaðilar kaupa lóðir í eigu Reykjavíkurborgar og í öðru lagi þegar lóðahafar sem þegar eiga lóðarleiguréttindi á tiltekinni lóð hafa óskað eftir breytingum á deiluskipulagi lóðar sinnar. Innviðagjaldið er að stórum hluta almennt tekjuöflunartæki Reykjavíkurborgar til viðbótar við þá tekjustofna sem ákvarðaðir eru samkvæmt lögum. Þótt hluti innviðagjaldsins geti mögulega verið lögmætur, það er í þeim tilvikum þar sem fjármögnuð eru verkefni sem hvorki heyra til lögbundinna verkefna sveitarfélagsins né til verkefna sem eru þegar fjármögnuð með mörkuðum tekjustofnum virðist gjaldið vera innheimt í einu lagi og án þess að fjárhæðin sé sundurliðuð til tiltekinna verkefna. Það birtist grein í Morgunblaðinu hinn 28. febrúar síðastliðinn eftir Víði Smára Petersen sem er lögmaður og Lex og ég ætla að vísa hér aðeins í greinina með leyfi forseta en þar kemur fram Trausti Fannar Valsson, dósent í lögfræði við Háskóla Íslands, hefur sagt í fræðiriti sínu sveitastjórnarrétt að tekjuöflun sveitarfélaga á einkaréttarlegum grunni eigi aðeins við í undantekningatilvikum og verði starfsemi sem telst til hefðbundinna verkefna sveitarfélaga almennt ekki fjármögnuð á slíkum grunni. Segir hann nánar tiltekið á blaðsíðu 228 í umræddu riti. Mikilvægt er að hafa í huga að ákvörðun endurgjald fyrir þjónustu sveitarfélaga eða starfsemi sem telst falla að hefðbundnum verkefnum þeirra verður almennt ekki byggð á einkaréttarlegum grunni. Að fyrrgreindu umfjöllum á vera ljóst að slíkt er afar hæpið og verður að ætla að sveitarfélög verða að láta sér nægja lögbundna tekjustofna til að sinna þeim verkefnum sínum sem þeim er ætlað. Í minnisblaði sem að lögfræðistofan Lex skilaði segir meðal annars að það sé mat þeirra er starfa á Lex að færa megi nokkuð sterk rök fyrir því að gjaldtakan sé ólögmæt og við slíkar aðstæður gætu lóðarhafar krafist endurgreiðslu innviðagjaldsins á grundvelli laga nr. 29 frá 1995 endurgreiðslu oftekinna skatta og gjalda. Forseti, hér hangir yfir Reykjavíkurborg sá ótti að þar verði með máli fyrir dómstóla og dæmt í málinu og ég veit að það er ekki verið að leggja inn eina sjóði eða safni hlöðu neinum peningum til þess að standa straum á þessu. Innviðagjald Reykjavíkurborgar hækkar byggingarkostnað og er því allra tap, það er að segja þeirra sem þurfa að kaupa sér húsnæði eða leigja. Þeir sem að kaupa íbúðir á því svæði sem þau eru innheimt þurfa að reiða hendi mun hærri upphæðir en á þeim svæðum þar sem þau eru ekki innheimt. Það sér hvert einasta barn. Auknar álögur í byggingaferli hverju nefni sem þær nefnast enda í hækkuðu kaupverði og hefur verið bent á að innviðagjaldið hækki byggingarkostnað fjölbýlis 4–5%. Í fyrrgreindu viðtali við borgarstjóra á Bylgjunni á sunnudaginn síðastliðinn svaraði hann spurningun þessa staðrind að innviðagjöld væru aukaskattur á kaupendur íbúða. Hann svaraði svo með leyfi forseta: Nei, ég er ekki sammála upplegginu að innviðagjöld hækki íbúðaverð. Verið væri að nota innviðagjöld á svæðum sem annars myndi ekki byggjast. Þá sagði þáttastjórnandinn: Er þetta ekki öfugt farið? Þá sagði borgarstjóri:
Grunnurinn er sá að Reykjavík leggur langtum lægri gatnagerðargjöld en önnur sveitarfélög á fjölbýlishús. Við höfum innleitt gjaldið á svæðum þar sem við höfum verið að endurskipuleggja og treystum okkur ekki til að breyta skipulagi á svæðunum því uppbyggingaraðilar fá allan ágóðun á svæðinum. Til dæmis 1000 íbúðir sem engin var áður en borgin myndi sitja uppi með uppbygginguna án þess eiga fyrir henni með þessu gatnagerðargjöldum. Svo sagði borgarstjóri á að hækka ódýru íbúðina líka, breyta deiluskipulagi úr 400 í 1300 Vogabyggð án þess að taka innviðagjöld upp á 5,5 milljarða þar. Tilvitnun lýkur. Svo var haldið áfram með viðtalið og þá kom í ljós að akkurat í Vogahverfi þar sem var verið að ræða málin, þá hafði gamli Landsbankinn áttasvæði og það væri vilji borgarinnar að halda miðborgargæðum á því svæði því það vita allir að þarna var verið að breyta atvinnuhúsnæði svæði yfir í íbúðasvæði og að það væri ekki nóg að borga gatnagerðargjöld því að það þyrfti að koma þessi innviðagjöld í staðinn og síðan sagði borgarstjóri að verktakar hefðu hvort sem þurft að borga markaðsverðið. Þetta er svo mikið þvæla. Ég hef aldrei heyrt aðra eins dellu, herra forseti, og þetta er kannski akkurat í takt við það hvað borgarstjóri er óskýr oft í sínum málflutningi, þvæli fram og tilbaka og svo virðist sem hann veit ekki hvað hann er að segja sjálfur. Síðan var borgarstjóri spurður lögmæti innviðagjaldsins. Þá sagði hann með leyfi forseta, ólöglegt, verið að halda því fram að þetta sé skattur en þetta eru einkaréttarlegir samningar. Síðan fór hann að tala Hinrik VII sem var upp á 15. öld, er sanngjarnt að venjulegt fólk taki á sig allan kostnaðinn af flóðagörðum ef ábyrgðin fer fyrst og fremst til þeirra sem búa á flóðagörðunum. Innviðagjöld við Sundabraut koma vegna borgarlínu, tilvitnun lýkur. Suðurlandsbraut sem sagt er í huga borgarstjóra flóðasvæði og borgarlínan flóðagarður. Síðan lauk þessum kafla með því ekki væri sama innviðagjald allstaðar og þá var spurt hvers vegna væru mismunandi samningar og hvort það væri matskennt. Og svarið var já. Og þá komum við akkurat að þessum þætti hvort að innviðagjöld séu lögleg eða ekki, því það er nefnilega til sem heitir réttmætisregla stjórnsýsluréttar og jafnræðisregla stjórnsýsluréttar. Réttmætisreglan er ein af þeim óskráðu meginreglum sem gildir einkaréttarlega samninga. Reglan leggur þá skyldu á stjórnvöld að þau byggja ákvarðanir einkaréttarlega samninga á málefnalegum sjónarmiðum og kemur þetta meðal annars fram í áliti umboðsmanns Alþingis 1997. Hins vegar er meginreglan málefnaleg sjónarmið mjög tengd jafnræðisreglum stjórnsýsluréttar sem einnig gildir einkaréttarlega samninga stjórnvalda ásamt reglunni réttmætar væntingar. Samkvæmt jafnræðisreglunni er stjórnvöldum ekki heimilt að mismuna aðilum sem í sambærilegri stöðu. Þess vegna er algjörlega óheimilt að leggja mismunandi innviðagjald á eftir hvar það í borginni eða við hverju verið að semja. Athafnir stjórnvalda geta leitt til þess að borgari hefur réttmætar væntingar til þess að við hann verði gerður samningur ákveðið efni að sambærileg málin hans í þessu tilefni upphæð innviðagjalds per fermetra séu þau sömu og aðilans sem að semja á öðrum stað í Reykjavík. Það kemur fram hér í lok greinarinnar sem vísað í hér í upphafi sem að birtist í Morgunblaðinu 28. febrúar síðastliðinn eftir Víði Smára Petersen. Sú spurning hvort að Reykjavíkurborg þurfi yfir höfuð útsvar þegar hún getur innheimt nógu hátt innviðagjald eins og ræðir. Forseti, ef að þetta mál fer ekki til dómstóla nú á næstu mánuðum, þá legg ég til að í millitíðinni verði þessu máli vísað til umboðsmanns Alþingis því að þessi atriði snerta hér öll stjórnsýslu rétt. Umboðsmaður Alþingis starfar á þeim lögum að mestu leyti.
Hann hefur gefið út mörg álit sem að snúa að lögmæti ákveðna gjörninga og sérstaklega framkvæmt stjórnvalds gegn borgurum og einkafyrirtækjum. Það er tillaga mín og kemur það fram í bókum minni því að mér segir nú svo hugur að tillaga mín að fella niður ólöglega álögð innviðagjöld Reykjavíkurborgar verði ekki samþykkt hér í kvöld. Ég er hér því með millileik eftir þennan fund og hvet ég aðila sem eru ósáttir við innviðagjöldin og telja þau ólögleg eins og ég geri að fara þá leið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Næstur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ágætt tækifæri til þess að ræða innviðagjald undir þessari tillögu sem þó afar furðulega orðuð. Hún eins og í hinu fornkveðna þegar maðurinn var spurður hvort hann væri hættur að lemja konuna sína eða hvort að borgarfulltrúinn væri hættur heimskupörum, að hvorki hægt að svara með já eða nei án þess að játa á sig eitthvað. Og þannig að ég ætla að láta eiginlega bara hjá líða að fetta fingur við þetta orðalag. Ég held að allir sem að lesi átti sig á því að orðalagið sniðið að því að búa til hugrenningatengst milli innviðagreiðslna og lögbrota sem auðvitað út í hött. En að því að borgarfulltrúinn var hérna aðeins að víkja að sögu innviðagjalda, þá hún merkileg. Og hún kannski, ef ég reyna að rekja það í stuttumáli, þá held ég að hún dragi það fram, ef einhverju hægra megin í pólitík, þá ætti hann að styðja innviðagjöld eða innviðagreiðslur umfram alla aðra skatta eða gjöld. Því að innviðagreiðslur verða skattar þegar búið að setja þá í lög, en geta verið á grunni einkaréttarlegra samninga fram að því. Og hvað við með því? Jú, innviðagjöld eiga að tryggja sanngjarna dreifingu þess þegar stór opinber fjárfesting eykur virði eigna, uppbyggingaraðila eða fasteigneigenda sem eiga svæði eða fasteignir sem njóta góðs af viðkomandi framkvæmdum. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir endurtók dæmið af flóðvarnargörðunum sem ágætt dæmi vegna þess að eignir sem geta verið nánast verðlausar út af tíðum flóðum verða skyndilega mjög verðmiklar vegna opinberar fjárfestingar í flóðvarnargörðum. Og það rétt að ég vék að því að Hinrik VII mun hafa rukkað þetta fyrst inn. Hvort það var Hinrik VIII eða VII því að ártalið sem ég með fyrir fram að mig passa við Hinrik VIII en ég ætla ekki að gera aðalmál úr því. En ég hef ekki fundið eldri dæmi enn frá Englandi og það voru ekki síst íhaldsmenn sem að studdu þessa aðferðafræði. Og með leyfi forseta þá langar mig til þess að vitna í Winston Churchill sem sagði eitthvað á þessa leið. Roads are made, streets are made, railway services are improved, electric lights turn night into day, electric trams glide swiftly to and fro, water is brought from reservoirs 100 miles off the mountains, and all while the landlord sits still. Hann að draga upp mynd af allri opinberu fjárfestingunni sem á sér stað fyrir utan hús eða lóð sem einhver landeigandi á. Og hann heldur áfram, með leyfi forseta, every one of those improvements is effected by the labor and at the cost of other people. Many of the most important are effected at the cost of the municipality and of the ratepayers. To not one of those improvements does the land monopolist contribute, and yet by every one of them the value of his land is sensibly enhanced. Tilvitnun lýkur. Jafnvel þó að öll þessi fjárfesting og mikilvægu verkefni komi úr vösum skattgreiðanda, komi af almannafé, það sá sem á fasteignina eða landið sem við hliðina á og situr bara og bíður
sem að hagnast nema og aðeins nema þessi hugsa fyrir því fyrirfram, ekki satt? Og þess vegna eru innviðagjöld innheimt til þess að deila ábatanum af opinberri fjárfestingu sem hefur afmörkuð áhrif með þeim sem á fasteign eða land eða lóð og hinu opinberra sem að stendur undir kostnaðinum. Auðvitað þarf alltaf að finna ákveðið jafnvægi milli þess hagnaðar sem myndast fyrir viðkomandi og þess sem að eftir situr hjá hinu opinbera og ég ætla að halda því fram að hvorki við né Garðabær sem hefur innheimt innviðagjöld í Urriðaholtinu höfum gengið of langt í þeim verkefnum vegna þess að það er áfram hvati til þess að láta verkefnin ganga en Reykjavík og Garðabær og önnur sveitarfélög eiga fyrir þeim innviðum sem í hlut sveitarfélagana koma. Íhaldsflokkurinn í Bretlandi hefur verið hvað ákafastur í að halda uppi þessu gamla merki og það er kannski ekki skrítið vegna þess að frjálshyggjumenn og íhaldsmenn hafa talað það. Ég vona að ég stuði engan sem að kannski hugsa sér til vinstri því ég nefni að Milton Friedman hefur sagt að skattar og gjöld af þessu tagi séu langskástu skattarnir og hann hataði alla og hatar í sínum ritum. En virði lands hækkar af mörgum ástæðum, meðal annars út af innviðafjárfestingum eins og opinbera og þessi gjaldtaka er gerð til þess að fanga þá virðisaukningu og tryggja að hægt sé að flýta framkvæmdum og svona svæðum. Og þegar ég segi fanga, að þá er ég að vísa til þess að á ensku er gjarnan talað þetta sem land value capture, að fanga þessa virðisaukningu og deila ábatanum, hið opinbera deilir því með þeim sem á þetta land. Og hvenær komum þá innviðagjöld til Reykjavíkur? Ekki á 14. eða 15. öld, ekki heldur í tíð Winston Churchill, þó að megi segja kannski að vatnsgjöldin hafi verið sömu ættar, en þau voru svona kannski meiri notkunargjöld og þó, en ég held að megi færa fyrir því mjög sterk rök að Geir Hallgrímsson hafi verið algjör brautryðjandi í því að taka upp innviðagjöld, sem voru gatnagerðargjöldin. Gatnagerðargjöld voru fyrst innheimt í Reykjavík haustið 1958, ef ég veit rétt, og voru innheimt alla tíð Geirs Hallgrímssonar sem að margir eru sammála að hafi verið merkasti borgarstjóri sem borgin hefur stjórnað og hann var frá 1959 til 1972 og hann er einna þekktastu fyrir að hafa malbika Reykjavík. Það er að segja að gatnagerðargjöldin voru innheimt til þess að setja bundið slitla þar sem malavegir og for var fyrir. En hvenær voru þá fyrstu lögin gatnagerðargjöld sett? Vegna þess að gatnagerðargjöld hafi verið innheimt með lögum í marga áratugi eins og allir í þessum sal þekkja. Þau voru sett 1974. Nú kváa örugglega allir sagnfræði elskandi borgarfulltrúar, var maðurinn ekki að rifja upp að Geir Hallgrímsson var borgarstjóri frá 1959 til 1972 og frægastur fyrir að innheimta gatnagerðargjöld allan tíman? Jú, þau voru nefnilega alla tíð Geirs Hallgrímssonar innheimt með einkaréttarlegum samningum. Og dugðu þau þó til þess að fjármagna alla malbikun Reykjavíkur, gríðarlega mikið af gangstjöttum og svo framvegis, bæði þar sem að risu ný hús og þar sem náðust samningar annað. Og þetta kemur fram í greinagerð með fyrsta frumvarpuna lögum gatnagerðargjöld sem voru lögð fram að Alexander Stefánsinni, þáverandi félagsmálaráðherra, og samþykkt 1974. Það sem er merkilegt við málsmeðferð þingsins er ekki bara það að greinagerðin var mjög stutt og læsileg, heldur það
að það kemur fram að líkt og nú þá voru það Reykjavík og Garðahreppur, þar segja Garðabær núna, sem voru í fararbroddi þó að Kópavogur hafi að vísu verið á undan Reykjavík með fyrstu gatnagerðargjöldin 1958. En gatnagerðargjöldin eru tengd í lögum við ákveðna grunninnviði. Það er kröfur sem við gerum í dag list í almannarými, glæsileg torg, útsýnistíga, hjólastíga og annað slíkt. Þetta var ekkert inn í grunninum að gatnagerðargjöldum til fulls og þessi auknu gæði sem til dæmis í Vogabyggð kalla á endurhugsun. Að við spurjum, eins og með flóðvarnargarðana, hver á að borga aukin gæði? Er það bara aðrir borgarbúar eða á að deila ábatanum af því að endurskipuleggja nýtt svæði með uppbyggingaraðilum og borginni til þess að borga grunninnviði á nýjum stað? Framhald síðar. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar. Fyrst þeirra er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Takturinn hjá borgarstjóra byrjaði þannig að aðeins að svona hnýta í mig sem persónu og það náttúrulega alltaf merki málefna þurrð en svo fór hann út í heim og svo staldraði hann lengi við íhaldsflokkin í Bretland og ég hugsaði fáum við loksins eina ræðu þar sem ekki talaði sjálfstæðisflokkin. En það var nú því miður óskækja því að hann reyndi sér inn í hérna stórkostlegu tíð Geirs Hallgrímssonar, forvera hans í starfi þegar verið var að byggja upp Reykjavík. Það sem er í gangi á þeim tíma, þá var það að laga umgjörðin var allt önnur. Það voru ekki stjórnsýslulög. Nú bara vinnur svo borgarstjóri sem nú situr við allt annað laga umhverfi. Og vera að heimfara þetta innviðagjald á hvernig gatnagerðargjöldum var komið á hér seint á síðustu öld eða miðbik síðustu aldar, rétt rúmlega, við það að réttlæta það í dag að nú hefur þessi meirihluti og sá fyrri tekið upp innviðagjöld. Hvurslags vitleysa er hér í gangi, forseti? Hvurslags vitleysa er hér í gangi? Það verið að réttlæta hér lögbrot með því að vísa í eitthvað sem gerðist fyrir mörgum tugum ára þegar allt annað laga umhverfi var. Innviðagjöldin eru ólögmæt að mínu mati og margra annara hér í þessu samfélagi. Það verður ekki leiðrétt með einhverjum öðrum lagasetningum á þinginu. Ef að þetta eiga að vera rökin hjá öllum sem búa í Reykjavík og öllum sem búa á Íslandi að ég megi gera ákveðna hluti út af því að það var einhver á síðustöld sem gerði sambærilega hluti en þó samt með afbrigðum að þá sé í lagi að ég bara brjóti lög. Þetta er alveg í takt við allt sem hefur komið fram hjá borginni eftir síðustu sveitarstjórnarkosningar. Það er litið á lögbrot af léttúð. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vísa því alfarið á bug að það að semja innviðagreiðslur í tengslu við tiltekna uppbyggingu í einkaréttarlegum samningum sé lögbrot. Hvað þá að framkvæmdin hjá Reykjavíkurborg sé lögbrot, enda hefur ekkert í máli borgarfulltrúans stutt við það, þó hún hafi vissulega reifa blaðagrein það, þar sem að því er haldið fram að því að þetta sé ekki lögum og þá sé þetta ekki lögmætur skattur en það er verið að semja þetta á einkaréttarlegum grunni. Nákvæmlega eins og var gert varðandi gatnagerðargjaldið og þess vegna var ég að rifja upp þessa sögu vegna þess að samningar slíkt eru fullkomlega eðlilegir þegar verið er að brjóta nýtt land. Þeir eru líka fullkomlega eðlilegir þegar verið er að endurskipuleggja svæði vegna þess að gatnagerðargjalda umhverfið miðast við í raun lóða úthlutanir og ný svæði og veita innegni gatnagerðargjöldum og það er einfaldlega ekki hægt að komast í gegnum það að láta það ganga upp að fjárfesta í nýjum hverfum nema hugsa nýja hugsun og hagsmunir fara saman
hjá uppbyggingaraðilum sem að fá auknar byggingaheimildir og vilja mikil umhverfisgæði í kringum sig, vilja mikla opinbera fjárfestingu í götum, torgum, stígum, skólum og svo framvegis og hann gerist hratt og borgaryfirvöldum sem að eiga standundi þeirri fjárfestingu en gætu séð af öllum ábatanum að endurskipulagningunni í hendur þessara einkaaðila en setið uppi með allan kostnaðinn sjálf. Og þess vegna nást þetta samningar og þeir eru engin nauðung, heldur nákvæmlega frjálsir samningar þar sem að báðir hagnast en ábatanum skipt á réttlátan hátt milli borgarinnar og uppbyggingaraðilana. Þá borgarstjóri Dagur Bjarnason lokið að svara ansvari og veitir á ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, þarna kom borgarstjóri með rússunni pilsendanum akkurat í lokaorðum ræðu sinnar. Ábótanum skuli skipta á milli byggingaverktaka borgarinnar en ekki að láta ykkur aðra fá þann ábóta. Reykjavíkurborg þjónandi stjórnsýslustofnun. Reykjavíkurborg á ekki að setja uppi með ykkur ábóta af ykkurum verkefnum. Síður en svo Reykjavíkurborg á að vinna verk sín í hljóði, gera það sem að henni uppálagt samkvæmt lögum, leggja götur og annað og nota til þess gatnagerðagjaldið. Nóg nú skattheimta hér í Reykjavík eins og við fórum hér yfir í dag. Hæsta útsvar sem að hægt að hafa, auðvitað það hér í Reykjavík. Nú duga gatnagerðagjöldin ekki, nú duga hækkandi fasteignagjöld ekki lengur því að það búið að hækka svo fasteignamati því Reykjavík að það flæða peningar inn í borgarsjóð. Þetta dugar ekki spilavítið. Þetta dugar ekki spilavítið. Það skal taka upp nýtt gjald sem heitir innviðagjald. Og hvað? Hér sagði borgarstjóri, það verður að rukka inn innviðagjalda þar sem borgin að brjóta ný svæði. Hvurslags eiginlega þetta? Borgin undir stjórn þessara meirihluta ekki lengur fær það að ryðja ný svæði? Það út af því sem ekki farið á stað að ryðja nýtt svæði hér upp á Keldum og Keldnaholti? Út af því að borgin, meirihlutin treysti sér ekki í það. Hvaða rugl þetta? Öll önnur sveitafélög í landinu treysta sér að ryðja ný svæði og leggja þær leiðslur, vegi og annað sem þarf til þess að byggja upp ný hverfi. Ekki Reykjavíkurborg. Hún þarf innviðagjald til að gambla með fjárfestum og verktökum og skipta svo ágóðanum. Það ekkert verið að horfa til framtíðar, tekjur framtíðarinnar þegar þannig eru komnar fasteignir, fasteignagjöld og annað. Nei, það skal gambla. Og með þessu meirihlutinn að lýsa yfir vantrausti á sjálfan sig, fyrst og síðast. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvar öðru sinni Dagur Bjarnason borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn. Nú kemur annað tveggja til greina. Annaðhvort áttar borgarfulltrúin sig ekki á heildarsamhenginu í þessu eða hún einfaldlega að taka sér stöðu með þeim sem að halda á landinu sem verið endurskipuleggja. Tökum bara Vogabyggð sem dæmi. Þar lá fyrir að það munaði milljörðum. Það munaði milljörðum á stofnkostnaði hverfisins þegar búið var að taka mið af framtíðarútsvari og framtíðar fasteigna sköttum af uppbyggingunni sem gerð var tillaga miða við stofnkostnaðinn sem þurfti til þess að koma hverfinu í kring, götur, stíga, torg og skóla. Eina spurningin sem var ætlaði borgin að hleypa skipulaginu í gegn, uppbyggingunni í gegn og skilgreina þannig byggingarétt sem þessir uppbyggingaraðilar myndu eignast og pikka sjálfu reikninginn upp á marga milljarða en láta þessa uppbyggingaraðila sem ekki voru að fara að byggja sjálfir, heldur selja lóðirnar verktökum, sitja eftir með ágóða. Þarna var nefnilega spurningin, ætlum við að standa með borgarbúum, almannahagsmunum og fá fyrir grunninnviðunum með innviðagjöldum eða ætlum við að sitja uppi með reikningin en láta þeim sem héldu þarna á lóðunum eftir
ábatan. Ekki er hægt að skilja borgarfulltrúann öðruvísi en að hún hefði staðið með þeim sem héldu á lóðunum og viljað að borgarbúar sætu eftir með reikningin. Það er ekki að standa með almannahagsmunum, það er ekki að standa með borgarbúum og ég minna á það að þegar samningsramminn fyrir innviðagjöld í Vogabyggð voru samþykkt í borgarráði þá samþykktu hann allir flokkar. Svo var tíðin. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir óskar eftir að gera stutta athugasemd til að bera sér sakir. Forseti, ég kem hér upp til að bera mér sakir. Hér bar borgarstjóri það á borð fyrir borgarfulltrú og þá sem eru að horfa á þennan fund að ég var að taka mér stöðu með verktakanum sem að byggja upp í Vogabyggð. Forseti, þetta er dæmi, algjört dæmi fullkomið rökþrot og ógeðslegan málflutning. Ég er hér að ræða það og setja þetta mál á dagskrá hvort að borgin sé að brjóta enn og aftur lög. Þetta snýst lögbrot eða ekki lögbrot. Ég tel þetta sé lögbrot, borgarstjóri telur þetta sé ekki lögbrot, en að bera það á borð fyrir mig, borgarfulltrúa og tilheyrendur hér á þessu fundi, að ég sé hér fyrir einhverjar annarlegar hvatir, að ég sé hér til þess að taka upp hanskan fyrir einhverja verktaka eða uppbyggingaraðila eða fjárfesta. Það er ógeðslegur málflutningur og ég krefst þess að forseti fari fram á það við borgarstjóra að ég verði beðin afsökunar á þessum ummælum. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið gera stutta athugasemd. Óskar borgarstjóri eftir að gera stutta athugasemd. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskar eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er einfaldlega að fara við mjög vel þekkt dæmi sem liggur fyrir í opinberum gögnum nákvæmlega hvernig stærðirnar lágu. Þær lágu þannig að það kostaði 5,5 til 6 milljarða í stofnfjárfestingu að fara í Vogabyggðahverfið. Spurningin var eingöngu hvar sá kostnaður myndi lenda. Myndi hann lenda alfarið á borginni ef við myndum gefa grænt á uppbygginguna og myndu uppbyggingaraðilarnir sitja eftir með verðmætin í byggingaréttinu. Það var samið í frjálsum samningum að deila ábatanum með uppbyggingunni þannig að við fengjum nægjanlegar innviðagreiðslur til að standa undir stofnfjárfestingunni þannig að dæmi gengi upp okkar megin, dæmi gekk síðan líka upp hinum megin af því að þessir aðilar seldu frá sér lóðirnar. Í því felst engin ásökun, heldur bara hitt að það er svo oft sem við stöndum frammi fyrir því hvort við ætlum að standa með almannahagsmunum eða ekki. Og þarna stóðu allir borgarfulltrúar með almannahagsmunum. Borgarstjóri hefur þá lokið að gera stutta athugasemd. Næst er óskað eftir að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarstjóri. Forseti, góðu borgarfulltrúar, já, ég tek undir með borgarstjóra þegar hann segir að Geir Hallgrímsson, þáverandi borgarstjóri 1958 minnum hann hafi sagt, hafi verið frábær borgarstjóri, enda lét hann malbika alla Reykjavík, það er líka rétt hjá borgarstjóranum, Degi B. Eggertsssyni. En mér fannst merkilegt að hann skildi kannast við það að það hefur sett lög gatnagerðargjöld árið 1974. En í lögum gatnagerðargjöld kveður á að þau eigi að standa undir gatnagerð. Nú erum við að tala innviðagjöld, þau eiga líka að standa undir gatnagerð. Þannig að ég get ekki fengið betur séð en að hér sé auka skattheimtu að ræða og við erum ekki að standa með borgarbúum með því að koma á hér auka skattheimtu. Bara svo því sé til haga haldið. Þá eru borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar. Næst þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið óskað eftir að svara andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara leiðrétta þann misskilning að í máli mínu hafi komið fram að innviðagreiðslur samkvæmt samningum eiga að standa undir því sama gatnagerðargjöld. Það sagði ég alls ekki.
Ég sagði það að þegar heildarpakkin var reiknaður í Vogabyggð, gatnagerðargjöld standa undir hluta af því, en innvegagreiðslurnar öðrum hluta, að þá eru til dæmis þar hlutir sem að gatnagerðargjöldin dekka bara alls ekki. Það er mergur málsins. Og þetta var samið og Vogabyggðin ágætis dæmi vegna þess að þar voru aukin gæði og það var beinleiðis boðið upp á það í miðjum samningum að skera niður í þessum gæðum. Uppbyggingaraðilunum sem héldu á lóðaréttinum var boðið upp á það að skera niður í þessum kostnaði og lækka þar með greiðslurnar. En þeir mátu út frá eigin hagsmunum að það væri betra að halda í gæðin, þá væri þeir með betri vöru vegna þess að þeir ætluðu ekki að byggja þetta, heldur selja byggingaréttin verktökum sem ætluðu svo að byggja og selja. Og það undirstrikar auðvitað að þetta voru og eru frjálsir samningar. Borgarstjóri Davíð B. Eggertsson, hún lokið að svara ansvari, þá veitir ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, gott og vel, innviðagjaldið á að standa undir fleiri en gatnagerð, en svo sem eins og byggingu skóla og leikskóla og opinna svæða og svo framvegis. En ég veit ekki betur en að það séu lögbundin verkefni Reykjavíkurborgar að sjá skólabyggingar. Ef svo er ekki þá er það alveg nýtt og þá myndi ég gjarnan vilja að borgarstjóri upplýsti mig það að ef að lögum það hefur verið breytt. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Davíð B. Eggertsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er sannarlega skyldu verkefni sveitarfélaga að sinna grunnskólastarfi. Það er ekki tiltekinn grunnskóli í lögum en sveitarfélög hafa horft í kostnaðinn við að byggja nýja skóla þegar ný hverfi er að ræða. Það er ágætis dæmi það upp í Mosfells bæ, þar sem að hluti af samningum bæjarins við uppbyggingaraðila sem voru að fara að byggja ný hverfi þar var hlutdeild þeirra í skólabyggingunum. Nákvæmlega sömu rök voru notuð fyrir innviðagreiðslunum sem að runnu frá Urriðaholtinu til Garðabæjar, að Garðabær þurfti að leggja til skóla og það var eðlilegt að uppbyggingin stæði undir hluti af því. Þannig að þó að þetta sé skylduverkefni að kenna börnum, sannarlega, þá er ekki fest í lög nákvæmlega hversu skólarnir eru margir eða hvað eru staðsettir og þannig má nefna til dæmis að þegar Grafavogur var byggður fyrst að þá var krökkunum ekið niður í Laugalæk og Langholt og ég veit ekki hvað, nákvæmlega eins og krökkunum úr Ártúnsholtinu. Skólarnir komu mikið síðar vegna þess að það hafði enginn á þeim tíma kannski kjark til þess að tryggja að einhvers konar innviðagreiðslur stæði undir stofnkostnaði hverfanna nema mjög löngum tíma og kröfurnar voru aðrar. Núna gerum við eins og þær kröfur að þegar við kaupum íbúð þá sé komið parkett og jafnvel allar græjur í eldhúsið og nákvæmlega eins með hverfin. Við viljum að allir innviðir séu komnir og þess vegna þurfa og telja sveitarfélögin sig hafa þurft að svara því með samningum við uppbyggingaraðila hvernig hægt er að fjármagna innviðina strax. Borgarstjóri Davíð B. Eggertsson hefur lokið að svara ansvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúi að gera stutt atkvæðisrétt. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að gera stutt atkvæðisrétt. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er alveg klárt og alveg skýrt að samkvæmt lögum og það kemur fram í lögum grunnskóla að stofnkostnaður skólamannvirkja greiðist af viðkomandi sveitarfélagi. Og það er því á nokkuð vafa innviðir á borð við byggingu skóla og leikskólahúsnæðis eru verkefni sem borgin á sjálf að greiða með sínum tekjustofnum. Og ég hvet borgarstjóra bara til þess að fletta upp þessum lögum svo að við séum ekki að karpa þetta endalaust. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að gera stutt atkvæðisrétt. Þá er óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi.
Já, forseti, borgarfulltrúar. Ég gæti samþykkt þess að tillögu að það stæði ekki ólöglega. Svona ef ég skil rétt þá hefur ekki verið úrskurðað það hvort þetta gjald sé ólöglegt eða ekki. Þannig að mér finnst það ekki okkar að vera taka það inn hér og taka afstöðu til þess. En svona efnislega þá ég sammála því að fella niður innviðagjöld og þar sem að þau rök hafa verið sett fram að innviðagjöld leiði væntanlega til þess að húsnæðisuppbygging verði dýrari og slíkt lendir þá væntanlega á þeim sem koma til með að búa í íbúðinni. Og ég á því að sameiginlegu sjóður okkar allra eigi að greiða fyrir þessa innviðauppbyggingu, fyrir uppbyggingu á innviðum samfélagsins. Og þeim forsendum þá tek ég undir það að fella niður innviðagjöldin. Og ef sameiginlegur sjóður dugar ekki fyrir þeim kostnaði sem að þarf til að byggja upp þessa innviði þá samfélagsins að þá tel ég alveg tímabært að við skoðum aðrar tekjuöflunarleiðir og líkt og allir vita hér að þá tel ég það meðal annars vera fólkið í útsvari á fjármagnstekjum. Innviðagjald virkar á mig sem nokkurs konar þeir borga sem nota hugmyndafræði en ekki þeir borga sem geta. Og sem ég tel auðvitað ætti að vera hugmyndafræðin í uppbyggingu á innviðum samfélagsins. Þannig ég velti fyrir mér þá í þessu samhengi hvort að efnaminni leigjendur í íbúðum óhagnaðardrifinna leigufélaga í nýjum hverfum eiga þeir þá að greiða hærri leigu til að sé hægt að standa undir kostnaði við innviða uppbyggingu og ætti ekki þessi sameiginlegi sjóður okkar sem nú þegar til að greiða þessa innviði en ekki að það sé verið að fara fram á þetta gjald. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúin Elín Oddný Sigurðardóttir óska eftir að veita andsvar. Já, ég undra mig sem sósíalisti á sjálf skilgreind sem sósíalisti að borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins líti á innviðagjöld sem einhverja hækkun til leigu hjá fátæku fólki þegar innviðagjöld eru réttmæt arðsemiskrafa á verktaka og þá sem að hirða arðinn af uppbyggingunni á lóðum sem í einkaeigu til þess að geta byggt upp samfélagslega innviði á borð við skóla, leikskóla og þessa þjónustu sem við viljum veita í hverfum sem nýtast öllum íbúum. Vegna þess að ef innviðagjöldum væri ekki þá myndi bara þessi peningur fara í vasan á verktökunum. Þetta í samningunum. Við erum bara að skipta á milli okkar þessum ágóða sem þeir fá af breytingu á landnýtingunni og uppbyggingunni ef þú ert að bæta af íbúðum eða breyta svæði úr iðnaðarsvæði í íbúðarsvæði eins og í Vogabyggð að þá eru þar heilmiklir fjármunir og í staðinn fyrir að þeir renni allir til einkaaðila þá hluti af þeim að fara til samfélagsins. Þá hefur borgarfulltrúin Elín Oddný Sigurðardóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarfulltrúar, ef ég að skilja þetta rétt þá eru innviðagjöld sem þarf að greiða við húsnæðisuppbyggingu og þá hefur verið bent á í þeirri umfjöllun að leið og það kostar mögulega meir að byggja upp húsnæði þá muni allar þær hækkanir lenda þá hjá leigjendum eða þeim sem að koma til með að kaupa íbúðina. Þannig að það mætti endilega þá bara útskýra þetta nánar fyrir mér ef það hægt. Ég hef reynt að finna upplýsingar á vefsvæði borgarinnar en viðurkenni að mér finnst það ekki mjög aðgengilegar. En við viljum náttúrulega alls ekki, ég bara stend við mínar sósíalísku sannfæringu að ég innilega trúi því að sameiginlegi sjóðurinn eigi að geta dekkað þetta og einu áhyggjur mínar eru þær að það leiði pottið ekki til neinnar hækkunar á þeim sem eru verst settir sem eru þá að leigja í íbúðum sem eru óhagnaðardrifið og innviðagjaldi geti þá aldrei leitt til verðhækkunar á þeim íbúðum. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið að svara andsvari og veitir á andsvar öðru sinni Elín Oddný Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Markaðsverð íbúða ákvarðað því hvað fólk til að borga fyrir viðkomandi íbúðir og við lendum náttúrulega í því eftir hrun að hér var engin uppbygging vegna þess að það gat engin byggt á kostnaði sem fólk hafði efni á að kaupa. Ekki það að ég sé eitthvað sérstaklega markaðslega sinnuð en þetta svona lögmálin.
þannig að þú ert með eitthvað svæði, þú byggir upp á því og verðið á íbúðun ræðst að því hvað fólk er tilbúið að borga. Ef þú þarft að borga sér innvegagjöld til að standast við uppbyggingu í hverfinu, þá dregst það af þeim hagnaði sem verktakinn fær annars eða lóðareigandi fær annars fyrir uppbyggingu á svæðinu. Þetta er bara ósköp einfalt. Það væri bara þannig að ef innvegagjöldin væri felld niður, það væri bara markaðsverðið ósköp svipað og verktakarnir fengi bara meiri ágóða af verkefninu. Þá er borgarfulltrúinn Elín Oddný Sigurðardóttir lokið við að veita andsvarinu sinni og svara þó andsvari öðru sinni. Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti borgarfulltrúar, ég mitt vil svo sjálfur skýrt að þá er ég ekki fylgjandi að verktakar fái ágóða, en þá er maður núna bara að hugsa þetta svona í stærra samhenginu, hvort að einhvern veginn, já, þessir sameiginlegi sjóðir, hvort við þurfum eitthvað að endur skoða þá og legg þá bara náttúrulega áherslu á það sem ég hef verið að leggja á með útsvar fjármagnstekna bara í svona stærra samhenginu öllu saman. Takk. Þá er borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur er óskað eftir að taka máls Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Innviðagjaldið, borgarstjóri sagði áðan, Vogabyggð, það þarf að leggja þetta á vegna þess að það er mikill kostnaður við að byggja upp Vogabyggðina. Þess vegna þarf að búið til nýtt gjald. Er þá ekki bara Vogabyggðina óhagkvæm? Við þurfum þá annað að spara eða þá borgar sig að byggja upp í Vogabyggð, við höfum að byggja upp einhvers staðar annars staðar. Þannig að það er að velta sem fyrir sér á marga máta. En innviðagjaldin, ég veit ekki hvað ég er búin að heyra margar tilvinnirnar það í hvað þau eiga að standa undir sér. Þau eiga að standa undir borgarlínu, þau eiga að standa undir listaverkum eins og pálmónum og fleiri þimdur. Þetta er allt saman mjög óljóst. Og þau eiga líka að standa undir gatnagerð. En við erum með gatnagerðargjöld og þannig að þetta í mínum huga er bara gatnagerðargjald nr. 2. En af gatnagerðargjaldi nr. 1 sem er þegar borguð, þá á að búa til götur og aðra innviði eins og gangstéttir og annað slíkt. En þetta er þjónusta sem er alltaf að verða verri og verri. Göturnar þær grotna niður, það er ekkert viðhald á þeim. Þeir sem að borga gatnagerðargjöldin er ekki að fá vöruna. Við erum með lélegri götur og það var sagt hérna áðan að Geir Hallgrímsson, þáverandi borgarstjóri, hafi malbikað Reykjavík og breytti Reykjavík frá því að vera drullusvað yfir í að verða, skulum segja, nútíma borg, en Reykjavíkurborg er að verða aftur drullusvað. Og bara þegar ég keyrði hérna niður eftir áðan, það var ryk og skítur út um allt, plastpokkar í girðingum, ónýtar götur, hólur út um allt og nú er verið að byggja upp Landspítalann og þar var eins og væri verið að skjóta upp eldflug fyrir ryki og skít sem þyrlaðist upp að því trukkarnir eru ekki þrifnir. Og ég held ég verið að segja það bara Reykjavík er að vera einn skítugasta borg Evrópu. Ég skoða margar borgir og er að fara út á morgun, ætla að kíkja á 2 borgir á morgun. Og ég skal lofa ykkur því að ég sé ekki bæði jafn lélega götur, jafn slitnar götur og jafn mikið skít. Nýjasta sem ég heyrði núna var að þetta snýst um það að deila ábata. Það er alveg nýtt fyrir mér. Það var ekki lengur uppbyggingar kostnaður. Eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir talaði það er verið að fara að gambla. Og ég held að eitt versta dæmi í því þegar Reykjavíkurborg byrjaði að gambla með verktökum var uppbyggingin á Norðlingaholtinu. Og ég hef séð þá samninga, þar stendur bara svart á hvítu að borgin myndi svæla lóðirnar og löndin sem þar voru í eigu eldra fólks og ekna og fleira svoleiðis, sem var gert með eignanámu ég veit ekki hverju og svo var söluhagnaðanum á lóðunum, ábatanum, skipt 50-50 milli verktakans og Reykjavíkurborgar. Það eiga hlut í þessum svokallaða hagnaði. En munurinn sá það bara allt í lagi að verktakar hagnist, borga fólki laun og fyrirtæki sem eru í verktök og byggja hús, þau borga tekjuskatt af sínum hagnaði en ekki Reykjavíkurborg. Þannig að þetta er mjög easy money, sem ég segja. Og uppfinningasemin á orðum á nýjum gjöldum og sköttum er alveg ævintýralegur. Þetta heitir innviðagjald núna. Það er búið að vera að tala um nagladekkjagjald. Ég sá í blöðunum bara dag svifryksgjald. Á að fara að skattleggja svifryki sem kemur til út af því að það er ekki þrifið. Og það styttist örygga því það að við fyrir að fá gjaldagjald
sem gjald af því að rukka allir þessu gjöld, af því að það stendur ekki lengur undir sér að rukka fyrir þessu gjöld. Þá hefur borgarfulltrúinn Ólafur K. Guðmundsson lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að veita andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, mig langar að fjalla orð borgarfulltrúans Ólafs K.R. Magnússonar gatnagerðargjald 2. Það er að segja að gatnagerðargjöld standi ekki undir þeim götum sem eru áætlaðar í Vogabyggðinni. Og það er að sjálfsögðu rétt, því að við erum ekki bara að gera götur og við erum ekki að gera götur eins og götur voru gerðar. Það er að segja bara malbikaðar. Gata og gata er ekki það sama. Við erum að gera hjólastíga meðfram götunum. Við erum að gera breiðar gangstéttar meðfram götunum. Við erum ekki að setja gróður í götunar og götutré. Það er verið að vinna með blágrænar ofanvatnslausnir í götunum. Það er verið að vinna með torg og almenningsrými í Vogabyggð. Því gata er ekki bara fyrir bíla, hún er líka fyrir gangandi, hún er líka fyrir hjólandi, hún er fyrir almenningsvagna og hún er fyrir bílinn. Þá er borgarfulltrúinn Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið að veita ansvar og svara þá ansvarið þegar hefur borgarfulltrúinn bregðast. Vill borgarfulltrúinn svara ansvari? Þá og borgarfulltrúinn Ólafur K.R. Guðmundsson hefur óskað eftir að svara ansvari. Forseti borgarstjórn. Alveg rétt, það eru búin til gangstéttir og torg og það var líka gert þegar Reykjavík og Malbik á sínum tíma að gera Hallgrímssyni. Það voru búin til gangstéttir, það voru búin til torg, það voru búin til hjólastígar. Það var búið til þetta allt saman en það stóð bara undir sér. Er þá ekki kannski málið svolítið það að við erum að eyða miklu í þetta, við getum gert þetta hagkvæmar og staðreyndin er bara svo, og við höfum verið að tala húsnæðismálin, að öll þessi gjöld þau fara beint út í verðlagið á einn eða annan hátt, bæði íbúðaverðið og leiguverðið og þetta er að hækka íbúðakostnað eða kostnað við byggingar og leigu kannski 4-5%. Við erum þá bara farin að eyða mikið. Við getum gert þetta hagkvæmara. Þá er borgarfulltrúinn Ólafur K. Guðmundsson lokið að svara ansvari og veitir á ansvar öðru sinni Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Það er mjög mikilvægt að halda því til haga hvernig við forgangsröðum fjármunum. Það er að segja almenningsrými eru rými sem að allir borgarbúar og gestir borgarinnar njóta. Það er að segja óháð stétt og stöðu, óháð efnahag. Þannig að það skiptir óbúslega miklu máli að þessi rými séu vernduð. Götunar eru líka gæðarýmin í borginni og eiga að vera gæðarýmin. Götunar eru það sem að mótar byggðina og mótar borgina. Þannig að það skiptir óbúslega miklu máli að þær séu vel gerðar og það sé mikið að lagt. Það er raunin svolítið grundvallar atriði fyrir borgarskipulag 21. aldarinnar. Varðandi það að innvegagjaldi skilir sér beint í verðlag er endurtekið efni þar sem það hefur margoft verið farið yfir það hér í borgarstjórn að það er að sjálfsögum markaðsverð sem stýrir verð íbúðana en ekki þetta innviðagjald. Þá er borgarfulltrúinn Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið að veita ansvari öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Ólafur K. Guðmundsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég veit ekki betur en Austurvöllur hafi verið byggður fyrir gatnagerðargjöld eða einhver slík gjöld á sínum tíma og önnur þau gjöld sem var verið að tala meira að segja hér áðan eins og Hlemm, Óðinstorg og öll þessi torg sem við erum að tala þetta verður allt sem hafi verið gert fyrir gatnagerðargjöldið. Og ef við þurfum að gera þetta eitthvað betur eða flottar, nú væri þá ekki bara til í dæminu að Reykjavíkurborg myndi bara minnka aðeins sinn hlut í hagnaðinum á móti verktökunum, þá eiga það fyrir þessum torgum. Þá hefur borgarfulltrúinn Ólafur K. Guðmundsson lokið að svara ansvari öðru sinni. Er það rétt að skilja að borgarfulltrúinn hefur óskað eftir að taka máls nú og svo aftur í lok umræðu? Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að taka máls. Já, það er rétt.
Forseti, þetta áhugaverð umræða og þetta sýnir slíkt undanhald sem að meirihlutinn komin í þessu máli. Ég hef ekki verið að finna upp á neinu af því sem að ég hef sagt hér í framsöguræðu minni. Ég að vísa hér í álit borgarlögmanns sem að var birt til 9. febrúar 2017. Það var líka jafnframt birt í fyrirspurn til Alþingismanns hinn 13. mars 2017 og þar kemur fram að innviðagjöldum væri ætlað að mæta kostnaði sem fælist í gerð nýrra gatna, lagnakerfa, færslu gatna og lagna, gerð stíga, torga, opinna svæða, byggingu skóla og svo framvegis. Það ekki verið að búa hér neitt til. Gatnagerðagjöldin eiga nú þegar að uppfylla helminginn það bil sem að þarna verið að fjalla um. Svo búið að breyta þessu því það náttúrulega búið að sjá hvað þetta byggir á miklum veikleikum og svo var verið að vísa í það að þetta verið alveg örugglega löglegt innviðagjald vegna þess að og var það rökstutt með hæstaréttardómi en sá hæstaréttardómur fjallaði bara á engan hátt innviðagjöld. Sá hæstaréttardómur fjallaði álagningu og lögmæti byggingarréttargjalds. Þá búið að taka það út úr röksemdafærslunni hjá meirihlutanum en það alltaf verið að finna upp ný rök í málinu sem ekki halda. Það sem einkennir stjórnsýslurétt og það sem kemur skýrt fram í stjórnsýslulögum sem meirihluti virðist ekki átta sig á. Stjórnsýslulög voru sett og gilda réttindi borgarna, vernda þá frá ofríki og skattbindingu stjórnvalda sem dæmi. Út af því ég að benda hér á að þetta mál fari til umboðsmanns Alþingis til þess að fá úr því skorið hvort að þessi innviðagjöld svokölluðu standist lög eða hvort þau séu ólögleg. Það einföld lausn og þá getum við sparað okkur dómstólaleiðina með því að fá úr þessu skorið. En undanhaldið hér í málflutningi meirihlutans alveg hreint dæmalaus sem sýnir það að meirihlutinn hefur slæman málstað að verja. En það eru óteljandi lagaspekingar búin að sýna fram á það að þetta stenst ekki lög. Þessi nýji skattur eða þetta nýja gjald sem Reykjavíkurborg búið að leggja á íbúa sína. Þá segir borgarlögmaður, þetta ekki skattur, þetta ekki gjald, þetta bara eitthvað allt annað. Og forseti, slíkt ekki hægt að verja. Slíkt ekki lögskýring. Slíkt ekki lögskýring. Þannig að meirihlutinn algjörlega komin í rökþrot með þessu, enda sér maður alveg hreint málflutningin hjá borgarstjóra, hvernig verið að rembast eins og rjúpa við staurinn að verja þetta og meira að segja, gerðist hann svo ósvífinn að hann sakaði mig að standa með fjármagnseigendum og fór að saka mig það að ég væri innveikluð í það að það var einhver 1 milljarður sem að gekk út af sem að var ágreiningur milli borgarinnar og þess aðila sem að byggja upp í Vogabyggð. Borgarstjóri skuldar mér hér afsökunarbeiðni. Þvílík ósvífni. Alltaf þegar meirihlutinn kemst í rökþrot gegn mér þá ráðist á mig sem persónu. Alltaf ráðist á mig sem persónu og ég sökum einhverjar annarlegar hvatir að ég sé að ganga erinda einhverja annara heldur en samvisku minna og laga í landinu. Allir áfellisdómarnir sem hafa komið í ljós eftir sveitarstjórnarkosningar eiga sýna það að traustið til þessa borgarstjórnarmeirihluta nú ekki meira en svo að ég að benda á það á svo mörgum öðrum hér í þessu samfélagi að innviðagjaldið stenst ekki lög. Og ég einfaldlega að benda á það verður að fá úr því skorið því að ef að það verður niðurstaðan þá borgin komin á þann stað að þurfa að borga milljarða tilbaka samkvæmt lögum og það ekki verið að leggja á neitt sparireikning eða biðreikning eða neitt slíkt hjá borginni. Nei, öðru nær, allt það sem kemur í kassan í dag, það fer út oft í gæluverkefni, stundum í lögbundna þjónustu, það fer svona eftir því hvernig liggur á þeim hverju sinni, en þetta málið. Ég að koma í veg fyrir stórkostlegt fjártjón borgarinnar í framtíðinni.
ef að það kemur í ljós að þetta eigi sér ekki, þetta á sér náttúrulega ekki lagastoð, ég er búin að sýna fram á það, en að þetta sé ólöglegt að innheimta þessi gjöld. Það snýst þetta mál. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið máli sínu. Næst er óskað eftir að taka til máls Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við höfum tekið þessa umræðu innviðagjöldin áður. En umræðan í dag gefur þó tilefni til að ítreka enn eina ferðina álit lögmannsstofunnar Lex á lögmæti innviðagjalda. Álitið var unnið fyrir Samtök iðnaðarins og segir meðal annars að færa megi sterk rök fyrir því að gjaldtaka í formi innviðagjalda sé ólögmæt. Reynist hún ólögmæt gætu lóðarhafar krafist endurgreiðslu gjaldanna, skapa borginni fjártjón. Þetta er stórmál og það er skylda okkar að ábyrgð að hafa þetta í huga, að hlusta og hafa að minnstakosti svolitlar áhyggjur. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson sagði hér áðan innviðagjöld með réttu eiga að vera sérstakt fagnaðarefni fyrir hægrimenn. Gjöldin geti nefnilega ekki talist skattur og við hægrimenn viljum auðvitað sífellt lækka skatta. En hvers vegna séu þau ekki skattur? Jú, vegna þess að skattar þurfa að eiga sér lagastóð og innviðagjöldin eiga sér hvergi lagastóð. Öðru vísi mér áður brá. Það er rétt að árétta í stuttu máli að gefnu tilefni að hægrimenn, sjálfstæðismenn vilja lækka skatta og álögur á fyrirtæki og vinnandi fólk. Það skiptar engu máli hvaða fögru heiti sköttum og gjöldum eru gefin. Grunnhugmyndin byggir á því að draga ekki meira af sjálfsaflafé og verðmætasköpun en nauðsynlegt reynist til að bjóða grunnþjónustu. Að treysta engum betur fyrir fé en einmitt þeim sem afla þess. Að draga ekki úr framtaki og uppbyggingu með óhóflegum kvöðum og íþyngjandi byrðum, sköttum og gjöldum. Flóknar er það ekki. Í bók sinni sveitastjórnarétt segir Trausti Fannar Valsson, dósent í lögfræði við HÍ, að tekjuöflun sveitarfélaga á einkaréttarlegum grundvelli eigi aðeins við í undantekningartilvikum og verði starfsemi sem telst til hefðbundinna verkefna sveitarfélaga almennt ekki fjármögnuð á einkaréttarlegum grunni. Það er nefnilega það. Sjálfstæðisflokkur gerir engar athugasemdir við frjálsa einkaréttarlega samninga, ekki almennt. En við fjármögnum ekki lögbundin verkefni borgarinnar með því að skattpína þá sem vilja sækja fram hér í borginni. Við skattpínum ekki þá sem vilja skapa verðmæti og hefja uppbyggingu í nafni frjálsra einkaréttarlegra samninga. Höldum því til haga að þeir einkaréttarlegu samningar sem Reykjavíkurborg gerir við lóðarhafa og landeigendur eru ekki frjálsir samningar. Staðan við samningaborðið er ekki jöfn. Við höfum rætt þetta áður og á þetta hafa Samtök iðnaðarins bent. Verktakar upplifa sig í erfiðri stöðu og treysta sér ekki til að draga lögmæti gjaldanna í efa. Það er ekki frjálsa samninga að ræða. Innviðagjöldin byggja á einhliða samningsskilmálum borgarinnar. Nýlegt yfirlit yfir alla innviðasamninga sem Skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar útvegaði sýnir jafnframt að innviðagjöldin eru hvorki byggð á gagnsæi né heldur fyrirsjáanleika. Jafnræðis milli lóðarhafa er ekki gætt. Miklu frekar með álíta gjöldin einhvers konar hentiskatt sem engin leið er að sjá fyrir og brýtur auðvitað fullkomlega gegn öllum þeim grunnreglum sem gilda skattheimtu. Að hún sé gagnsæ, fyrirsjáanleg og eigi sér skýra lagastóð. Hér hefur áður verið vísað í grein sem birtist í Morgunblaðinu 28. febrúar síðastliðinn, en þar segir Víðir Smári Petersen hæstaréttarlögmaður eftirfarandi, tilvitnun hefst, með leyfi forseta. Til að draga framangreint saman má segja að ekki sé hægt að amast við því þegar sveitarfélög innheimta gjöld á einkaréttarlegum grundvelli, þegar gjaldtakan er í tengslum við starfsemi sem ekki telst til lögbundinna eða hefðbundinna verkefna sveitarfélags. Innviðagjaldið gengur aftur á móti miklu lengra og virðist að stærstum hluta eiga að standa undir slíkum verkefnum. Að fyrrgreindri umfjöllun má vera ljóst að slíkt er afar hæpið og verður að ætla að sveitarfélög verða að láta sér nægja lögbundna tekjustofna til að sinna þeim verkefnum sínum. Tilvitnun lýkur. Það er nákvæmlega sama hvaða afstöðu fólk hefur til innviðagjalda, hvort sé að ræða skattheimtu eða annars konar gjaldheimtu. Gjöldin eru íþyngjandi og þau hamla uppbyggingu húsnæðis í Reykjavík og það nægir til að sjálfstæðismenn leggist gegn gjaldtökunni. Enda stöndum við fyrir verðmætasköpun án óhóflegra afskipta eða gjaldtöku af hálfu hins opinbera. Við viljum liðka fyrir einkaframtaki, við stöndum fyrir sókn og framfarir. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson borgarstjóri, en forseti vill benda á það að tillöguflytjandi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að loka umræðinni og hyggst
forseti því loka fyrir mælendaskrá eftir að borgarstjóri lokið máli sínu til þess að virða þá rétt hennar. Forseti, ágæta borgarstjórn, þar var komið í sögu að við vorum stödd á Alþingi 1974 þegar ég lauk fyrirræðu minni og ætlaði að víkja á því að svo áhugavert sem það nú að það voru 2 fyrrverandi borgarstjórar sem sátu í efri deild þingsins þegar lögin voru samþykkt. Þannig að bæði Gunnar Thoroddsen og Auður Auðuns skrifuðu upp á nefndaráliti með lögum gatnagerðargjöld þar sem að þessi gamli praxís meðal annars síðan frá borginni var leiddur í lög en hafði verið gerður á einkaréttarlegum grunni fram að því. Hér hafa margir velt upp ýmsu sem að ég vildi víkja að og mér fannst sumir í máli sínu blanda saman hugtakinu ábati og hagnaði. Þetta snýst nefnilega ekki það að borgin sé að hafa hagnað út úr þessu heldur að hluti ábatans sem verður til þegar gömul svæði, sem kannski eru iðnaðarsvæði, breytt í gegnum skipulagi í íbúðarsvæði, þá verður til ábati, það verður til verðmætu byggingaréttir og hluti þess ábata notaður til þess að hjálpa borgin að standa undir stofnkostnaði við viðkomandi hverfi. Byggingaréttargjald sem ég var nefnt heldur ekki lagt á, það verður einmitt líka til í samningum. Stundum bjóðum við lóðir með tilteknu byggingaréttargjaldi og stundum kemst það á í samningum og þetta hefur verið fjallað fyrir dómstólum. Mér finnst síðan ýmsir nefna jafnræði, þar að segja að sama eigi við sambærilegar aðstæður og finna síðan að því að samningarnir séu eilítið mismunandi. En það einmitt vegna þess að samningarnir eru gerðir miðað við mismunandi aðstæður. Það var svo nefnt hérna sem rök fyrir því að þetta væri ekki frjálsir samningar, að þetta væri einhliða skilmála sem væri allir eins. Hvoru tveggja rétt, það að segja að við erum að leggja sömu samningsmarkmið til grundvallar í öllum samningunum og beitum jafnræði, en aðstæður geta verið ólíkar á ólíkum stöðum, þannig að samningarnir enda ekki eins þó að jafnræði sé geitt og sömu prinsipir séu notuð. Þetta eru nefnilega frjálsir samningar og það er fráleitt að halda því fram að þeir séu það ekki. Það er fráleitt. Það er líka fráleitt að halda því fram að þeir standa uppbyggingu fyrir þrifum. Þvert á móti dæmið Vogabyggð svo skýrt að það hverfi hefði alls ekki byggst upp sem það glæsilega hverfi sem það verður ef að þessi samningar hefðu ekki komið til. Vegna þess að borgin hefði ekki getað lagt út nokkra milljarða án þess að fá fyrir því með samningum. Og það verður með þessi samningsmarkmið sem voru gerð á grundvelli aðalskipulagsins í nóvember 2014 í borgarráði sem var eins og drjúg í þessu, heilladrjúg, og þau var nú verið endurskoðuð og skerpt á ákveðnum hlutum, en þar auk þessara gjalda sem við erum að ræða, markmið fjölbreytta byggð, hlutfall leiguhúsnæðis, hlutfall félagslegra íbúða. Þetta þá líka ólöglegt? Ólöglegt fyrir borgin að setja sér svona markmið í aðalskipulagi, fylgja því eftir í samningum og tryggja að hér byggist upp fjölbreytt og blönduð borg fyrir alla félagshópa? Það líka gert í þessum einkaréttarlegu samningum. Það styðst ekki beinlínis við lagastoð, en það styðst við aðalskipulagið og okkar sýn á borgina. Við viljum ekki að borgin byggist þannig upp að það séu afmörkuð hverfi fyrir þá sem hafa mest á milli handana og önnur hverfi fyrir þá sem hafa minnst á milli handana. Við þekkjum mörg dæmi af þannig borgum og við viljum ekki búa í þannig borg, við viljum blandaða borg. Og við notum skipulag, við notum skipulagsskilmála og við notum samninga út frá samningsmarkmiðum sem eru gegnsæ, fyrirsjáanleg og við beitum alls þar, þó við viðurkennum að aðstæður geta verið svolítið mismunandi, þannig að endanlegi samningar eru ekki eins orðrétt upp á punkt og prik. Þannig að við erum bæði með fyrirsjáanleg samningsmarkmið,
en erum auðvitað líka að semja. Þetta eru frjálsir einkaréttarlegir samningar. Og kjarni málsins að þarf ekki sérstaka lagaheimild til þess að gera svona samninga. Það þarf eins vegar að gera svona samninga til þess að ná markmiðum aðalskipulags góða blandaða borg og borg þar sem að staðir undir uppbyggingu nýrra hverfa á sanngjarnan og góðan hátt. Tillagan hins vegar undarlega orðuð og heilmikið rugl og ég legg til að henni verið vísað frá. Þá verður borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar. Fyrst er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, þakka borgarstjóra fyrir hans ræðu. Úr því hann að leggja til einhverja vísunartillögu hér í lok þessa máls, þá held ég að hann hefði nú bara átt að leggja það til að vísa þessu strax til umboðsmanns Alþingis. Akkur er þessi tillaga bara ekki felld? Væri það bara ekki hreinlegra? Þið hafi nú heyrt vörn minnihluta í þessu máli. En það er alveg frábært að borgarstjóri hafi komið og rætt það hér og tekið undir með borgarfulltrúanum Ólafi K.R. Guðmundsssyni að borgin hafði ekki efni á því að fara og byggja upp Vogabyggð nema af þessu gjaldi, nema þetta gjald hefði skilað sér inn í borgarsjóð. Hann bara sagði það beint að borgin hefði ekki geta lagt út nokkra milljarða til að byggja upp í Vogabyggð. Þá vitum við það. Þá vitum við hvað borgin stendur illa. Hugsa sér að Reykjavíkurborg get ekki brotið fyrir nýju hverfi nema að leggja á ólöglegt innviðagjald og fara að víla og díla við uppbyggingaraðila og skipta einhverjum hagnaði. Líta á þetta sem samning, líta á þetta sem díl sem í nútíðinni en líta ekki til allra þeirra tekna sem nýtt hverfi skilar inn í framtíðina. Alveg hreint með ólíkindum, ég ætla jafnframt að benda borgarstjóra það því að mér sýnist hann ekki vera fjármálalæs á fjármál borgarinnar að það er ekki nóg með það að nýtt hverfi skilar fleiri milljörðum á einum áratug inn í borgarsjóð heldur líka vonandi fullt af útsvarstekjum sem frá nýju fólki sem flytur inn í ný hverfi. Það er bara eitthvað meinloka í gangi í höfði borgarstjóra meirihluta. Það hlýtur bara að vera. Út af því að hann sá ekki þá framtíðið sín að borgin gæti ekki byggt upp Vogahverfið nema að leggja á innviðagjöld. Hugsið þú hvurslags þröngsýni er í gangi hér hjá höfuðborg Íslands og þeim sem stjórna hér. Það er alveg ljóst að borgarstjóri á erfitt líka með að skilja stjórnsýslu rétt því Reykjavíkurborg er eitt stjórnvald og ber að meðhöndla alla jafnt en ekki matskennt og það kom vel fram í ræðu minni. Þá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara svara því þannig að það lægi hér skýrt fyrir að okkur fannst ósanngjarnt að skattgreiðendur annar staðar myndu reiða fram greiðslur vegna innviða í Vogabyggð en skilja allan ábatan af breyttu skipulagi eftir hjá þeim sem héldu á lóð- og leigusamningunum. Okkur fannst það ósanngjarnt. Það skiptir líka máli til þess að dæmi gengi upp, til þess að verðum ekki að greiða með hverfinu árum og áratugum saman. En ég vil bara minna á það, eins og kom fram í fyrstu ræðu minni hér, að Garðabær leggur á innviðagjöld í Urriðaholti. Þannig að ég held að borgarfulltrúinn geti alveg sparað sér ræður að það sé vegna stöðu eins eða annars sveitarfélags. Þetta er einfaldlega eitthvað sem er sanngjarnt. Og rétt eins og Gunnar Einarsson bæjarstjóri Garðabæ sagði í viðtali við Morgunblaðið þegar við verið að kortleggja í upphafi síðasta árs, með leyfi forseta, við gerum þetta nú til dæmis þegar í Urriðaholtinu, við semjum við landeigendur að leggja eitthvað til uppbyggingarinnar í hverfinu. Það eru frjálsir samningar, segir Gunnar, tilvitnun lýkur. Mosfellsbær gerir þetta ekki síður, þó Mosfellsbær og Hafnarfjörður með nærri þrefalt hærri gatnagerðargjöld á fjölbýlishús
en Reykjavík vegna þess að við erum með mun lægri gatnagerðargjöld á fjölbýlishúsa lóðir heldur en þessi sveitarfélög. Þannig að svona þetta nú og allt höfuðborgarsvæðið og fullkomlega eðlilegt en þetta gerist í frjálsum samningum. Þegar við síðan komum inn með stór verkefni eins og borgarlínu þá getur verið eðlilegt rétt eins og 1974 að sett verið lög innviðagjöld í tengslu við borgarlínu og þá kemur það til kasta Alþingis. Þá hefur borgarstjóri Davíð B. Eggertsson lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni? Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, svo skal böl bæta, benda á eitthvað annað verra. Það er gjarnan nota hér í þessum sal og það kom vel fram í ræðu borgarstjóra þegar hann fór að ræða hér áðan þessi mál. Vísaði hér aftur til ársins 1950 og uppbyggingur sem átt sér stað og þegar lagaumhverfið var með allt hætti og stjórnsýslulög ekki búin að taka gildi en það var mikið frumkvæði sem var lagt í þá, svo sannarlega. En það var bara því miður ekki við í dag. Það þýðir ekki og er ekki hægt árið 2019 að segja að eitthvað sé sanngjarnt, að einhver innheimta eða gjaldtaka sé sanngjörn ef það er engin lagastóð fyrir henni. Útsvarsgreiðendur eru engin kjánar. Hvurslags heila rök eru þetta að þetta sé svo sanngjarnt að gera þetta með þessum hætti. Og það er svo skrítið að vera að leggja þetta og aðra Reykvíkinga heldur þá sem akkur þetta kaupi í Vogabyggð. Það er búið að upplýsa það hér af borgarstjóra að borgin hafði ekki peninga til þess að ryðja land í Vogabyggð, til þess að byggja þar upp. Það er þá bara komið í ljós eftir þessa sennu hér og umræður þessar tillögu mína. Þess vegna segi ég það. Mér finnst að meirihluti hér inni eigi að sýna þann kjark að fella þessa tillögu. Umboðsmaður Alþingis fær hana til úrlausnar. Hann er sá aðili sem að sker úr lögmæti stjórnvaldsákvarðana því það er ekki einu sinni búið að benda það og það er ennþá í þoku hvort þetta sé stjórnsýsluákvörðun eða einkaréttarlegur samningur. En með því að hafa fasteignagjöld svo lág í Reykjavík á fjöleignahúsum að þá er verið að koma samningum undan stjórnsýslulögum og færa þá í einkaréttarlegt horf eins og dæmin sanna því að þegar ákveðið efni er komið á þann stað að þá er eitthvað í gangi, akkur ekki að hækka gatnagerðargjöldin upp í það sem er í nágrannasveitarfélögunum og hafa þetta þá allt á yfirborðinu og hafa þá fleiri íbúðir á hverjum reit og innheimt þá bara lögleg gatnagerðargjöld en sleppa þessu ólöglega innviðagjaldi. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni. Davíð B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er nú svolítið magnað að í lok umræðunar þá skuli það ennþá vefjast fyrir borgarfulltrúum við hvert samningurinn er gerður vegna þess að borgarfulltrúinn orðar það ennþá þannig að þetta sé lagt á þá sem kaupa sér íbúð í Vogabyggð sem er auðvitað út í hött. Þetta er gert í samningum við þá sem eru með lóðalegu samninga sem eru jafnvel útrunnir fyrir iðnaðarhúsnæði á svæðinu sem nú heitir Vogabyggð, þar sem skipulagið var breytt og verðmæti þannig sköpuð. Gamli Landsbankinn og flestir aðrir þannig lóðahafar hafa selt þennan byggingarétt frá sér. Eiga hann ekki lengur. Er ekki að fara að byggja, eru ekki verktakar. Það verður áhrif á söluverð þeirra áfram að þarna voru undir samningar innviðagjöld en það hefur ekki áhrif á markaðsverð íbúðan endanlega nema þá því leyti að innviðirnir þarna munu væntanlega leiða til þess að hverfi verið eftirsóttar. Þetta tókust frjálsir samningar út frá tilteknu skipulagi, út frá tilteknum innviðum sem borgin skuldbatt sig til þess að fjármagna í kjölfarið. Það voru sameiginlegir hagsmunir. Þess vegna gerði þessi samningar uppbygginguna þarna og gæðin í henni að veruleika en ekki öfugt. Mér hefur fundist frábært að fá tækifæri til þess að ræða þetta hérna vegna þess að umræðan hefur verið út víðan völl og stundum út í hött eins og stundum vill verða.
Það er kannski ekki óeðlilegt að því að nýtt og kannski lítið rætt fyrirbæri allavega í þessari borgarstjórn að ræða, en merkilegt nokk þó að Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur hafi setið hjá þegar samningsmarkmiðin fyrir innviða samninganna voru gerð í upphafi, þá samþykktu báðir flokkar samningsramman fyrir Vogabyggð vegna þess að þá var fólk farið að kveikja á þessu. Við erum að standa vörð almannahagsmuni. Borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur lokið að svara andsvar öðru sinni. Þá er óskað eftir að veita andsvar Marta Guðjónsdóttur borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, standa vörð almannahagsmuni. Hækka íbúðaverð í Vogabyggðinni á 100 fermetra íbúð 1,5 til 2,5 milljón. Það er að standa vörð almannahagsmuni. Ég er sammála borgarstjórnum það að hér hafi umræðan farið út víðan völl. Hann talar það að hér sé markmið aðalskipulagsins æðri lögum, þau sé hafin yfir lög. Ég held að borgarstjórinn ætti að taka það aðeins til endurskoðunar. Og ég velti því fyrir mér að ef að innviðagjaldi reynist ólögmætt, þá gæti borgin skapa sér skaðabótaskyldu og mögulega þurft að endurgreiða milljarða króna reynist gjaldið ólögmætt. Hvað segir borgarstjóri við því? Finnst honum ekki eðlilegt þá að málinu sé vísað til umboðsmanns Alþingis til þess að skera úr það hvort að gjaldið sé lögmætt eður ei? Vegna þess að það má búast við því að lóðarhafar reynist gjaldið ólögmætt að þeir munu krefjast endurgreiðslu á þessu innviðagjaldi sem mun þýða verulegar fjárupphæðir fyrir Reykjavíkurborg. Enda að ræða lög númer 29 frá 1995 endurgreiðslu oftekinna skatta og gjalda, en þetta kemur einmitt fram í lögfræðiáliti lögfræðistofunnar LEX. Þannig að ég held að við ættum nú kannski að vanda okkur aðeins og kanna það hvort að þetta innviðagjald sé lögmætt eða ekki áður en að það er sett á. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Daði B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég geti endurtekið ansvarið við borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur því ég var að útskýra að verð á íbúðum í Vogabyggð eins og verð á flestum íbúðum, þar að segja öllum sem ekki reist af óhagnaðardrifnum félögum, ræðst á markaði. Innviðagjaldið hefur sem sagt ekki áhrif á verðið, endanlegt markaðsverð. Það hafði áhrif á söluverð á byggingaréttunum þegar sá sem hélt á lóðaleigusamningnum var að selja það til verktakans. Þar hafði innviðagjaldið áhrif en ekki á endanlegt verð. Það minnkaði þess að hagnað lóðahafans en hann fekk betri vöru fyrir vikið af því að innviðirnir eru svo fínir. Og ég frábið mér að mér sé lagt það orð í munn að ég hafi sagt að aðalskipulagið verið hafið yfir lög. Ég sagði að við verðum að framfylgja aðalskipulagið annars vegar með skipulagsskilmálum og eins vegar með frjálsum samningum. Þar sem við erum að tryggja félagslega blöndun, gæði í umhverfinu, fjölbreytni og svo framvegis. Mikilvægt að misskilja það ekki heldur. Þá hefur borgarfulltrúi Daði B. Eggertsson lokið að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hef heyrt í fleygt að íbúðaverði hækki þarna 4–5% og ég held að fleiri hafi heyrt því fleygt en ég. En mér fannst aldrei merkilegt að borgarstjóri talar að íbúðirnar þarna sé ekki hærri en aðrar íbúðir og þetta sé markaðsverðið. Já, markaðsverðið á þéttingaréttunum, það er hátt. Það er alveg rétt. Og ef hann að bera það saman við það, þá er ekki von á góðu. Ég hef margoft bent á það hér að íbúðaverð er allt of hátt vegna þess að við erum að byggja á dýrum þéttingareitum. Núna erum við að byggja á reitum þar sem er innviðagjald, sem hækkar íbúðaverðið. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni Daði B. Eggertsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kannast bara alls ekkert við að hafa sagt að þessar íbúðir
verð meiri eða verð minni en aðrar, ég sagði bara að verðið á þeim réðist á markaði. Nema í þeim tilvikum þar sem að óhagnaðardrifin félög er að byggja. Og vegna þess að þá er ekki hægt að halda því fram að innviðagjaldið leggist ofan á íbúðaverðið, vegna þess að það gerir það ekki. Það hefur áhrif á söluverð byggingaréttarins af hálfu þeirra sem héldu á lóðaleigusamningunum og annað ekki. Það er markaðurinn sem ræður endanlegu verði íbúðanna. Ef það er eftirsótt, þá er það væntanlega hærra. Ef það er ekki eftirsótt, þá er það lægra. Og það að borgarfulltrúinn heyra að hugsanlega verði íbúðirnar þarna á háu verði er þá væntanlega vegna þess að það eru eftirsóttar. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Síðust hefur það óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég hef bara aldrei heyrt aðra eins hagfræði, viðskiptafræði eða lögfræði eins og borgarstjóri hefur borið á borð fyrir okkur hér í kvöld. Þetta er í fyrsta skipti sem að það er fullyrt, ekki bara einu sinni, ekki tvisvar, heldur þrisvar eða fjórum sinnum, að framleiðslukostnaður vöru hefur ekki áhrif á lokaverð framleiðslunar. Þetta er alveg hreint með ólíkindum að það sé hægt að standa hér upp, trekk í trekk og fullyrða það að innviðagjaldið hafi ekki áhrif á endanlegt verð íbúðanna sem þarna eiga að vera. Ég hef líka farið yfir það að borgin treysti sér ekki til þess að hafi ekki treyst sér til að byggja þarna upp nema innviðagjaldið yrði lagt á. Fyrst stóð til að byggja þarna 400 íbúðir en nú er áætlað að byggja þarna 1300 íbúðir. Bara það eitt segir okkur það að gatnagerðargjöldin hefðu dugað svo vel fyrir þessu öllu. Að stækka byggð úr 400 íbúðum upp í 1300, það eitt segir okkur það. En það er skrítin stærðfræðin í Ráðhúsinu. Það er skrítin stærðfræðin í Ráðhúsinu. En nú ætla ég að enda þetta með því að draga hér saman í bókun efni þessa máls og ætla að lesa bókun mína, með leyfi forseta. Sterk rök eru fyrir því að innviðagjald sé ólögmætt því ekki er lagastoð fyrir innheimtu þess. Hinn 9. febrúar 2017 skilaði borgarlögmaður minnisblaði að borgin teldi sig ekki þurfa lagaheimild til töku innviðagjaldana þar sem var að ræða einkaréttarlegan samning við lóðarhafa. Það var hvorki skattur né þjónustugjald í skilningi laga. Þá kom fram í svarinu að innviðagjöldum væri ætlað að mæta kostnaði sem fælist í gerð nýrra gatna, lagnakerfa, færslugatna og lagna, gerð stíga, torga, opinna svæða, byggingu skóla og svo framvegis. Gjaldið virtist einkum lagt á við tvenns konar aðstæður. Í fyrsta lagi þegar einkaaðilar kaupa lóðir í eigu Reykjavíkurborgar og í öðru lagi þegar lóðahafar sem þegar eiga lóðaleiguréttindi á tiltekinni lóð hafa óskað eftir breytingum á deiluskipulagi lóðar sinnar. Innviðagjaldið er að stóru hluta almennt tekjuöflunartæki Reykjavíkurborgar til viðbótar við þá tekjustofna sem ákvarðaðir eru samkvæmt lögum. Verði innviðagjaldið dæmt ólögmætt gætu lóðahafa krafist endurgreiðslu á grundvelli laga 29 frá 1995 endurgreiðslu og oftekinna skatta og gjalda. Verði ekki látið reyna þessa réttarspurningu fyrir dómstólum leggur borgarfulltrúi Miðflokksins það til að álit verði fengið á lögmæti þess hjá umboðsmanni Alþingis sem hefur eftirlit með stjórnsýslu ríkisins og sveitarfélagana. Tilvitnun lýkur. Virðulegi forseti, áður ég fer hér úr þessum ræðustól þá langar mig til að minnast á það vegna þess að það var tekið fyrir á fundi síðasta forsætisnefndarfundi að það ætti að ríkja hér kyrrð og friður hér í þessum sal og það mætti helst ekki tala saman nema hér inn í herbergi borgarráðs og bárubúðar. En hér er búið að vera slíkur gaslagangur og truflun hér vinstra megin hér í salnum og meðan þetta mál er til umræðu að ég verð að hafa orð á því. Það er greinilega ekki sama hverjir mega tala í Ráðhúsinu og hverjir ekki. Forseti hefur látið þetta athugasemdalaust.
fliss og grettur og geiflur. Þannig að ég varð bara að koma þessu hér að í ræðu. Þetta opinn fundur hér og það var borgarfulltrúi Miðflokksins, Baldur Borgþórsson, sem lagði það til á fundi og bókaði það að allir fundir ætti að vera í heyranda hljóði og teknir upp, þannig að fólk sæði það virkilega hvernig borgarfulltrúar myndu haga sér og hvað heyrist frá þeim og hvað þeir segja, en auðvitað felldi meiri hlutin þá tillögu og þá skulum við líka leggja mat á það hverjir það eru sem vilja hafa alla fundi borgarinnar opna og upptekna og hverjir vilja hafa þá lokaða og þá líka hvers vegna. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið máli sínu, þá setti þakka brýninguna og tekur undir að gott er að hafa hljóð í salnum meðan ræðumaður með orðið. Umræður þá lokið þetta dagskrármál og verður þá gengið til atkvæða. Já, boðið hefur bókun. Verður þá gengið til atkvæða, fram er komið málsmeðferðar tillaga að vísa málinu frá. Verður hún þá borin upp, þeir sem því fylgjandi eru, við sem skefum merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan þá, málsmeðferðar tillaga að vísa málinu frá er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 9, 2 greiða ekki atkvæði. Hafa einhver borgarfulltrúar ósk eftir þessu bókun? Já, svo er. Gjörðu svo vel Vigdís, nei fyrirgefðu, gjörðu svo vel Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Það er bókun Sjálfstæðisflokksins. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks leggjast gegn innheimtu svokallaðs innviðagjalds, enda telja þeir innheimtuna ekki ábyrga á grundvelli réttaróvissu sem gjaldið ríkir. Þannig geti borgin mögulega þurft að endurgreiða milljarða króna reynist gjaldið ólögmætt, enda geti lóðarhafar krafist endurgreiðslu innviðagjaldsins á grundvelli laga endurgreiðslu oftekinna skatta og gjalda, eins og segir í áliti Lex. Í lögfræðiálitinu eru færð fyrir því nokkuð sterk rök að gjaldtakan sé ólögmætt, telur lögumstofan meðal annars að innviðagjaldið sé að stórum hluta nýtt sem almennt tekjuöflunartæki Reykjavíkurborgar. Það sé gert til viðbótar við þá tekjustofna sem borginni standa nú þegar til boða á grundvelli laga. Þannig má leiða því líkur að hér sé viðbótar skattlagningu að ræða. Þessu tengt hefur Víðir Smári Petersen lögmaður meðal annars bent á að innviðagjaldinu sé ætlað að standa undir gatnagerð, en gatnagerðagjöld séu í lögum skilgreind sem skattur. Hins vegar hefur Reykjavíkurborg engar heimildir til að leggja á nýja skatta án þess að sú skattlagning eigi sér stoð í lögum. Þá er óskað eftir að taka ástæðu þessu bókun, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Hér er bókun Flokks fólksins í þessu máli og hún hljóðar svona: eftir því sem næstir komist hefur reynt á gildi þessara innviðagjaldasamninga milli borgar og lóðarhafa fyrir dómstólum. Engu að síður er lögmæti þessara samninga ekki hafið yfir allan vafa og það er vont. Mismunandi skoðanir eru á réttmæti slíks skatts. Í fréttum var haft eftir verktökum að þeir veigri sér við að leita réttar síns gagnvart hugsanlega ólögmætum innviðagjöldum af ótta við afleiðingar áhrif þess á framtíðarverkefni þeirra. Svona fréttir vekja upp ýmsar spurningar. Borgin er án efa í yfirburðastöðu við samningagerð þessi gjöld og þess vegna er kannski ekki hægt að tala beint samninga. Þegar að breyta á gömlu hverfi eins og í Vogabyggð í allt annars konar hverfi kann vel að vera eðlilegt að aðilar semji innviðagjöld og samráð þarf þá að vera hvernig eigi að verja þeim. Spurning er hvort innviðagjöld ætti að vera breytileg eftir því hvar og hvernig hverfi er að ræða. Borgarfulltrúar Flokks fólksins finnst umræðan innviðagjöld á þessu stigi hljóti að hafa á sér marga vinkla og fjölmargt er óljóst þegar kemur að umræðinu hvenær eðlilegt er að leggja þau á og hvenær ekki og hvort þau ættu að vera yfir höfuð og leggur því til að skýrar reglur verði settar álagningu þeirra.
Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið á þessu bókun. Við hyggjast fleiri taka til máls til að lesa upp bókun að þessu sinni. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur óskað til að taka til máls til að lesa upp bókun. Innviðagjöld eru innheimt á grunni einkaréttarlegra samninga og liggur ekkert til grundvallar fullyrðingum ólögmæti þeirra. Óháð skoðun fólks á ágæti innviðagjalda er umræðinu til lítils gagns að krydda dagskrá borgarstjórnarfunda með órökstuddum gífuryrðum lögbrot. Í ljósi þess að ekki eru álögð nein ólögleg innviðagjöld hjá borginni í dag er tillögunni vísað frá. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið að lesa upp bókun. Dagbókun hefur boðið. Er hún tilbúin? Nei. Nei, einmitt. Þá umræðum þennan dagskrár lokið og verður þá gengið til 7. dagskrárliðar sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins bílastæðaklukkur. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Mér langar að lesa hér tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins bílastæðaklukkur. Lagt er til að borgarstjórn samþykki að fela Reykjavíkurborg í samstarfi við Landspítala Háskólasjúkrahús að innleiða bifreiðastæðaklukkur í ákveðin stæði næst inngangi fyrir þá sem þurfa að leggja bíl sínum í skyndi vegna neyðartilfella. Hér er að ræða framrúðuskífu í stað gjaldmæla. Framrúðuskífan er notuð mjög víða á meginlandinu jafnt í miðborgum sem og við aðstæður eins og hér ræðir. Þessi möguleiki yrði í boði við innganga að minnstakosti við bráðamóttöku og fæðingardeild og aðra deildir þangað sem fólk kann að þurfa að leita í slíkum flýti að það geti ekki tafið við að finna stæði og greiða stöðugjald. Bílastæðin skuli merkt til umræddra nota. Leyfilegur tími væri tilgreindur á skiltum við stæðin. Sé bifreið lagt lengur en heimilt er lagt á stöðugjald samkvæmt ákveðinni gjaldskrá. Hér er ekki meiningin að vera með nákvæma útfærslu á fyrirkomulaginu en sem dæmi mætti nálgast bifreiðastæðaklukkuna í afgreiðslu, til dæmis bráðavaktar eða í móttöku í anddyri spítalans og einnig á bensínstöðum. Hér er smá greinargerð með þessari tillögu. Hríð hefur verið lagt á stöðugjald vegna lagninga bifreiða á bílastæðum við meðal annars bráðamóttöku Landspítala, Háskólasjúkrahús í Fossvogi og við fæðingardeildina við Hringbraut og víðar við deildir sjúkrahússins. Samkvæmt upplýsingum frá bílastæðasjóði er umrædd gjaldtaka tilkomin að frumkvæði Landspítala, Háskólasjúkrahús í því skyni að koma í veg fyrir að stæði þessi séu teflt fyrir þeim sem leita þurfa til viðkomandi stofnana, ekki síst með bílum starfsmanna sjúkrahússins. Það gefur auga leið að oft stendur svo á að fólk sem kemur á bráða- og neyðarmóttökur í bílum sínum getur ekki tafið við að fara að sjálfsala. Það verður til dæmis ekki með neinni sanngirni til þess ætlast að foreldri sem kemur eitt síns liðs með meitt barn á bráðamóttöku láti greiðslu stöðugjalds seinka hjálp handa barninu. Viðbúið er hins vegar að þeir sem þannig geta ekki gefið sér tíma til að sinna greiðslu umkrafins stöðugjalds verði fyrir því að bílastæðasjóður krefji þá 6.000 krónur auka stöðugjalds vegna vanrækslu á greiðslu fyrir not bílastæðisins. Þeir sem koma að bifreið sinni eftir stundum erfiða reynslu inn á sjúkrahúsinu með áhengdri tilkynningu frá bílastæðasjóði álagningu auka stöðugjalds hljóta óhjákvæmilega að upplifa þá sendingu sem æði kaldar kveðjur samfélagsins í þeirri stöðu sem þeir eru. Sú lausn að vera með gjaldtöku við mikilvæga innganga er ekki viðhlítandi aðferð til að bregðast við vanda sem fólgin er í ónógum fjölda bílastæða fyrir starfsmenn og eða vangetu til að láta starfsmenn sjúkrahúss fylgja settum reglum hvar þeir megi leggja bílnum sínum. Í því tilefni
til að bregðast er því tilefni til að bregðast við og er ofangreindri tillögu meðal annars ætlað að bæta úr þessu ástandi. Og smá viðbót, ég veit að það eru dæmi að fólk hafi fengið sekt, hafi þurft að leggja bílnum sínum svona kannski ekki alveg heppilega og ekki náða að borga jafnvel þetta í stöðumælirinn og vegna flýtis þar sem að hefur komið svona upp skyndi dæmi að þurfa bara að fara inn strax, að þetta fólk sem kemur kannski út að þá býður þeirra sekt. Þeir hafa haft samband við bílastæðasjóð og með því að lýsa hvað nákvæmlega gerðist, veita upplýsingar á hverju var að ræða þarna skynditilfelli, að þá er dæmi að þetta gjald þessi sekt hafi verið lögð niður. En að sama skapi að þá þykir fólki það því oft mjög óþægilegt að þurfa að segja frá kannski einhverju persónulegu reynslu, segja starfsmönnum bílastæðasjóðs frá hvað skeiði og þarna eru þetta persónuleg málefni, þetta eru persónulegar upplýsingar og það hefur þótt það mjög óþægilegt og jafnvel hefur það þó ekki alltaf verið, þá hefur þetta gjald ekki alltaf verið fellt niður, þannig að það er allur gangur á því en fólk hefur þurfa að ganga ansi langt til þess að fá niðurfellingu á sektinni og hreinlega að opna sig nákvæmlega hvað átti sér stað þarna. Og ég held að við getum ekki farið fram á að fólk þurfa að gera þetta. Þessi bifreiðastæðaklukka er búin að sanna sig mjög vel eins og við vitum á Akureyri. Hún er í rauninu ótrúlega sniðugt fyrirbæri. Það er ekki nokkuð leið að svindla á þessu. Og auðvitað má alltaf segja að einhverjum mun bara misnota þessi stæði. En getum við látið það hafa áhrif á að við viljum ekki prófa þetta og þarna kemur þetta að því hvað Háskólasjúkrahús Landspítali vill gera en tillagan fjallar það að Reykjavíkurborg í samstarfi við Landspítala Háskólasjúkrahús ræði þennan möguleika. Og ég vona að þessu verði vel tekið, ég held að mjög margir myndu verða glaðir, ég geti verið hérna áfram að segja frá fullt af alls konar sögum í þessu sambandi, reynslusögum fólks og en ég veit að þið öll hér inni skiljið hvað liggur hérna baki. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mætaskrá er Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að taka það skýrt full yfirráð yfir bílastæðum á lóð spítalans og frjálsar hendur það hvernig þau kjósa stýringu á bílastæðum. Ég held að þetta þurfi að vera alveg skýrt. Samningu við bílastæðasjóð gjaldskyldu á völdum bílastæðum er að frumkvæði spítalans. Tilfærsla á gjaldskyldu svæði voru til umræðu í Morgunblaðinu í dag og er það viðtal við Ingólf Þórisson, framkvæmdastjóra reksturs Landspítalar, þar sem hann segir með leyfi forseta: þetta er eina leiðin til að hafa stæðin laus, þeir sem stoppar lengur leggja fjær. Það er því mat spítalans að þetta sé besta leiðin til að þjónusta þá gesti sem þau taka á móti. Bílastæðaklukkur eru vissulega ein leið til að stýra nýtingu á stæðum og í slíkt kerfi víða nota líkt og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir fór vel yfir. En hingað til hefur aðgangsstýringu með bílastæðaklukkum ekki verið beitt í Reykjavík, hvorki á borginni né einkaaðilum. Að því leyti held ég að þessi mjög tæft að ætla að innleiða slíkt sem staka aðgerð á afmörkuðu svæði þar sem að klukkurnar verða að vera til staðar. Ég sé ekki hvernig við erum betur sett sem bráðaveikt fólk þegar við komum að spítala og það er ekki einu sinni klukka í bílnum okkar. Bílastæði sem lúta aðgangsstýringu spítalans eru ætluð gestum og er svo hópur stór og rótírandi. Mikið af málflutningi borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur snerist sektir eða aukastöðugjöld sem fólk fara á sig lögð fyrir að hafa greitt ekki stæði. Kerfið í kringum bílastæðaklukkur byggir akkúrat á mjög stífu eftirliti og háum sektum. Mun hærri sektum þar sem þú ert með sterkari fælingamátt, þar sem ekki beina gjaldtöku að ræða.
Ég hef sjálf persónulega reynslu af þessu. Ég fædd á Víðövri hospítali í Danmörku og lagði í klukkustæði og var of lengi og fekk 15.000 króna sekt. Þannig að það er ekkert sem kemur í veg fyrir, ef við viljum hætta að sekta fólk, þá getum við alveg eins hætt bara að vera með nokkra aðgangsstýringu. Bílastæðaklukkur, sektir og eftirlit eru það sem lætur þær virka. Varðandi niðurfellingu gjalda, þá verð ég að fá að leiðrétta borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur. Það eru mjög skýrar verklagsreglur hjá bílastæðasjóði og fólk þarf svo sannarlega ekki að gefa upp persónulegar upplýsingar. Það er nóg að þau biðja endurupptöku, þau gefa upp kennitölu, Landspítalinn einfaldlega staðfestir að bráðatilfelli hafi verið að ræða á þess að neinar upplýsingar hvers kyns mál eða vegna hvers hafi verið. Í langflestum tilfellum eru álögð gjöld felld niður. Við getum alveg farið í tilfinningaþrungnar ræður það hvernig það er að fá sekt. Mér finnst það vera miklu verri tilhugsun að koma og fá ekki stæði eða komast ekki að. Og það var veruleiki sem Landspítalinn bjó við og þess vegna óskuður eftir samstarfi að setja upp gjaldskyldu. En að því sögðu þá eru bílastæðaklukkur ansi sniðug uppfinning, geta henta vel sérstaklega á jaðarsvæðum, jafnvel á spítulum, en svo ákvörðun innanlega bílastæðaklukkur í Reykjavík þarf að vera tekin heildstætt, klukkurnar þurfa að vera til staðar í bílunum, það er ekki nóg að segja hvar þær eiga að nota, það verða allir að vera með þær og við þurfum að þekkja þær og það þarf að fylgja þeim skýrt eftirlit. Því legg ég til þá málsmeðferð að vísa tillögunni inn í starfandi stýrihóp bíla- og hjólastæðastefnu Reykjavíkur. Takk fyrir. Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, þakka kurteislegt og faglegt svar borgarfulltrúa Kristínu Soffíu Jónsdóttur. Ég vildi bara, það er tvennt sem ég langar að koma að þetta varðandi að nálgast klukkurnar held ég ekki vandamál og þarf alls ekki að vera vandamál. Það er auðvitað hægt að gera það með ýmsum hætti. Eins og ég sagði í minni greinagerð áðan að þá ætlaði ég svo sem ekki að fara eitthvað út í nákvæma útfærslu á hvernig þetta má vera, en klukkurnar gæti þess að verði í anddyri, viðkomandi gæti verið með klukku í bílnum, bensínstöðvar og svo framvegis. Þannig að þetta svona smáatriði í þessu sambandi og ég ger mig grein fyrir að Landspítalinn hefur alveg fullt umráð og yfirráð yfir þessu, en tillagan var einmitt bara að borgin myndi eiga þetta samtal og við náttúrulega berum hag allra Reykvíkinga fyrir brjóst okkar undir öllum mögulegum kringustæðum þar á meðal þessum. Og jú, því miður, þá hef ég frásögn einstaklings mjög nákvæma í hvað hann þurfti að gangi gegnum til þess að fá niðurlagningu þessa gjalds og eftir að hafa einmitt verið í mjög erfiðum nákvæmlega svona aðstæðum. Og ég hefði ekki trúað í óreyndu að það hefði þurft virkilega að ganga svona langt til þess að glíma við þetta, að fá þetta niður fellt, og það eru sannarlega reglur, þetta eiga alls þar að vera reglur, en það er líka spurningin sveigjanleika og þessum einstaklingi eftir því sem hann lýsti að þá þurfti hann að ganga ansi langt til þess að fá þetta niðurfellt sem var að lokum gert. En það var akkurat ástæðan fyrir því, svona pirringur og leiði yfir hversu langt það þurfti að ganga sem hann hafði samband við mig, borgarfulltrúa Flokks fólksins, og er einn af þeim fjölmörgum aðilum sem stendur að baki þessari tillögu sem hér var flutt áðan. En ég er auðvitað bara afskaplega sátt við að það kom ekki upp spjaldið vísa frá eða fella, að það sé einhver tilvísun inn í einhverja nefnd sem var nefnd, og það þýðir að það er smá von, það er allavega áframhaldandi umræða og það er ekki á hverjum degi hér á hverjum borgarstjórnarfundi sem að borgarfulltrúar minnihlutans fá að upplifa það. Þannig að ég þakka fyrir og fer heim afskaplega glöð í hjarta. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar.
Næsta mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarfulltrúar og áheyrendur. Já, við erum að ræða innlega bifreiðastæðaklukkur í ákveðin stæði og ég skil mjög vel að fólk sé ekkert að leiða hugana því að greiða í stöðumæli í svona neyðartilfellum, en ég man eftir umræðu varðandi þetta fyrir einhverju síðan og bara leitaði til M1 framkvæmdastjóra bílastæðasjóðs til að fá meira svona innsýn í þessi málefni og hvernig þetta virki allt saman, og eins og hefur komið fram að þá þetta komið að beini Landspítalans og að mörg gjöld eru tekin til endur skoðunar og framkvæmdastjórinn greindi frá því að þau sýndu mikinn skilning og felli niður mikið af gjöldum þegar það er hægt að sýna fram á lögmætar ástæður fyrir því að maður greiddi ekki þetta gjald. Og svo er á heimasíðu bílastæðasjóðs, þar eru verklagsreglur vegna endurupptöku gjalda og aðilinn bent á að senda tölvupóst til að óska eftir að staðfesting á bráðatilfelli sé send til bílastæðasjóðs. Og svo náttúrulega höfum við líka heyrt það sjónarmið að fólki finnist að eiga ekki að þurfa að vera að standa í þessu, og ég get alveg tekið undir að það kannski er í einhverjum tilfellum svona ferli að þurfa að standa í þessu, en það er hægt að fá sér gjöld felld niður og bílastæðasjóður fær 4.000 endur upptökubeiðnir á ári og ég bara velti fyrir mér hvort það sé eitthvað hægt að gera upplýsingarnar ennþá sýnilegri að fólk geti óska eftir því að það sé hægt að fá sér gjöld felld niður, ef það sé einhvern veginn kannski hægt að auðvelda verkfalla bak við það, af því að það kemur fram á þessum miða, ef ég skil rétt. Nú nota ég ekki bíl, það er mörg ár síðan, þannig ég veit ekki nákvæmlega hvað kemur fram á svona miða ef maður borgar ekki gjöldin, en það er víst, held ég, vísað í heimasíðuna og símanúmeri hjá bílastæðasjóði, en það er spurning hvort það sé einhverju svona leiðir til að skoða það og gera þetta bara ennþá aðgengilegra og sýnilegra að fólk geti þá óskað eftir þessari endur upptöku. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseta getur borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég stend hér upp undir þessu mála því mér þykir það vel á gott að það sé verið að ræða þessi mál. Bílastæðismál Reykjavík eru hreint algjörlega í klessu og það er sífellt verið að hækka gjaldskrána og það er ekki hugsað til framtíðar og ekki hugsað heildstætt. Nú að leysa öll bílastæðisvandamál með því að setja alla þá bíla sem eru hér á 101 svæðinu í nýja bílastæðishús sem við erum að byggja hér niður í 101. En akkurat þetta mál sem borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir er með að taka upp bílastæðisklukkur þarna á þessu svæði, mér finnst það mjög athyglisvert því þetta hefur gefið afskaplega góða raun eins og til dæmis Akureyri, eins og borgarfulltrúin fór yfir. Það er þyngra en tárum taki bílastæðamálin á Landspítalanum og ég hef heyrt margar mjög sorglegar sögur af því þegar fólk er að koma þar að hitta sína nánustu, jafnvel fólk sem er þar í lyfjagjöfum og er inniliggjandi og annað, vegna þess að borgin er búin að fækka svo bílastæðum í kringu Landspítalans að það er tæpast hægt að fá stæði. Einn orðaði þannig við mig að á 4 mánuðum þegar kona mín hefur legið inn á Landspítalan þá hefur heil vinnuvika farið í það bara að leita að bílastæðum í kringu Landspítalan. Þó svo að þessi bílastæði á Landspítalalóðinni séu ábyrgð Landspítalans, þá er umhverfið í kringum Landspítalan á ábyrgð borgarinnar og það vil ég draga fram hér í þessar umræðu. Hitt er svo annað mál að það er mjög ósvífið hjá Landspítalanum að taka gjöld af þeim bílastæðum sem þar eru, því að hinn handleggurinn er sá á málun að þegar fólk er að koma þarna inn með fárveikt fólk og annað, og bara í algjöru bráðatilfellum og það leggur bílnum ykkur staðar bara til þess að koma hinum sjúka undir læknishendur að þá er komið risa stöðumælasekt.
Auðvitað finnst fólki að sér vegi þegar svona Kannski á afdrifaríkasta tímabili lífsins að þá bara blaktir ykkur innheimtuseðill þegar út komið. Þá skulum við líka ræða það sem í gangi núna á Landspítalanum. Það þurfti að aftengja fleiri tugi bílastæða þegar var farið í það að grafa stóru hóluna á Landspítalanum sem að núna fíkur yfir alla Reykjavík og það verið að kvarta yfir svifryksmengun og nú það endurspeglast hinum megin við Miklubrautina þegar valslóðirnar eru allar galopnar líka, svo eru allir hissa á því að þessi mengun. En það var eitt og sér mjög mikill skaði að Landspítalinn þurfti að afsala sér svona mörgum bílastöðum. Jú, það var fært þarna niðuréttur og það var náttúrulega steypt yfir eina græna svæði náttúrulega sem var að finna þarna í kringum Landspítalann. Það var græna túnið hjá BSI. Það var steypt yfir það til að koma bráðabirgða bílastöðum fyrir Landspítalann. Steypt yfir græna svæði hjá BSI. Og hverjir skildu nú nota þau bílastæði? Jú, þessir þúsundir starfsmanna sem að þrá það heitast að komast til og frá vinna á sínum bílum. Allstaðar að úr Reykjavík og allstaðar frá nágrannasveitarfélögunum, utan að landi, Selfossi, Akranesi, Borgarnesi, Keflavík, sem verða að vera á bílum til þess að geta sinnt sínum mikilvægu störfum sem reynt að henda á Landspítalanum. Þetta svo mikið þröngsýni og það verið að þrengja svo að öllum starfsháttum Landspítalans. Og það bara ágætt að það komi hér fram í þessar umræðu þó að umræðan sé bílastæðaklukkurnar og hvernig hægt að bæta akkurat aðgengi að Landspítalanum án þess að fólk fái hér stóra sekt. Að það verður líka bara minnast á það vegna þessara bílastæðavandamála þarna í kringum Landspítalann að það var algjört forgangsmál eða að byggja upp nýjan Landspítala og Hringbraut þá ætti að setja Miklubraut í stokk og Hlíðarfót. Hvorugt gekk eftir. Það búið að girða fyrir göngunum Hlíðarfót hérna í gegnum Öskjuhlíðina, hinum megin með stúdentíbúðum fyrir HR og það sjá það allir að Miklabraut í stokk ekkert á leiðinni næstu 30 árin. Ef hún kemur þó nokkuð tímann, þó hún hafi verið aðalkosningamál Samfylkingarinnar hér fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar. Þetta staðan. Og það leiðir af sér þessa rosalegu trafík, þessa rosalega hægagangi í umferðinni sem leiðir af sér alveg hrikalega mengun og blanda saman við moldarmökkin þarna á Landspítalanum og þarna inni veikasta fólkið okkar sem þráir það ekki teitar en að fá aðstandendur í heimsókn á sjúkrabið og þá móttökurna svona, bæði hjá Landspítalanum og hjá borginni. Búið að þrengja svo að fólk farið að veigra sig við því að koma þarna við. Og eins og borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir fór yfir, svo þegar neyðartilfelli að ræða og hinum sjúka komið undir læknishendur, þá blaktir stór refsireikningur þegar út komið ef það var ekki tími til að reyna að finna stæði eitthvað staðar inn í Þingholtum eða annað og bara lagt við dyrnar og hlaupið inn og þá blaktir stór sektarmeði. Það engin kommonsens í þessu. Þetta allt mikið peningagræðgi. Akkur hugsunin farin frá þessu mannlega hjá okkur? Akkur snýst orðið allt peninga? Þetta dæmið það. Ég styð þessa tillögu. Í ljósi þess að hún verið tekin lengra eins og búið að fara hér yfir og þetta verið skoðað í víðara samhengi en þessi klukkumál eru algjör snilld. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og telst á umræðu lokið og verður gengið til atkvæðagreiðslu. Bókun boðuð. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Þá verðast allir borgarfulltrúar vera í salnum og verður gengið til atkvæðagreiðslu. Borist hefur ein málsmeðferðartillaga sem að vísa tillögunni í stýrihóp bíla- og hjólastæðastefnu Reykjavíkurborgar. Og verður gengið til atkvæða þá málsmeðferðartillögu. Og þau ykkar sem
samþykk eru, sýnið þess merki. Skýrt og greinilega og er þetta samþykkt einróma. Takk fyrir það. Og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi ætlar að lesa bókun. Forseti borgarstjórn, ég er hérna með örlitla bókun í þessu máli. Hún er svona: borgarfulltrúi Flokks fólksins er þakklátt yfir að tillögunum var hvorki vísað frá né felld heldur vísað áfram. Borgarfulltrúi vill ítreka að það hefur sýnt sig þar sem þetta fyrirkomulag er í gildi að það er gott. Þess utan hefur það sýnt sig að bifreiðastæðaklukkur eru mun kostnaðarminni leið en aðra leiðir við að innheimta bílastæðagjöld og er hægt að framkvæma strax. Allar mögulegar hindranir sem hægt er að hugsa sér í þessu sambandi er hægt að yfirstíga. Þessi tillaga er ekki tilkomin Við getum öll fundið okkur í þessum erfiðu aðstæðum og myndum vel geta verið í þeim sporum þar sem við fyndum til þakklætis að geta lagt fyrir utan bráðamóttöku eða fæðingardeild, stillt bifreiðaklukkuna og hlaupið inn þegar neyðartilfelli er að ræða. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hvetur meirihlutann og þá nefnd sem fær tillögu til umfjöllunar að meðhöndla hana með opnum huga og freista þess að ræða við forsvarsaðila Landspítala Háskólasjúkrahúss. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lesið bókun. Eru fleiri bókanir tilbúnar sem á eftir að lesa undir þessum lið? Svo virðist ekki vera. Já, er svo bókun tilbúin? Já. Ekki þetta. Já, þá klárum við það bara að lokum og göngum til næsta liðar. Og það er þá liður 7, lögð fram fundargerð borgarráðs frá 21. febrúar. Er einhver sem óskar eftir að taka til máls um því? Svo virðist ekki vera. Verður það gengið áfram til næsta liðar sem er liður 8. Lagðar eru fram fundargerðir, fundargerð forsætisnefndar frá 1. mars, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 22. febrúar, fundargerð skóla og frístundaráðs frá 12. febrúar, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 20. febrúar og fundargerð velferðaráðs frá 20. febrúar. Er einhver sem óskar eftir að taka til máls undir þessum lið? Svo virðist ekki vera og er þá dagskrá tæmd og væri gott að klára að lesa nú bókanar sem á eftir að lesa. Ég held að það séu örfáar. Já, gjörðu svo vel. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi les bókun. Undir hvaða máli? Þetta er við lið 2 í útsendri dagskrá kjarapakkin. Tillögu, já. Útsvarslækkun 0,52% myndi leiða til þess að láglauna manneskja með 300.000 krónur á mánuði myndi greiða 1.500 krónur minna mánaðarlega í útsvar. Ekki sé að slíkt bæti kjör hinna verst settu. Útsvarslækkun myndi einnig fela í sér lægri greiðslur hinna betur settu til samneyslunar. Sósíalistar telja mikilvægt að vinna því að koma útsvar og fjármagnstekjur í gegnum þingið. Sé litið til síðasta árs má áætla borgarsjóður hefði þá getað fengið 9,5 milljarða. Fulltrúi Sósíalistaflokksins styður að falli verði frá hluta arðgreiðslu áforma Orkuveitu Reykjavíkur svo lækka með gjaldskrár. Þær voru hækkar á sínum tíma þegar reksturinn stóð illa, nú eru horfur betri og telur fulltrúi Sósíalistaflokksins því að eðlilegt sé að lækka gjaldskrár í ljósi þess að ekki er lengur þörf á eins ári upphæð frá notendum þjónustunnar. Sósíalistar vilja eyða verðhækkandi áhrifum byggingarétta gjaldsins á félagslegar íbúðir og íbúðir óhagnaðardrifinna leigufélaga. Í stað þess að lækka byggingaréttagjaldi á alla uppbyggingu hafa sósíalistar lagt fram að byggingaréttagjald verið almennt hækkað, þannig að meira komi inn til dæmis frá þeim sem byggja stærri íbúðir, skilgreindar sem lúxusíbúðir og það fjármagn verið nýtt til að auka stofnframlag til félagslegra íbúðauppbyggingu og íbúðauppbyggingu óhagnaðardrifinna leigufélaga. Það hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi klárað sínar bókanir. Eru aðrar bókanir þá tilbúnar? Eru einhverjar bókanir sem að meirihlutinn eftir að lesa?
virðist ekki vera. Eru aðrir flokkar búnir að lesa bókanir? Það býðum við bara eftir síðustu gaggbókuninni, var það ekki? Já, þú ert búin, já. Allir virðast vera búin að lesa nema Vigdís. Já. Við tókum við. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi ætlar að lesa bókun. Forseti, þetta er gaggbókun við bókun meirihlutans sem að hljóðar svo, allt svo bókun meirihlutans og fólk fái samhengi. Með leyfi forseta, innviðagjöld eru innheimt á grunni einkaréttarlegra samning og leikur ekkert til grundvallar fullyrðingum og ólögmæti þeirra. Óháð skoðun fólks á ágætt innviðagjalda er umræðunni til lítils gagns að krydda dagskrá borgarstjórnarfunda með órökstuddum gífuryrðum og lögbrot. Í ljósi þess er ekki álögð nein ólögleg innviðagjöld hjá borginni í dag og er tillögunni vísað frá. Tilvitnun lýkur. Þá er gaggbóka ég með þessum hætti með leyfi forseta fjölmörg álit löglegra aðila liggja til grundvallar þeirri skoðun að innviðagjöld geta var staðist lög. Það álit sem mest hefur verið rætt er álit sem samtök iðnaðarins létu gera fyrir sig að lögmannsstofu. Engum blöðum er það að flétta að sterk rök eru fyrir því að gjaldtaka sé ólögmæt. Slíkar ábendingar ber að taka mjög alvarlega en ljóst er að meirihluti tekur slíkar aðvaranir ekki alvarlega með við bókun sína. Ekkert skynbragð er lagt á alvarleika málsins frekar en í öðrum áfellismálum sem að komið hafa upp eftir kosningar. Tilvitnun lýkur. Ég sendi hana núna á ritara. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun. Er það ekki fleira sem að liggur fyrir þessum fundi? En í dag er myllumerki grár dagur og hefur borgarstjóra verið tíðrætt ábata. Og af því tilefni hyggst forseti fara með gráleitan innréttingablús stórskáldsins Megasar, þar sem spurt er hver Íslands ábati hafi verið af innréttingunum við sundin. Feður til sveita sendið ekki saklausu litlu meybörnin ykkar á mölina. Þær koma sér barasta í klandur í vistinni, því svo kvölina sem á völina. En hvað svo sem er þetta annað en ofvaxin leikfanga borg? Og yfir glingri í gullstokk öll hennar gleði og öll hennar sorg. Ég ætla ekki að fara alla leiðina, kringum austurvöllin, nei ekki heilan hring. Ég hef hórast bæði í húsinu og óðali. Já, Hótel Borg, en guði, ég ætla ekki á þing. Og hver var svo Íslands ábati af innréttingunum hérna á nesinu við sundin? Jú, það var kláði í feð og fransós í líðin. Og þessi fráleita borg sem maður þrátt fyrir allt er eitthvað svo bundin. Ég veit af því, það vantar ekki, maður virkar svo sem meira og minna í plús, en hann er að gera með geggjaðan, þessi gráleiti innréttingablús. Þá er fundið slítið klukkan 21:36.